your time waiting for that Dengan penuh iman dan pengharapan kepada Tuhan, kita mengenang kehidupan seorang yang terkasih, Sudirman Simorangkir. To feel not good enough. And it's Pada tanggal 17 April 2026, beliau telah dipanggil pulang ke rumah Bapa di surga. Sebuah perjalanan kehidupan yang telah dijalani dengan penuh ketulusan. Beliau adalah sosok yang penuh kasih, seorang orang tua panutan, dan pribadi yang selalu hadir bagi keluarga serta orang-orang di sekitarnya. In the arms of your silent river. In the arms of the angel, may you find some comfort here. So tired of the straight line, and everywhere you turn, there's vultures and Dalam setiap langkah hidupnya, beliau menunjukkan keteguhan iman, kesederhanaan, dan ketulusan hati. Nilai-nilai itu akan terus hidup dalam kenangan yang tak akan pernah hilang. It don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness that brings me to my knees. In the arms of the wreckage of your silent reverie. In the arms Firman Tuhan menguatkan kita bahwa setiap yang percaya kepada-Nya akan memperoleh hidup yang kekal. Hari ini, meski hati kita berduka, kita tetap memiliki pengharapan bahwa Beliau kini telah beristirahat dalam damai di sisi Tuhan. Selamat jalan, Sudirman Simorangkir. Umbahen i, ale Tuhan, haroronami dison laho pasahathon hata apul-apul. Ale Jahowa Debatanami, di hagaleon nasida, Ho do ale Tuhan pangapul na sumurung. Laos Ho do ale Tuhan silehon gogo di angka na gale, di na mangadopi angka na masa di tonga-tonga nasida. Antong pos ma rohanami ale Tuhan di asi ni roham. Angka hata apul-apul, hata tangiang na pasahatonnami, pasu-pasu ma i, asa gabe tarapul roha nasida. Pos do rohanami ale Tuhan molo tung pe ro angka na masa sisongon on. Di tingki na haduan, pasahatonmu do angka pasu-pasu na marlobi-lobi nasida. Antong ale Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho acaranami, asa Ho ma na mangaturhon. Marhite-hite Kristus Jesus Tuhannami, jalo ma ale Tuhan tangiangnami. Amen. Parjolo ma mandok hata sahalak sian horong ina, hupasahat hami ma Tuhan. Debata, boto hami sudah toho do saluhut ruas di sektor 2 Kota Paku, dohot tim Doa dan tim diakonik, pasahathon tu dukacita naung dialap Tuhanta angka na taharoro. Na tangiang do boi na tapasahat tu Tuhan. Dipatuloi Tuhan inang mangadopi na masa on. Jala lam tu sehatna ma inang. Asa boi tongtong manangiangkon angka pinompar ni inang. Di na sipatangihon pe parsogot amang on tu inganan parsatongkinan i, Tuhan ma na dohot campur tangan di sude acara na naeng sipatupaon na hombar tu adat na naeng sipatupaonta. Sude keluarga besar, Tuhanta ma na mangalehon gogo dohot asa tiur ni pikiran di sude keluarga, asa tongtong mardos ni roha keluarga mangurus-urus inang asa lam tu sehatna tu joloan ni ari on. Songon i ma na boi hupasahat hami tu hamu inang dohot sude keluarga, sampai dongan ma. Hupasahat hami ma tu sada horong amang natua nami. Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa i, apalagi botari on boi dope hita marpungu dison, ro sian ingananta be, jumolo na marpungu hita dison, naung jumolo dialap Tuhanta sada ama sian tonga-tonga ni sektorta dua on. Jadi parjolo ma jolohonon nami sian hami tu hamu angka mandok turut berdukacita sedalam-dalamna ma hami, ala marmoru bilangan ni hurianta i ma sian sektor dua on. Jadi sai margogo ma hamu, sehat ma laho paborhathon manuathon natua-tua tu inganan na parsatongkinan i tu marsogot. Diramoti Tuhan ma hita asa boi tapaborhat denggan natua-tua on. Jadi buat keluarga semua, marsada ma hamu tongtong, nang pe naung laho bapak kita menghadap Tuhannya, kalian harus kompak dan masiamin-aminan hamu di tonga-tonga keluarga. Songon i ma nang tu inang ate, lam sehat ma inang tu joloan on, asa boi paberengonmu angka pinomparmon ate. Jadi angka pinomparmon tongtong ma iroi, ai putu dope angka nang pe naung marrumah tangga, tong bosik iroan angka ianakhon ate. Jadi sai margogo ma inang, tapasahat ma tu Tuhan i, asa dapotan inganan na muli tu amang on di tempat na disediahon ni Tuhan i. Boti ma sian hami horong ni ama, pasahat hami tu Tuhan i. Boti ma. Sahat ma. Jadi mauliate ma di parsaoran, sahat ma tu hita sian diakoni sosial dohot tim Doa. Andorang so tu diakoni sosial, ala ro dison hita tim Doa. Jumolo ma sian tim Doa na pasahathon hata, baru pe ma tu hami diakoni sosial. Jadi pinasahat ma tu hamu tim Doa sektor 2, hamu ma na marsiatur. Ima tutu, puji dan syukur kita ucapkan pada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana kita bisa kumpul di sini untuk acara pemberangkatan amang yang kita haholongi besok hari. Jadi tu inang, kami mengucapkan, tu inang dan keluarga besar, kami mengucapkan turut berduka cita. Mungkin sian hami tim Doa udah beberapa kali datang ke sini ya, Nang, ya. Nga tabaen be marulaon na badia jala na ro tu hami nari Jumat, na tapi ndang boi hami masuk ate tu ruang ICU. Tapi kita sudah menyerahkan diri, menyerahkan amang ini kepada Tuhan. Harapan nami semoga Tuhan menyediakan tempat di sisi-Nya ya, Inang, ya. Terus buat anak-anak, kami cuma meminta, Bapak ini sudah pergi. Yang kalian perhatikan sekarang Mama. Mama kondisinya kurang sehat. Harus berlomba-lombalah kalian membuat yang terbaik buat Mama ini. Biar juga Mama ini nggak bisa, kurang sehat, nggak bisa jalan. Mungkin Mama ini nggak bisa membantu kalian apa-apa, tapi doa seorang ibu, itulah yang kalian harus ingat. Alana, hari Jumat pagi, aku datang ke sini, bertemu dohot Eda sebelum inang ini ke rumah sakit. Apalah dibilang inang ini? Aku merasa nggak, aku merasa apa ya, kayak berarti lagi, aku nggak bisa ngapa-ngapain, kata inang ini. Cuman saya bilang, biarpun inang nggak bisa berjalan, biar juga inang nggak bisa ke mana-mana lagi, inang cukup berdoa. Itu yang paling berharga buat anak-anaknya. Jadi, harapan sian hami, tolonglah berlomba-lomba kalian membuat Mama ini senang. Kami tahu selama ini kalian juga ini sama Mama, tapi semakin Mama diperhatikan ya. Terus, satu lagi, keluarga besar. Kalian yang kakak beradik, kami harapkan harus saling menopang, harus saling mendukung, harus bersatu. Jangan sampai Mama ini ngelihat kalian nanti pas kami sudah pulang, amang ini sudah diberangkatkan, kalian ada berselisih paham. Itu harapan kami, karena kami tahu situasi di sini. Jadi harapan kami cuma satu, kalian bersatu yang bersaudara. Jadi molo tung songon i pe hata sian hami, i ma na boi hupasahat hami di terbaik amang. Jadi mauliate sahat ma tu hami sian diakoni sosial ni hurianta. Mauliate di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Punguan na marhabot ni roha. Dison hami sian diakoni sosial ni hurianta HKBP Serang mandok hata saotik tu keluarga. Jadi tu tarlumobi ma tu inang Ompu Yael boru Sinaga, apa si inang Ompu Yael. Jadi inilah yang terbaik, Inang. Kita kemarin sempat berdoa di rumah sakit, di ruang ICU. Doa saya juga kemarin, hupasahat tu tanganmu Tuhan. Molo naeng jouonmu jou di bagasan haporseaon. Kita, kami pulang dari rumah sakit, pas di jalan sudah ada informasi, sudah dipanggil Tuhan. Tapi itulah yang terbaik. Nah, molo tung pe dijou Tuhan nantoari amang on, i ma ari na uli, ari na denggan, ingkon borhat amang on tu adopan ni Tuhan i. Kita harus bersyukur, kita harus yakin ini yang terbaik. Alai hita na mangolu boha tu joloan on, ingkon adong siingotonta angka na denggan sian amang on, tarlumobi tu keluarga, untuk inang juga, untuk inang banyak yang baik yang amang tinggalkan. Ingatlah itu, inang. Lakukanlah, mungkin ada songon poda na pinasahat ni amang on, ulahon hamu ma i. Binoto amang on, partuhan do. Jadi ingkon jonok hamu tu Tuhan i. Ndang adong na so tarpatupa ni Tuhan i. Songon nantoari, saya sangat senang ketika kami mendengar sudah dipanggil, puji Tuhan. Tetap kita bersyukur sama Tuhan. Itulah yang terbaik. Ya, Inang, ya. Tu inang pe, sehat ma inang. Margogo inang, andalkan Tuhan dalam kehidupan inang. Tidak ada yang mustahil, tetap berobat. Mudah-mudahan inang juga, sepertian amang ini, inang semakin sehat. Tadi sudah disampaikan Inang Noel tadi, untuk keluarga besar, tarlumobi angka ianakhon, hela dohot parumaen, dos rohamuna na laho mandongani inang on. Sangat sedih ditinggalkan seorang suami yang tercinta. Alai Ndang sedih torus i molo jonok do hamu, molo dilehon hamu do rohamuna marparrohahon inang on. Harus sehati, sepikir. Kalau ada apa-apa nanti misalnya diinfokan ke pihak gereja, kami siap datang, segera kami datang. Terlebih kami dari tim doa, kami doakan, kami panggil pendeta seperti itu. Ya inang ya, sehatlah inang. Jadi songon i tu keluarga besar Simorangkir, sai dilehon Tuhan ma tu ari na denggan tu marsogot na laho manuathon amang on, suang songon i ulaon adat denggan mardalan. Jadi sai didongani Tuhan ma hamu amang inang na laho mangulahon adat na hombar tu hita habatahon tu marsogot, tarlumobi satongkin nai martonggo raja. Denggan ma mardalan ulaon tonggo raja i. Dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Tuhan ma na mangalehon angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Mauliate. Sahat ma tu hita parhalado, bisa dibuka. Amin. Buat keluarga besar, sekali lagi, semakin banyak yang mengucapkan turut berduka cita, akan semakin banyak, akan semakin cepat juga inang dapat penghiburan. Kami mewakili parhalado HKBP Serang, sekali lagi, perpisahan dengan anggota keluarga yang kita cintai, di situlah kesedihan yang paling besar yang dialami oleh umat manusia. Di sini kami juga mengikuti hidupnya amang ini, terutama dalam beberapa waktu terakhir ini ketika beliau dalam kondisi sakit. Ya, kalau memang teman-teman tadi mengatakan bahwa ini adalah yang terbaik, ada sisi benarnya, karena memang sudah cukup lama sakit. Ya, mudah-mudahan dengan seperti Bapak yang sekarang sudah mendahului kita, ia tidak akan pernah merasakan lagi segala sakit penyakit. Ya, tentu saja buat keluarga yang ditinggalkan di sini, ya. Sekali lagi, kita percaya kepada Tuhan, bahwa Tuhan adalah satu-satunya penghibur yang terbaik buat kita. Artinya, kami mengatakan, tetap imani, kalaupun ada situasi seperti ini, Tuhan telah mengatur hidup manusia. Kita hanya menunggu kapan kita. Tentu di dalam doa kami, mudah-mudahan keluarga ini cepat terhibur. Satu hal lagi adalah kami berharap, ya, berdoa juga agar keluarga ini tetap kompak, ya. Tetap kompak, semakin kompak. Inang, kondisi dengan seperti ini, kami juga berpikir perlu bantuan. Semakin mama disayang, semakin panjang. Ya, sekali lagi, Inang harus janji dalam hati, ya. Inang ini sekarang tidak bisa apa-apa lagi, hanya menunggu dari anak-anaknya, ya, terutama parumaen Boru Sinaga, ya, nang satu lagi pe. Ndang hea marisuang gogo na binahen olo ni urupan na tua-tua songon patik palimahon ni ate, ya, pasahat hamu ma i. Songon i ma nang keluarga besar Simorangkir, molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami, mamereng di partingkian annon jam 7, ingkon martonggo raja, adong dope muse sian, melalui lembaga acara, molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami, au, Tuhanta ma pasingkophon i, adong dope anak suhut pasahat dope i. Tauduti ma muse parmusik nami, marende hita sian. Oh, betul, ya, silakan. Tauluti ma muse di parmusik nami, marende hita sian 219. 219, isi dua ale-ale. Ya, kita satukan hati dan pikiran, kita berdoa. Bapa yang bertakhta di Kerajaan Sorga, pada sore hari yang indah ini, Tuhan, kami mengucap syukur dari segenap hati kami, Tuhan, atas penyertaan Tuhan dalam perjalanan hidup kami. Secara khusus, Tuhan, pada sore hari ini kami boleh berkumpul di sini, di rumah keluarga yang kami kasihi, di mana seorang ama, bapa yang kami kasihi dari tengah-tengah keluarga ini, Tuhan, telah Engkau panggil ke sisi-Mu. Tuhan, kami yakin dan percaya bahwa keluarga ini penuh dengan kesedihan atas peninggal orang tua kami. Karena Tuhan, kami datang dari gereja-Mu untuk memberikan penghiburan buat mereka. Sebentar kami, Tuhan, akan mendengarkan firman-Mu. Engkaulah yang berfirman di tengah-tengah kami, Tuhan, sehingga kami boleh mengerti apa yang Tuhan inginkan dari hidup kami. Di dalam Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kami dari Gereja HKBP Serang, begitu juga ruas kita yang ada di sektor 2 ini, beserta tim 2, diakon sosial dari gereja kita, datang untuk memberikan doa penghiburan buat keluarga besar. Kiranya firman Tuhan yang akan kita dengar menjadi kekuatan iman kita untuk menghadapi apa yang kita hadapi sekarang ini. Hata ni Debata na laho patoguhon haporseaonta, di acaranta di partingkian on, huenet hami sian Rom 14 ayat 7 sahat ro di ayat 9. Songon on ma didok disi. Ai ganup hita ndang mangolu di dirinta, jala laos ganup hita ndang mate di dirinta. Ai ia mangolu pe hita, mangolu di Tuhan i do, jala mate hita, mate di Tuhan i do. Asa mangolu manang mate pe hita, tong do di Tuhan i hita. Ai i do umbahen na mate Kristus, jala mulak mangolu, asa Ibana Tuhan ni angka na mate nang angka na mangolu. Ya, ini saya bacakan dalam bahasa Indonesia ya. Dari Rom pasal yang ke-14 ayat 7 sampai ayat yang ke-9. Sebab tidak ada seorang pun di antara kita yang hidup untuk dirinya sendiri, dan tidak ada seorang pun yang mati untuk dirinya sendiri. Sebab jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan, dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi, baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Sebab untuk itulah Kristus telah mati dan hidup kembali, supaya Ia menjadi Tuhan, baik atas orang-orang mati maupun atas orang-orang hidup. Saudara-saudara terkasih di dalam Yesus Kristus, ya, sebelum kami sampaikan firman Tuhan ini, pertama kami sampaikan salam dari Amang Pendeta kita. Seharusnya Amang Pendeta yang memimpin ibadah kita ini, cuman karena para pendeta melakukan pengajaran untuk anak-anak kita yang sedang sidi. Baru juga kami menit ini dapat informasi bahwa mereka tidak bisa hadir dalam acara kita ini. Ya, untuk itu, seperti apa pun kami menyampaikan firman Tuhan ini, ya, mudah-mudahan Tuhan memberkati sehingga menjadi kekuatan buat kita. Saudara-saudara terkasih dalam Yesus Kristus, ayat ini berlatar belakang dari perpecahan yang ada di jemaat Rom. Perpecahan di jemaat Rom. Masing-masing orang di sana itu membenarkan dirinya sendiri. Mereka merasa lebih baik dari orang yang lain. Mereka merasa lebih kaya daripada orang yang lain. Mereka merasa lebih pintar daripada orang yang lain. Itu latar belakang ayat ini, sehingga Apostel Paulus mengirimkan suratnya ke jemaat Rom, supaya di tengah-tengah jemaat tersebut tidak ada perpecahan, tidak ada saling merasa lebih baik, merasa lebih hina, merasa lebih pintar, merasa lebih kaya, dan seterusnya. Termasuk dalam hal kematian, seperti ayat yang kita bacakan barusan. Ada pendapat mereka bahwa kalau kita masih diberi Tuhan umur yang panjang, berarti kita lebih baik daripada orang yang sudah meninggalkan kita. Ya. Bahkan banyak mereka menghakimi kalau ada yang seperti amang ini duluan meninggalkan kita, ah, itu karena ininya, karena banyak dosanya, banyak segala-galanya. Itulah pemikiran atau pendapat di tengah-tengah jemaat Rom pada saat itu. Makanya Apostel Paulus mengirimkan suratnya supaya perpecahan tersebut bisa dihindari. Demikian halnya untuk Bapak kita yang sekarang ini. Apostel Paulus meminta kepada kita supaya kita tidak boleh merasa lebih dari yang lain. Tidak boleh merasa lebih kaya daripada yang lain. Karena semuanya itu, kalau kita berpikiran seperti itu, itu akan menimbulkan kesombongan. Yang terjadi di jemaat Rom adalah muncul kesombongan yang luar biasa karena mereka merasa lebih dari satu terhadap yang lain. Untuk itu, Bapak, Ibu, Saudara, khususnya buat inang di sini dan anak-anak, kalaupun Bapak ini sudah meninggal, meninggalkan kita, ternyata segala sesuatu yang ada dalam hidup kita ini adalah kuasa Tuhan. Apa pun dalam kehidupan kita ini, tidak ada yang bisa kita miliki kalau tanpa campur tangan Tuhan, kalau tanpa diberkati Tuhan. Ya, itu intinya. Sehingga untuk Bapak ini, kalau kita lihat sendiri, tadi dinyatakan bahwa kalaupun kita hidup, bukan untuk kita sendiri. Kalaupun kita mati, bukan untuk diri kita sendiri. Kalau kita lihat Bapak ini, beliau meninggalkan kita. Dia tidak bisa pergi sendiri. Lihatlah kita semua yang mengasihi Bapak ini. Ternyata yang meninggal itu pun tidak bisa berangkat sendiri kalau bukan diberangkatkan yang orang-orang hidup. Sama seperti itu. Kalau kita pun diberikan hidup oleh Tuhan, tidak boleh individualis. Karena manusia ini adalah makhluk sosial yang saling ketergantungan antara satu sama yang lain. Untuk itu, tidak ada boleh ada kesombongan. Mau kita dikasih Tuhan sekarang berkat, harta yang luar biasa, itu tidak boleh disombongkan. Karena jika Tuhan tidak berkehendak, besok pun itu bisa dicabut semua. Sebaliknya, jika kita merasa agak kesusahan sekarang ini, jangan putus harapan, karena kita harus yakini bahwa hari esok pasti lebih indah daripada hari ini. Amin. Ya, untuk itu, buat keluarga yang kami kasihi di sini, kami hanya menyampaikan, kalaupun kita merasa sedih, merasa berduka atas meninggal Bapak ini, ya kita serahkan kepada Tuhan. Karena toh juga hidup kita ini hanya oleh kuasa Tuhan. Ya, seperti yang disampaikan tadi, kita hidup bukan untuk kita sendiri, mati pun bukan untuk kita sendiri. Sebab itulah Tuhan mati dan bangkit kembali, supaya Dia Tuhan yang hidup dan Tuhan yang meninggal. Artinya di situ tidak ada lebihnya orang yang hidup daripada orang yang mati. Toh juga sama-sama milik Tuhan. Makanya tadi, kalau kita masih diberi Tuhan umur yang panjang, kita harus mengucap syukur. Bersyukurlah. Tuhan, terima kasih karena Tuhan masih memberikan kami umur yang panjang. Kita hanya meminta supaya selama perjalanan hidup kita ini, kita boleh melakukan semuanya seturut dengan kehendak Tuhan. Itu yang harus kita lakukan dalam hidup kita ini. Karena itu, buat Bapak Ibu semua, saudara-saudara terkasih, khususnya inang di sini, tapaloas ma inang ate, tapaborhat ma di bagasan ias ni roha amang na mangkaholongi hita on. Alana mate pe amang on, nunga parjolo Tuhanta nampunasa ate. Ndang na gabe lobi hita sian amang on, ala molo dingkalaeng amang on. Kita sama di hadapan Tuhan. Mau kita hidup, mau kita mati, Tuhan yang punya kuasa atas hidup kita. Karena Tuhan sudah menyediakan tempat yang indah buat Bapak ini sesuai dengan keyakinan kita, kepercayaan kita kepada Tuhan kita, Yesus Kristus. Alani i di hamu amang inang, khususnya di inang, tagogo ma tangiang, asa anggiat di angka ulaonta, apalagi di sihabatahonta, marsogot na paborhatonta ma amang on, tu inganan paradilan parsombanan i, kiranya Tuhan memberikan cuaca yang indah, hari yang baik, sehingga apa pun rencana kita besok tidak terhalang sedikit pun. Kita boleh melaksanakan segala sesuatunya dalam sukacita. Begitu juga buat anak-anak di sini semua, anak-anak Bapak ini ya, seperti tadi yang disampaikan sama Bapak Ibu yang mengasihi kalian, ya, kalau boleh kami melihat selama ini, ya sudah baik sih, baik ya menurut kami. Tapi tolong diperbaiki ya, jagalah kekompakan supaya mama ini yang dalam kondisi kurang sehat sekarang ini bisa cepat sembuh. Ya, ada orang bilang, hati yang senang adalah obat yang mujarab, gitu ya, paling manjur. Nah, kalau mama ini banyak pikiran, memikirkan kalian yang tadinya mungkin masih sehat, bisa cepat drop, gitu ya. Ya, kalau masalah kematian, Tuhanlah yang tahu. Ya, amang bukan mau bilang mama ini langsung mati, bukan. Tapi bisa kesehatannya akan drop kalau kalian tidak bersatu anak-anaknya. Karena itu, begitu juga untuk acara kita besok, tentu itulah ada kurang batas, banyak pengeluaran. Jangan gara-gara memikirkan uang, memikirkan pengeluaran, sehabis Bapak ini kita hantarkan besok, kalian berantem sana sini gitu ya. Tapi tolong pastikan Kalau Bapak ini bisa kita berangkatkan dengan damai besok sore, setelah kita antarkan Bapak ini, kalian anak-anak mama di sini, anak-anak Bapak ini harus dalam kondisi damai. Kalau kita dalam kondisi damai, apapun, sesulit apapun yang kita pikirkan, pasti Tuhan akan memberi jalan. Amin. Amin. Nah, songon i ma hata ni Debata na boi hupasahat hami, sian giot ma dipargogoi Tuhanta hamu tu ulaonta na mangihut. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM na sahat tu tonga-tonga nami, tarlumobi ma tu keluarga na tininggalhon ni ama nami on. Pasu-pasu ma i Tuhan, asa gabe gogo na imbaru di nasida Tuhan, di na laho manguduti angka ulaon na naeng patupaon nami pe Tuhan. Asa anggiat sahat na hupataruh hami ama nami on di ari marsogot tu inganan paradanan parsatongkinan i, boi saluhutna keluarga na tininggalhonna di bagasan sonang so haribuan. Asa anggiat marhite angka ulaon Tuhan, molo tung pe di bagasan hapot ni roha. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Hamu na mangapuli hami di bagasan tingki on, marsak siala naung dijou Tuhanta tu ari na so ra suda anak na hinaholongan ni rohanami, Ompu Yael Doni Simorangkir. Alani, mauliate ma di sude angka hata na pinasahatmuna, i ma mangapuli rohanami, keluarga na marsak, lumobi parumaennami dison, na mangkabaluhonsa, asa anggiat tumibu tarapul jala boi tongtong jumpang las ni roha tu angka ari na mangihut, singkat ni arsak naung songgop tu hami, lumobi ma tu inanami, parumaennami, angka pahompunami dison saluhutna, hami sian keluarga besar Ompu Rintang, molo sian ginjang hubuat hami, hami pinomparna dison. Alani molo tung mulak pe hamu, Tuhanta ma mangaramoti hamu di pardalanan, jala dao saluhut angka parmaraan di bagasan hahipason, sonang so hariburibuan, pajumpanghaphon keluarga. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamuna saluhutna. Boti ma hata sian hami. Horas ma hita saluhutna. Malam ini kita akan mengadakan ibadah penghiburan dari kerukunan keluarga Kawanua Bangsa Niapanian Pasisari, Marcel dan anak-anak yang lainnya. Kami segenap keluarga Kawanua mengatakan turut berduka cita, ikut berbelasungkawa. Kita akan memulai ibadah kita dengan kidung penghiburan, Kekuatan serta Penghiburan. Satu, dua, tiga. Kekuatan serta penghiburan diberikan Tuhan padaku. Tiap hari aku dibimbing-Nya, tiap jam dihibur hatiku. Dan sesuai dengan hikmat jemaat yang dalam persekutuan ini, mari kita berdoa. Terpuji-puji nama-Mu ya Allah, kekal sampai selama-lamanya. Allah yang kami sembah, kami puja, kami puji dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Saat ini, malam ini kami di tengah-tengah keluarga yang berduka. Di hadapan kami, Bapa, saudara kami, ayah kami yang tercinta, telah Engkau panggil. Biarlah ya Tuhan, ibadah penghiburan malam ini boleh menjadi kekuatan bagi keluarga dan kami semuanya. Memberkati ibadah kami pada malam ini. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa. Amin. Di dalam setiap perjalanan hidup kita, mari kita nyatakan iman kita. Sebab jika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, kita adalah milik Tuhan. Sebab untuk itulah Kristus telah mati dan hidup kembali. Supaya Ia menjadi Tuhan, baik atas orang-orang mati maupun atas orang-orang hidup. Lagu penghiburan. Semua baik dan semula. Satu, dua, tiga. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Lakukan lagi, semua baik. Semua baik, semua baik, apa yang Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Kita akan merenungkan kebenaran firman Allah. Sebelumnya, mari kita sama-sama berdoa. Ya Allah Bapa di dalam kerajaan surga, yang kami panggil di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Engkaulah Tuhan atas hidup kami. Baik kami hidup maupun kami mati, kami sudah menjadi milik-Mu, Tuhan. Karena Engkau sudah menebus kami dengan darah-Mu yang mahal, itu tidak bisa dibeli dengan harta kekayaan, tidak bisa digantikan oleh apa pun yang berharga di dunia ini. Karena pengorbanan-Mu yang sungguh mulia atas kehidupan kami. Bapa di surga, malam hari ini di tengah kedukaan, kami percaya Engkau hadir di tempat ini. Kami percaya kehadiran-Mu sanggup untuk memberi penghiburan bagi keluarga yang berduka. Kami akan merenungkan kebenaran firman Allah. Dalam nama Tuhan Yesus, Engkau ada bersama kami. Kami berdoa mengucap syukur. Siaplah hati kami mendengar firman-Mu. Haleluya. Amin. Acara Tonggo Raja. Nunga denggan parhundulta. Puji Tuhan. Shalom. Salam sejahtera di dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Buat keluarga yang berduka, Ibu Sherly bersama dengan anak-anak. Sungguh Tuhan itu baik dalam hidup kita. Ibu Sherly sudah melihat betapa dahsyat dan kuasa Tuhan berlaku di dalam kehidupan keluarga Ibu Sherly bersama anak-anak. Saya mengingat kembali di detik-detik di mana almarhum Bapak Sudirman Simorangkir kembali ke pangkuan Bapa di surga. Di sanalah kami diizinkan Tuhan untuk hadir. Saya bersama dengan Ketua KKB, bersama dengan beberapa ibu-ibu yang ada, Ibu Ria dan ibu yang lainnya. Kita melihat betapa Tuhan itu baik dalam kehidupan ibu dan keluarga. Ketika kami melihat semuanya itu, di mana Tuhan menyatakan sesuatu yang luar biasa bagi keluarga Ibu Seri. Di sana ada cinta kasih Tuhan berikan, ada pengampunan Tuhan berikan, ada penghiburan Tuhan berikan, sehingga Bapak yang terkasih pulang dengan ketenangan. Dia pulang dengan damai daripada Tuhan. Saya lupa, seorang anak bertanya kepada saya, saya lupa ya, siapa namanya? Oki, Oki. Saya mendampingi saat Oki ada di jenazah bapaknya. Dia membisikkan sesuatu. Dan saya terharu sekali melihat hal itu. Dan Oki bertanya, karena saya ada di tempat itu, "Ibu, Bapak pulang dengan tenang ya?" "Iya, Oki." Karena detik-detik ketika almarhum mengembuskan nafas, dia masih bisa mendengar dan melihat kita. Di mana ada cinta yang dia lihat dari istri dan anak-anak. "Papa, kembalilah dengan tenang. Pulanglah, Papa, dengan tenang. Kami mengasihi Papa, kami mencintai Papa." Wah, itu suatu hal yang luar biasa, suatu pemandangan yang indah sekali. Sehingga saya melihat dalam mata rohani saya betapa Bapak ini pulang dengan bahagia. Anak terkasih Marcel ya, kalau saya tidak salah ya sebut. Marcel. Begitu luar biasa dia mencurahkan hatinya untuk Bapak yang terkasih. Di sinilah Bapak Ibu Saudara sekalian, Allah yang kita sembah sungguh Allah yang hidup. Dan Dia sangat mengasihi semua kita. Siapa pun kita, latar belakang apa pun kita, perjalanan apa pun yang kita sudah lewati, ketika kita datang kepada Tuhan, Dia tidak pernah membuang kita. Dia Allah yang penuh kasih, dan Dia tidak bisa tidak mengasihi kita, karena Dia adalah kasih adanya. Sebelum kita ditebus oleh Tuhan, kita masih dalam keadaan berdosa, tetapi Dia sudah datang untuk mengasihi kita. Itu sebabnya, Bu Sherly dan anak-anak, jangan pernah gelisah hatimu. Jangan hilang pengharapan di dalam Tuhan. Karena hanya Tuhanlah yang dapat menghibur kita semua. Bapak Ibu yang terkasih dalam Tuhan, renungan malam hari ini saya ambil di dalam Pengkhotbah 3 ayatnya yang pertama dan keempat. Untuk segala sesuatu ada waktunya. Untuk segala sesuatu ada masanya. Untuk apa pun di bawah langit ada waktunya. Ada waktu untuk menangis, ada waktu untuk tertawa, ada waktu untuk meratap, ada waktu untuk menari. Ada seorang tokoh berkata bahwa saya tidak percaya ada Tuhan. Kenapa dia berkata seperti itu? Jika katanya ada Tuhan, kenapa harus ada perang? Jika ada Tuhan, kenapa harus ada orang yang berbuat jahat? Dia bertanya lagi, kalau ada Tuhan, kenapa masih ada tangisan? Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, kenapa Tuhan tidak membuat semuanya baik-baik saja? Seringkali pertanyaan ini datang ketika kita dalam masalah, kesulitan, penderitaan. Kita bertanya kepada Tuhan, kenapa ini semua terjadi? Kenapa saya harus mengalami hal ini? Tetapi firman Tuhan datang dalam hidup kita, bahwa Allah itu memiliki waktu. Segala sesuatu di dalam hidup kita ini, di bawah dibatasi oleh waktu. Firman Allah ditulis dalam Pengkhotbah 3 ayat 1 dan seterusnya, ditulis oleh Raja Salomo. Raja Salomo ini kita tahu adalah raja yang penuh dengan hikmat. Tidak ada orang yang berhikmat di muka bumi ini, kata Tuhan, seperti Raja Salomo. Tetapi dari akhir hidupnya, dia menuliskan cerita yang panjang tentang kehidupan manusia, bahwa segala sesuatu yang ada di muka bumi ini ada waktunya. Waktu untuk menangis, waktu untuk tertawa, waktu untuk meratap, waktu untuk menari. Malam hari ini kita melihat waktu Tuhan, di mana berakhirlah kehidupan seorang anak manusia. Tetapi sepanjang perjalanan hidupnya, di akhir hidupnya ini, kita boleh melihat kasih Tuhan mengalir di tengah kehidupan keluarga dan almarhum. Bapak Ibu yang dikasihi oleh Tuhan, mari kita mempergunakan waktu kita sebaik-baiknya. Raja Daud menulis dalam kitab Mazmur bahwa gunakanlah waktumu dengan bijaksana. Ya, karena hari-hari ini adalah hari yang jahat. Mari kita gunakan waktu kita dengan baik. Masih ada mama, masih ada keluarga besar, ada yang Tuhan titipkan bagi Marcel, ya. Bapak Marcel, saya ingat Bapak Marcel, ketika doa dinaikkan, ada satu pesan Tuhan bagi Bapak Marcel. Engkau akan menjadi orang yang kuat dan hebat. Engkau harus memperhatikan keluargamu. Engkau harus melihat segala sesuatu dengan kasih. Karena itulah yang dikehendaki oleh Tuhan. Mari, keluarga besar dari almarhum Ibu Sherly, anak-anak, peganglah pengharapan di dalam Tuhan. Dalam Roma 8 ayat 28, saya teringat bahwa firman Tuhan berkata bahwa segala sesuatu yang terjadi dalam hidup kita ini mendatangkan kebaikan. Apa pun yang terjadi dalam hidup kita pasti mendatangkan kebaikan. Ketika kita merasa senang, tentu tidak selamanya akan senang, karena ada waktunya kita juga akan merasakan kesedihan. Orang berkata bahwa kalau dia tidak pernah merasa pahit, dia tidak tahu artinya manis. Ya. Kalau dia tidak pernah merasa susah, bagaimana dia menghargai rasa senang itu? Jadi di dalam hidup kita, marilah kita menghargai setiap kesempatan yang Tuhan berikan. Bahwa kesempatan inilah adalah kesempatan menjadi berkat karena kita sebagai anak-anak-Nya. Demikianlah firman Tuhan menjadi kekuatan dalam hidup kita, dan kita adalah keluarga besar Kawanua, tergabung bersama dengan Ibu Sherly, ya. Kita semua saling mengasihi, saling mendukung, saling menopang satu dengan yang lain. Ibu Sherly, you are not alone, ya. Engkau tidak pernah sendiri. Kita semua ada bersama untuk memberi engkau kekuatan, karena kita semua bersaudara. Terima kasih, Tuhan memberkati. Kita masuk pada kidung penutup. Takutaukan hari esok. Satu, dua, tiga. Takutaukan hari esok, namun langkahku tegak, bukan surya kuharapkan, karena surya kan lenyap. Oh, tiada ku gelisah, hari esok. Hutahukan hari esok, menghilang intan gelap, tapi Dia yang berkasihan melindungiku tetap. Meski susah perjalanan, gelombang dunia menderu, dipimpin-Nya ku bertahan sampai akhir langkahku. Banyak hal tak kupahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan yang pegang. Ibadah penghiburan ini akan ditutup dengan doa oleh Ibu Pendeta Ingrid Mokago. Mari kita berdoa. Terima kasih, Bapa di surga, untuk segala yang sudah Engkau perbuat di dalam setiap langkah hidup kami, terutama kepada keluarga besar almarhum Bapak Sudirman Situmorang. Tuhan sudah berdaulat, Tuhan sudah berkuasa. Waktunya sudah datang, waktunya sudah selesai. Inilah yang Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kami, anak manusia, mengingatkan kami kalau kami ada waktunya, kami punya keterbatasan. Itu sebabnya kami mau datang kepada-Mu, Tuhan, yang mempunyai kehidupan. Engkaulah yang memberi kehidupan kepada kami selama kami masih hidup dan bernafas. Kami mau selalu menggunakan hari-hari kami ini menjadi, Tuhan, berkat di mana pun kami berada. Terima kasih untuk ibadah ini, penghiburan Roh Kudus atas keluarga Ibu Seri dan anak-anak. Mereka diikat oleh cinta kasih Tuhan. Mereka diikat oleh kerukunan yang tidak akan digoyahkan oleh apa pun. Mereka akan semakin hari semakin kuat. Mereka akan berjalan bersama-sama, bergandeng tangan, anak-anak bersama dengan istri mereka, anak mantu, cucu, mereka mengasihi Ibu Seri, dan keluarga ini akan menjadi keluarga yang memberi dampak, keluarga yang memberkati banyak orang. Terima kasih, Bapa. Kami semua yang sudah beribadah, kami semua yang sudah datang saat ini, kami yang memberi hati kami, memberi diri kami, yang sudah berkorban untuk saling menolong, saling mensupport, saling menguatkan satu dengan yang lain. Kami pun diberkati oleh Tuhan. Terima kasih, Bapa. Kami menutup ibadah penghiburan malam hari ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat kami. Kekasih-kekasih Tuhan, mari angkat tanganmu di hadapan Tuhan. Terimalah berkat daripada Allah Bapa, cinta kasih daripada Tuhan Yesus Kristus, penghiburan dari Allah Roh Kudus akan menyertai hidupmu dan hidupku mulai malam hari ini sampai selama-lamanya. Maranatha, sampai Tuhan Yesus datang kali yang kedua. Engkau dipelihara dengan sempurna, engkau dijagai dengan sempurna. Pertolongan Allah bagimu dan bagiku. Dalam nama Tuhan Yesus kami tutup ibadah ini. Amin. Ibadah penghiburan telah selesai. Penghiburan dari Konaas Kerukunan Kawanua Banten diwakili oleh Konaas Kauman. Ima bere nami na tutup di Pontianak on, barang jatong besarkan nasida na pangkokon tu ulaon na sarupa. Perkabungan yang dikasihi Tuhan. Shalom. Salam KKB. Keluarga besar Seri, ya, anak-anak semua, mantu-mantu, cucu, minta maaf tidak bisa sebut satu persatu karena nggak hafal namanya, tapi percayalah, kami mengasihi semuanya. Dari kami KKB kalau mengatakan kata-kata penghiburan, tadi dua pendeta sudah ada sampaikan. Penghiburan yang sejati datang dari Tuhan dan sudah disampaikan. Kami dari KKB ingin menyampaikan rasa terima kasih dan kehilangan yang sebesar-besar. Bagi kami KKB, kenapa saya katakan kehilangan? Karena almarhum bahagian dari kerukunan Kawanua yang menghidupkan, yang memotivasi Kawanua sampai ada saat ini. Akhir pertemuan dengan beliau berada di sini beberapa waktu yang lalu, beliau masih tetap memberikan semangat yang tinggi, walaupun dalam keadaan yang sakit. Sekali lagi, penghiburan yang sejati sudah datang dari Tuhan. Percayalah kepada Tuhan, kita akan diberikan kekuatan, pertolongan untuk melewati segala kesulitan, permasalahan yang ada pada kita. Kami keluarga besar KKB menyampaikan turut berduka cita. Kiranya Tuhan yang Maha Kuasa, melalui Yesus Kristus yang kita yakini, kita amini, senantiasa memberikan kekuatan dan pertolongan kepada kita semua. Terima kasih. Salam KKB. Salam semua bersaudara. Ya. Dengan rasa penuh kasih, penuh kehilangan, tetapi di dalam satu persekutuan kebersamaan yang tinggi, kami ingin melantunkan sebuah lagu yang mau mengatakan kita itu tetap ingin bersatu bersama-sama, tetapi rancangan Tuhan lain. Esa Mokar Pinang. Esa Mokar Pinangku, Mangemo, sangko mangemo. Mangemo, sangko mangemo. Aduh sayang. Mangemo, mailengleng aku. Aduh sayang. Lalu berlanjut, silakan memberikan penghormatan terakhir, Bapak Ibu. Satu persatu, silakan. Karena mangemo, sangko mangemo. Bapak-bapak, sebelum pergi, kami mengucapkan terima kasih keluarga besar, keluarga besar dari Bapak Sudirman Simorangkir alias Ompu Yael Simorangkir. Kami mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk kerukunan keluarga besar Kawanua Banten. Kami sangat terhibur apa yang telah dilakukan dan dilaksanakan melalui nyanyian dan juga firman Tuhan, terutama firman yang diberikan oleh Ibu Pendeta. Biarlah kiranya firman tersebut dan penghiburan menjadi penghiburan yang sejati bagi kami, keluarga yang berduka, terutama untuk Ibu di sini, menantu saya dari, apa, keluarga besar. Semoga lebih terhibur dan lebih kuat lagi, dan mudah-mudahan sembuh dari. Amin. Biarlah kepergian keluarga dari Bapak di sini membawa sebuah kesedihan dan juga penyakit, menjadikan sukacita bagi kami, baik untuk cucu-cucu kami di sini yang ada masih di Manado, Bapak Yael, demikian juga di sini Marsal, Sulung, Hotking, semua cucu kami mengucapkan terima kasih dan boleh menjadi penghiburan bagi keluarga besar. Ketika nanti meninggalkan rumah kami ini, pulang ke tempat masing-masing, Bapak, Ibu sekalian boleh keadaan sehat dan tidak kurang suatu apa hingga tiba di tempat masing-masing. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih. Horas, horas, horas. Tuhan pakalawingan. Turamo kalalelangi, tentumo kalale intana. Ku intana. Tentumo kalale tarinto. Niki tarinto waria. Emi ma pasusuan uman. Emi ma pasusuan uman karia. Ia siompoan anakta. Siompoan anakta. Sia simata uang pele. Sia siuntana. Tentumo kalale tarinto. Niki tarinto. Siasi mata uang pele mamuali ambaon. Tuhan Allah di surga. Sip, Mas, tujuh. Mau. Mauliate ma, Tulang. Jadi, nunga boi di, jadi santabi ma tulang na burju. Songon na horas boru ni muda da, Mas. Tulang na burju. Songon nang pinasahat ni Raja Dongan Sahuta nangkin. Jadi songon i ma di hamuna Raja Sianturi. Jolo singkop ma jo ulaon hulahula Sinaga di pangainon annon partingkian hupasahat hami ma muse tu hamu. Boha raja nami? Raja Sianturi. Na uli ma ate. Jadi singkop ma jo bulus sian Sinaga. Mauliate ma. Jadi ala memang ndang boi tulang mulak abang i. Na baru pe na imana menandatangani kontrak kerja di PBB. Las roha, las roha, baru. Ya, kapasu-pasu do tulang. Jadi ndang boi nasida ro. Jadi molo tung marvideo call pe, songon na didok si nangkin, hupasahat hami ma tu raja i, ulahon raja i ma, mauliate ma tulang. Mauliate ma raja ni amangborungku. Ia tung tangkas do tutu ulaonta on na pinatomu-tomu ni holong. Jadi amangborungku, ia tangkas do nangkin ditariashon hamu, hami ma hulahulamu, hami ma nang dohot tulangmu, las pasahatonmu ma muse tu hami, i ma na laho mangampu. Lumobi ma manjangkon i ma boru nami nangkin, gabe boru nami sian boru ni na mora i, boru Sineban manang na sian daerah Papua ate. Olo. Songon i ma. Jadi marhite hosna i do rohangku, molo pe anggo dua hali hulojai hami hamu amangborungku, ra ro ma jo hamu parjolo di sangkap ni rohamuna da bah. Asa hupapos hami rohanami boha. Baen hamu ma jo tong dalanmuna ro tu hami na laho mangelek na ringkot i. Baen ma amangboru, baen. Ulus ina, ulus, ulus. Jadi songon i ma tulang, songon i ma ora partingkian. Na uli, na uli. Hamu ma hami pamoruonmuna. Jadi molo ulos lagi ro. Boi ma nora parpudi ala sorpi do kan tulang. Na uli, na uli, na uli, amang boru. Jadi songon pangidoan ni raja i, songon parsantabian nami tu hamuna hulahula nami Raja Sinaga, di naung dioloi hamuna pangidoan elek-elek nami. Marbau tanduk, marbau holi-holi. Otik godang sibutong-butong, otik sipir ni tondi raja nami. Molo tung sadia pe na hupasahat hami songon parsantabian nami, las ma roha ni raja i. Boti ma tulang. Mauliate amang boru. Jadi tarsongon on do raja ni amang borungku, laon bahasa parsagoman nama on. Las tu saluhutna horong ni hulahula nang dohot tulang molo pe tung hami hasahatanna. I do didok rohangku raja ni amang boru. Boha adong dope tamba ni on annon naeng sigilion nami manang na gabe pasahatonmu do pago-pago sautna. Didok roha na ison ma pasada hamu ala dua hali loja hita. Mauliate ma tulang. Tarsongon i ma nian na husangkapi hami. Dung simpulan on diulahon raja i di pangainon. Ro ma hami mandapothon hamu songon pasahat palas rohamuna. Jadi on parsantabian nami ma jolo raja nami. Las ma roha ni raja i. Berarti molo parsantabian ndang pola haraongku jongjong nasida langsung ma tu. Olo tu raja baju parjolo ate. Olo i do. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amang boru nami, raja i Simorangkir. Raja ni amang boru. Olo tulang. Ia pangidoanmuna i nangkin hurahon hamu ma i marhite tondi nami pinompar ni Ompu Toga Sinaga. Na mangido hamu tutu tu hami. I ma satung uli lehet. I ma ulaon parsarumatuaon ni na pinupus ni tondi nami on manang ema nami on. Raja ni amang borungku, nunga hujalo hami be tutu demban tiar. Sai anggiat ma tiar panggabean parhorasan di pudian ni na pinupus ni tondi nami on. Di ulaon na laho panangkokhon hita marsogot, ulaon saur matua. Raja ni amang boru, ndang pola be godang dohononku. Ia taringot tu na mangulahon ulaon angka na ringkot. Alai nangkin di naung hutolopi hami, ra pasahaton nami ma parbue pir, parbue santi, parbue siribur-ribur. Nang songon i ma parhitean ni tangiang nami. I ma ulos na ganjang sitorop rambu asa hujangkon hami boru nami nang dohot hela nami. Nang songon i ma na tasangkapi tontu naung hot do nasida marrumah tangga marsaripe. Jadi raja ni amang borungku, didok rohangku, asa rap jongjong hami nian saluhutna di angka tulangmu nang dohot hulahulam na laho mangamethon di pangidoanmuna i di bagasan tingki on. Boha, holan formalitas ma tabaen na sorpi nangkin. Ai ahu nga huparrohahon nian amang borungku nian tung mansai godang do strategi boha ma asa tung mansai uli ninna roham, alai ndang dapot, hira so jumpa. Sannangkin didok rohangku. Jadi tarsongon i ma ra tabaen asa tapasahat annon tu Raja Sianturi. Molo pe haha nuaeng manang anggi nami, ra didok roha adong do, ala adong do bere nami ison, i ma nang dohot boru nami on, ra tung tama do nasida na laho pasahathon i. Jadi boha ma. Jadi didok roha di hita na marhahamaranggi, rap taolophon ma, khususna hita marga Sinaga, boru, bere nang dohot ibebere, nang songon i ma nang di hamu paniaran. Alana ndang boi annon holan hami Sinaga na gabe mangolophon on, naung borunta hape, nangkin nga mar-video call hape. Olo, khususna jongjong ma jo ho. Ai ho do hasahatanna do ba. Ra nang songon i ma nang hita na marhahamaranggi, jongjong ma hita di angka damang. Annon ma tapasangap tu hulahulanta, i ma bona tulang dohot bona ni ari, nang songon i ma na marhahamaranggi, khususna Sinaga dope on. Olo. Jadi Jadi tulang ulaon tulang ma, apa songon angka na biasa talakuhon i naung asa dibege sitorop naung gabe boru ni raja i. Olo. Nah, nga marvideo call be ni. Olo. Jadi di ho berengku. Marbahasa Indonesia. Kau bere sekarang nang, demikian juga boru saya. Formalitas mah. Istrinya bere saya ini tentunya boru kami, ya, Sinaga, ya. Sinaga kami di Tapanuli, Sinaga di Jakarta, Sinaga nang juga di Papua, ya. Di Manado, sama itu Sinaga. Jadi kami yang jelas udah ini sepakat sama orang tua yang di sini, semua tokoh adat, tokoh masyarakat juga udah mangojakhon dengan juga simorangkir di sini, ya, bahwa boru kami sekarang ini jadi istri bere kami ini sudah sah boru Sinaga. Ya, jadi ulos mau kami kasih nanti. Nanti kami titipkan, nah, COD atau apa itu namanya nanti, ya, saya kirimkan, ya, boru, ya. Pokoknya nanti kirimlah juga itu biayanya ulos itu, ya. Kami beli ulos, tetap kau kirim juga. Minta nanti nomor rekening kami Sinaga di sini, ya, tulangmu, ya, bapakmu, ya. Oke lah. Jadi songon i ma, amang borungku. Olo, tulang. Huboto do denggan ni basam, lumobi ma maradophon hami hulahulam di bagasan tingki on. Nunga huhatahon hami be, nunga hujalo hami be na gabe borunami na nialap ni i ma berenami on. Toho do nian boru na mora i on sian luar ni halak hita tuba i. Alai hujangkon hami do di bagasan tingki on, sai anggiat ma marhite tangiangta gabe ro tu Tuhan ma tu tongatonga ni bagas nami hulahulamuna manang tulangmuna, asa gabe boru ni raja on tu tongatonga ni Raja Sinaga di bagasan tingki on. Nang songon i ma nang tu tingki na mangihut. Olo, umpasana do angka na asing, amang borungku, dung ro ma ibana asa hupasahat hami. Las sude hami annon sipireton tu nasida. Jadi huolumhon hami ma i marhitehon amanta raja nang inanta soripada di bagasan tingki on na huparsangapi hami. Hujalo hami ma sada pinompar ni ompunami marhitehon boru ni na mora i, gabe borunami di tongatonga ni BPTSB na adong di Banten Barat on, nang songon i ma di liat portibi on. Jadi di bagasan tingki on marhite somba hami, hujangkon hami ma tamba pinompar boru di tongatonga ni pinompar ni ompunami Toga Sinaga na adong di Banten Barat on. Jadi molo parbue pir tong ma jolo ro, amang borungku. Na uli, rajanami. Alai molo silas ni roha na naeng sipasahatonmuna, ndang jolo ro be da. Sonari ma pasahatonmuna. Asa jongjong be hami dison pinompar ni ompunami. Tolu ma hami na marhahamaranggi, Raja Bona, Ompu Ratus nang dohot Raja Uruk. Alai las tangkas ma annon baen tu damang on, damang on ma na manjangkon na gabe boruna. Pos roham, pos rohanami, amang boru. Ro ma hamu tu hami muse, asa hupasahat hita annon tu Raja Sianturi muse na laho manguduti, asa tauduti ulaonta. Jadi jongjong ma hita. Abanglah yang mewakili abangnya yang di Manado, ya. Di Manado. Jadi songon i ma rajanami, di hamuna hulahulanami Raja Sinaga. Naeng borhat ma hami laho pasahathon sipalas roha ni raja i. Otik so sadia rajanami, las ma rohamuna dipasahat abang ma. Kamera, kamera, siap, siap. Musik aja, sekarang musik. Tahan kamera, lihat kamera, geser dikit. Kamera, kamera. Kamera. Musik. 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 Tahan, sekali lagi video. Oke, cukup. Oke, abang salamlah. Salam semua. Semua, semua, semua. Oh, mewakili. Di ring satu lah. Yang ring satu. Jadi songon i ma di amanta raja nang inanta soripada na huparsangapi hami na liat na lolo. Di bagasan tingki on nunga hujangkon hami, hujalo hami. Alai molo na parsanggoman rajanami, amang raja i nang soripada na hujalo hami. Adong do hata ni situatua na mandok, sai martoba hata ulubalang do hata ni angka raja, marhabia do songon napuran, martangga partordingan songon paranak ni balatuk, marsolop di uluan nang marsolop nang di angka parhundulan. Amang raja i nang soripada, lumobi ma di hamu bona ni ari nami nangkin, bona ni ari di tongatonga ni keluarga raja ni amangborunta, nang songon i ma nang bona tulang saluhutna manang hulahula. Molo pe annon hujalo hami on, i ma na manjangkon sada boru di tongatonga ni keluarga besar Raja Sinaga marhitehon Raja Simorangkir. Jumolo ma hami marsantabi tu hamuna na huparsangapi hami. Jadi molo parsanggoman i pe, tung songon dia pe annon angka pangaturhon nami di hami, molo tung pe annon tu hulahula, ndang pola hupatama hami. Gotil ma lambiakmi di hamu hulahula nami ate, marhitehon ni on damang on, naung manjangkon sada dakdanak boru di tongatonga ni keluarga PBTSB di tongatonga ni punguan nami di Banten Barat on. Jadi tarsongon i ma raja ni amangborungku, nga hujalo hami be, las i ma nang tangiang nami tu tingki na mangihut sai martambatamba angka na uli nang na denggan di hamuna, raja ni amangboru nami, Raja Simorangkir. Sidok boti ma hami, uduti amangborungku ma tu ulaon na mangihut. Mauliate ma raja nami, di naung diulahon raja i ulaon pangainon. Jadi amangborungku, ia adong do hata ni situatua, pagopago hudali tu pagopago tarugi. Nangkin tutu panuturion ho patangkas tu raja ni dongan sahuta. Alai las di bagasan tingki on ditaringoti ni on dongan tubungkon. Jadi didok rohangku nian, andorang so huuduti. Molo pe nangkin parsanggoman ate di hamu raja ni dongan sahuta, ai tangkas do songon na huantusi hami haditoran di bungkulan ni ruma, pamintoran do raja ni dongan sahuta, lumobi ma raja ni dongan sahuta ni amangboru nami. Hupasahat hami ma tu hamuna, tiop ma, dia do. Oh, pasahat hamu ma, ndang on be hape tutu, baen hamu ma tutu tu nasida. Hudimpu do on laho bagianku, ndang pola mangkurangi i di angka sangap. Eh? Mauliate ma. Iya, baen hamu ma. Olo, baen hamu ma. Asa tor hututup hami. Jadi, na uli do saluhutna. Songon dokkon ni raja i nangkin tulang Sinaga, taulahon ulaon on, sude ala ni holong nangkin tulang. Gabe, gabe. Jadi molo sasintongna, ala Raja Sinaga do naung mangain boru Sinaga, ba tu dongan sahutamu do sabotulna parjambaran. Alai molo tong didok hamu pe, ulaon nami do raja nami. Mauliate. Ndang tu dongan sahuta nami. Jadi pas di amangborungku, na hudokkon nangkin las di tonga ni mangajana do hita di tonga ni alamanmuna. Jadi molo tung pe na dia angka na pajola mapudihudi angka pangulahon nami sian hulahulamuna Raja Sinaga nang dohot tulangmu, pasahat hamu ma songon dalan tu nasida, songon parsantabian. Baen hamu ma amangborungku, asa tung singkop saluhut. Jadi songon i ma di hamuna raja dongan sahuta. Hulala tong do sama-sama mangantusi hita ke. Asa sabotulna songon na dokkon si nangkin, anggo angka molo tung pe do bani normal pago-pago goarna. Tu boru ni Sinaga do pasahatonna do tu dongan sahuta nasida. Alai ala ni las roha ni hulahula nami Sinaga, molo tung pe hupasahat hami raja nami, raja dongan sahuta, ba tung pe sadia do pasahat hami, las ma rohamuna de. Hupasahat amangudangku ma. Jangkon hamu ma raja nami. Jalang ma. Asa foto tong, foto, foto, foto. Musik. Musik. Musik, musik, songon na di lurah. Songon i ma di hita na mardongan sahuta, sektor 1 dohot sektor 2. Tangkas di partingkian on ro do sangap-sangap sian Raja Sinaga dipatutahon tu pamoruon nasida marga Simorangkir, asa dipasahat tu hita songon pago-pago, i ma di na mangain boru marga Sinaga tu amangboru nasida marga Simorangkir. Alai di hamu suhut bolon nami, ala tangkas do dua nuaeng dipainthon hamuna, tu Raja Sinaga dohot tu Raja Sianturi. Sasi Raja Sianturi pe annon tong do jaloon nami, raja ni suhut nami. Botima. Jala kebetulan muse raja nami dua sektor hamu ate. Jadi molo sektor on ma tu sektor nasi ma annon. Mauliate ma tulang. Olo, sai martamba-tamba do angka na uli nang na denggan. Jadi, di ho berengku. Mewakili abang ya? Kamu bere kami ya. Bere kami. Kalau bere itu apa itu di bahasa Indonesia ya? Bere aja lah ya, nggak apa-apa. Bere dan boru kami berdiri lah. Sekalian berdiri ya. Ini tadi kalau bahasanya sorpi, berarti terlipat. Tapi dua tulang Sinaga dan hula-hula Sinaga nggak pernah terlipat. Ya, terbuka langsung ya, lebar-lebar untuk kalian semua. Jadi makanya, jadi hupasahat hami ma, ho ma pasahathon tu abangmu. Kaulah menyampaikan ke abangmu bahwa ulos dari Sinaga untuk manjangkon jadi boru Sinaga, itu kakakmu itu udah sah, ini diterima lah. Terima ya, langsung kasih, udah. Iya. Musik baen, kamera. Horas. Jadi, tatorushon ma raja nami di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Nangkin nunga tung mansai tangkas hupandar hami tu tongatonganta saluhutna, tarlumobi ma tu adopanmuna na huparsangapi hami, hulahula dohot tulang nami. Ia anak si nomor dua, tong ma mangalap boru sian na dao, sian Manado. Jala nangkin nunga tangkas hupasahat hami tu hamuna na huparsangapi hami. On ma tona ni amanami on tingki di ngoluna. Parumaenna si nomor dua asa gabe boru Sianturi. Jala nunga tangkas dipasahat bona ni hasuhuton nami, na uli sangkap na denggan on, tu hamuna Raja Sianturi. Asa on pe raja nami, mamereng hita di partingkian, ndang pola be raja nami, elekhonon nami, nunga dibege raja i nangkin, elekelek nami tu Raja Sinaga, las i ma elekelek nami tu hamuna. Alani i di hamuna raja nami, Raja Sianturi, asa hamu ma mangain parumaen nami si nomor dua on gabe borumuna, boru sorang magodang. Ala nunga nangkin hupasahat hami tu raja i, hulahula nami Raja Sinaga songon parsantabian nami. Ba on pe, di dia do hamuna tulang? Molo boi na di jolo ma raja i. Ditambai jo kursi disi. Jala dison ma abang ate dohot kakak. Nah, di sinilah, biar dekat nanti. Bokap mana? Udah pulang. Udah pulang. Marah-marah gitu. Jadi songon i ma raja nami, di hamuna Raja Sianturi, hupasahat hami ma partingkian tu hamuna. Boti ma. Marsantabi ma parjolo di hamu amangboru nami Raja Simarmata. Jadi jolo tangkas jolo hamu di tonga tubu nami. Jadi hamu nangkaning sian bona ni ari, Sianturi, sian bona ni ari do dibuat hamu na gabe pamoruon nami nasida. Jadi saonari pe adong do na jonok di tingki on, di partingkian on, unang gabe targasip hami tu angka dongan tubu nami. Mauliate ma jo suku-suku parjolo tu hamu. Mauliate ma raja nami, nangkin hutangkasi do hasuhuton bolon. Molo Raja Sianturi nga di ginjang ni bona ni ari. Ai bona ni ari nami di ulaonta sadari on Raja Sihombing do. Jadi nga di ginjang hamu raja nami. Jadi alani i molo ditangkasi raja i, atik dope adong na husolhot. Memang ingkon dohonon do, antar jarang do songon on. Sampe tu ginjang, di ginjang ni mata ni ari, di todo sada-sada natoras. Alai i ma raja nami, na hupatangkas, hupatariashon hami nangkin, i ma apala tona ni amanami na parjolo Bostang on. Alani i raja nami, mangelek ma hami sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung, hamu ma na gabe ama ni parumaen nami, asa aek hamu ma di bagasan las ni roha. Songon i ma elek nami raja nami, boti ma. Mauliate godang di saluhutna. Jadi na naeng mangain ma di tingki on hami na gabe boru nami ma, i ma sian ianakhonmuna na gabe hela nami. Jadi saonari on nga dipersiaphon hamu sahat tu, alana di tingki on do diboto hami ulaon on na naeng sipasahaton nami tu hamuna. Jadi ingkon tangkas do pasiaphon hamu ma boras na pir suang songon i ulos na naeng sipasahaton nami tu nasida, asa dijangkon hami nasida na gabe boru nami. Di hita na mardongan tubu di saluhutna dison, asa rap pasahathon ma hita ate. Jadi Tangiang ma hita. Jadi mauliate ma tulang. Jadi unang sai didokkon Raja Sinaga, annon pauk-pauk hudadi, pago-pago tarugi ate. Di hamu dongan sahuta nami, ndang pola be alapon nami hata tu hamu ate. Sinangkin nami dang i, nga dulu be hamu be on. Mauliate ma. Mauliate ma. Ai harana molo parjambaran nangkin tu hamu dua, batok hata tu dua, ndang pola. Mauliate ma raja dongan sahuta. Jadi songon i ma. Di hamu Raja Sianturi. Nangkin nga hupasahat hami songon parsatioan nami tu Raja Sinaga. Ba tu raja i pasahaton nami ma tu hamu na di pinajolo parsatioan nami. Ulahon hamu ma raja nami Debata las ni roha. On ma raja nami na huparade hami, ulahon raja i ma. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Tung pe di tingki on dipasahat hamu napuran satampuk di bagasan tingki on. Alai na pos do roha nami. Na gabe boru nami on ingkon tong do pasahatonmuna tu hami na mardongan tubu di daerah Cilegon manang Banten Barat on. Asa tongtong tarida nang boru nami i ma parumaenmuna. I ma pangidoan nami. Na uli tulang. Na uli raja nami. Jadi rap mangulahon ma hita tadi. Jadi buat hela kami dan boru kami, pada saat ini kami mengesahkan jadi hela, ya, jadi hela itu jadi boru kami. Dari saat ini mengaku dan sah sebagai marboru Sianturi. Dan tolong berusaha untuk masuk kumpulan. Jangan sampai hanya di sini saja. Ya. Usahakan itu. Karena itu yang perlu, namanya itu kalau orang Batak bilang parsaoran. Kita biar berkenal. Kita lihat maka kita kenal kan. Sekarang ini baru kenal. Jadi sama ini. Jadi ibaratnya kalau Bapak Simoni nggak pernah, siapa yang di Musik, musik. Kalau yang tadi dibikin jadi boru Sinaga. Jadi mauliate ma di jolo na torus, songon i di hamu parhundul nami. Nunga dijangkon hami be boru nami na gabe boru Sianturi, suang songon i di na torop di saluhutna. Jala nga tangkas tabereng di tingki on. Naung dipasahat nasida songon napuran satampuk dalan dos ni roha dohot holong ni roha di hita saluhutna na marulaon di palantik on, i ma ulaon saur matua. Mauliate ma, Tuhanta ma mangaramoti hita saluhutna. Amen. Mauliate, malambok pusu ma di hamuna hulahula anak manjae. Gabe dohonon nami songon i ate. Sianturi. Jadi hulahula anak manjae ma di partuat ni ama na tahaholongi on. Jadi songon i ma raja nami, mauliate ma, nunga diulahon raja i be ulaon pangidoan tu angka boru nami. Sai Tuhanta ma na mamasumasu saluhutna ulaonta di bagasan borngin on. Jala pos do rohanami tu abang dohot kakak dison ate. Ingkon anggaponmu do Raja Sianturi naung gabe natorasmuna yang sudah menjadi orang tua ya. Nah, lupa marabata-bata, gabe lagi boto kakak on ya, harus dianggap sebagai orang tua. Jadi bukan hanya pada saat ini. Nah, seandainya juga kakaknya yang di Manado, di Manado ada, itu juga yang kami sampaikan. Nah, bahwa Sinaga itu adalah orang tua. Kalau di orang Batak dikatakan kakak lahir setelah besar. Berarti itulah tadi simbolnya, itu diompak namanya, dipangku. Karena kalau orang Batak itu begitu lahir, langsung didideng-dideng, ya. Harusnya dimeme lagi, tapi udah nggak ada lagi. Jadi, songon i ma raja nami, naeng borhat ma hami pasahathon sipalas roha ni raja i, tung otik so sadia pe raja nami, las ma roha ni raja i, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna, asa mangarade ma raja i. Hamu ma annon raja nami. Jadi, hamu ma pasahathon. Itulah ibaratnya. Raja i ma annon na pasahathon tu Cilegon dan seterusnya ke raja nami. Tulangnya, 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 almarhum. Bapaknya, bapaknya. Jadi, hombar tu kesepakatanta. Nian suhut boru. Tortor hamu tu dongan sahutanta. Jadi, dia ma nuaeng on, raja nami. Oh, sama, sama. Jadi, mauliate ma hamu, raja ni ponakan, raja i Simorangkir. Songon i ma raja ni tulang, raja i Sinaga. Alani apa dapat muda tulang mau jadi salah orang. Asa molo tua-tua ni na sian tu panggagatan, sian manang tu parsoburan. Molo na tangkas tutu di partuturan, tangkas manang di parjambaran. Alani ma tutu na gabe raja ni sahuta ni parumaenta dohot hulahulanta dison. Jadi mauliate ma di hamu, bona hasuhuton raja i Simorangkir, sangkap hami dibaen hamu raja ni sahuta, asi ma roha ni Tuhan, na tu joloan ni ari pe, sisada undon, sisada pambahenan ma hita, di angka ulaon na marsimpul. Songon i ma di hamu, tulang nami raja i Sianturi, mauliate ma tulang. Molo pangidoan nami tulang tu hamu, Sianturi na adong di Cilegon, Serang dohot na humaliangna, dohot na di bona pasogit. Pangidoan nami tulang, anggap hamu ma parumaen nami on gabe borumuna situtu. Molo tung pe naung sorang magodang on tulang di botari on, las ma hamu marsogot gabe jumpang angka ulaonta marsitubu di parumaen nami di borumu, sangap do hamu baenonna. Tulang nami raja i Sianturi. Songon i ma di hamu raja ni bona hasuhuton, mauliate godang ma dipasahat hami tu hamu, songon i ma di hamu raja ni tulang nami Sinaga. Las ni rohamu tulang, taripare tu hami dongan sahuta ni parumaen dohot borumuna. Mauliate ma tulang, mauliate ma amang raja. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan sahuta. Jadi songon i ma raja nami, raja Sianturi. Songon naung hutarantos nangkin, las on ma joujou tu hamuna. Mandohoti tonggo rajanta di borngin on, songon hulahula anak manjae raja Sianturi. Boti ma tulang, mauliate ma. Iya, awalnya kecelakaan ya. Jadi songon i ma tulang na burju. Tulang Sinaga. Songon naung hutarantos hami nangkin, songon na somal. Di luatta luat Silindung. Dokkon raja i nangkin, tong do hamu pamoruon ni sian hulahula marga Silindung ate. Jadi songon i ma raja nami, nangkin nang hutareashon, molo sisongon on di ulaon partonggo raja on, hamu ma tulang Sinaga na gabe raja ni ambangan. Jadi nunga taulasan nangkin tulang. Asa on pe tulang na burju, molo tung pe annon mardos ni roha muse raja i tu hulahula Sinaga, ba i do tong pangkona, hape sama-sama Sinaga tong do ra masipasangap-sangap tulang. Adong pangidoan nami raja nami, andorang so tauduti di na martonggo raja, wah tulang na burju, ala dao-dao do huta ni raja i. Hami pe tong Simarangkir tong do dao-dao, Tangerang do hami tong ro. Boha raja nami, adong do diparade hami sipanganon, andorang so tabuhai, jolo ro ma nian hami mandapothon hamu pasahathon tudu-tudu ni sipanganon, laos tauduti ma do marsipanganon, laos tauduti ma martonggo raja, alai raja i ma anggo na manuturi, alai ma elek-elek pangidoan nami. Boti ma tulang. Ba tulang, tulang Sihombing. Santabi ma di hamu raja ni amangboru nami, songon i nang di damang dainang na adong apala di tingki on, las roha nami. Dison do hami digokkon dohot joujoumuna. I ma songon na nidokmu, hami ma dison Sihombing, bona tulang dohot bona ni ari. Jala tangkas do hupaihut hami nangkin ulaonta di apala di borngin on. Mardalan ma, tes. Mardalan ma di pangainon di boru, baik di marga Sinaga dohot Sianturi. Toho ma i tona ni on amangboru nami na parjolo laho. Alai toho do pangidoanmuna, elek-elekmuna tu horong ni hulahula dohot tulang di apala di tingki on. Jala di tonga ni pogu ni alaman on do dipasahat hamu saluhutna on. Dison do hami, tulangmu, bona ni arimu, tulang rorobot. Dipasahat hamu songon adat na gok na gabe pangainon tu marga Sianturi dohot tu marga Sinaga. Lain hal do ndang dison hami ra. Boi do hamu patupa hamu nang i manang na di jonok ni bangkean i patupa hamu, ndang binoto hami. Boi do patupa hamu nang i. Alai dison do hami tangkas. Bona tulangmu dohot bona ni ari dohot tulang rorobot Silalahi. Hera na so sahat do tu hami songon panuturion manang na sungkunsungkun tu hamu. Jala tangkas do hubereng hami pasahat hamu songon pagopago tu dongan sahuta. Molo sahat tu dongan sahuta, lain hal ndang dison hami. Ndang manarima hami disi. Ndang huboto hami nang i. Alai tangkas do hubereng hami jala dipanotnoti hami saluhutna dipatupa hamu songon adat di pangelekon. Dison do hami jongjong, parjolo do hamu tong mangido turion da. Aha do lapatanna digora hamu hami dison? Adat do na taulahon manang aha do na taulahon sian bagas sadari on? Hamu jo sungkun. I do tong. Adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, i do siulahononta apala sadari on. Tangkas do mangido mangelek hamu tu horong ni hulahula Sinaga dohot tulang. Songon i nang tulang, anak manjae Sianturi. Jala tangkas do hubereng hami dison ma i. I do da dengganna. Manang na songon dia pe holong hata pe dipasahat hamu tu hami dison. Mangido panuturion pe manang mangido waktu di partingkian. Ndang pola masalah ra hami. Alai hera na so dianggap hamu do hami dison huida. Boha do haroa? Ate. Jadi dapot roha nami do holso ni amangboru nami on na jolo i di tingki ngoluna. Alai ingkon sangap do baenonta adat ni na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Songon i ma songon pangarusion hami. Mauliate ma. Mauliate ma. Nangkin sian hami keluarga besar Raja Sinaga, i ma na gabe hulahula nang dohot tulang. Adong do piga-piga pangantusion lumobi ma taringot tu ruhut ni sihabatahonta i. Molo adong hape utang di atas ni na monding, sasintongna na martagi on na gabe keberatan dison i ma hulahula. Nian santabi di hamuna bona tulang raja i Sihombing Hutagurgur nang songon i ma nang bona ni ari raja i Hutagurgur. Raja ni ompung, tontu hupangkilalahon hami do nangkin, annon tahe ro ma hami sipsip mandapothon raja i patandahon naung hujangkon hami, i ma sada boru di tongatonga ni pinompar ni ompunami Raja Toga Sinaga. I do nangkin, i do sai hudokkon hami nangkin rajanami, songon nidokkon ni situatua, sai martopa hata ulubalang do hata ni angka raja, marhabia do songon napuran, martangga partordingan songon paranak ni balatuk, marsoluk di uluan jala marsoluk nang di angka parhundulon. Marhitehon sian i rajanami, ro do hami annon na laho mangkusiphon tu hamu ala tadi asi bangke do na tapamasa ulaonta di ulaon di borngin on. Molo sirsir do tapasahat tu hasuhuton bolon Raja Simorangkir, didok rohangku nunga patupaonta on di hos ni ari manang na di botari i nangkaning tu jam 5. Jadi molo pe songon i nangkin ndang hualap hami sangap tu hamu, lumobi ma raja ni amangborunta, i ma Raja Simorangkir, las di partingkian on hian ma hamu na laho mangkatahon angka aha na naeng panuturion, na naeng pinasahatmuna sabotulna tu tongatonga na naeng pasingkophon ulaon saur matua ni i ma helanami, i ma pahompumu. Jadi rajanami, parjolo didok rohanami, ndang na gabe nasida be ro mandapothon hamu, ala hudok do nangkiningan parsangoman do na pinasahat ni nasida, asa tung singkop di angka ulaon. Molo dos rohanta di hamuna bona tulang Raja i Sihombing Hutagurgur, nang songon i ma bona ni ari Raja i Hutagurgur. Boha ma rajanami? Songon na mangkurangi, langsung ma ro hami manang na amangborunta ma husuru hami ro na laho mandapothon hamu asa tung singkop nian ulaonta di bagasan tingki on. Mauliate ma di hamu raja i Sinaga. Uli jala denggan do hita dison memang marsisangap-sangapan jala marsialapan roha. Alai didok rohangku, horong ni amangborungku Simorangkir ma jo mangalusi pangkataionta on. Unang ma jo hamu. Molo tung adong pe na solot di pusu-pusumu nuaeng, dapot rohanami do i. Alai ala na mangido mangelek do amangborunami Simorangkir di apala di tingki on tu hamu Raja Sinaga dohot Sianturi. Ala tangkas do hami dison nuaeng, bona tulang dohot bona ni ari. Tangkas ma nasida mangido panuturion tu hami saluhutna. Songon i nang di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Ala ham do manjangkon i saluhutna. Mauliate ma. Mauliate ma rajanami di bona ni arinami, Raja Sihombing, dohot bona tulangnami, Raja Sihombing. Nian nunga dipasahat tulang Sinaga, apala i pe sada na mansai uli manurut hami. Alai songon na hudokkon nangkin, tulang na burju, diigil Raja Sinaga asa pasahatonnami songon sipalas roha ni dongan sahuta, adong do tong hatanami sian pamoruonmuna. Ai anggo sasintongna, ala Raja Sinaga do na mangain, sian nasida ma sude ditarik angka partuturon. Termasuk ma tong dongan sahuta. Ndang dongan sahutanami, alai ala ni holong jala bona ni arinami. Songon i nang Raja Pasaribu. Ala Pasaribu do na mangain, sangkala Sianturi, sangkala i do sude dongan sahuta nasida, tulang nasida, bona ni ari nasida, ndang sian hami. Ndang sian hami tong. Sian Raja Sianturi do sude ditarik i, ala i do na marulaon. Anggo hami holan pasahathon do. Jangkon hamu ma rajanami gabe borumu, diulahon Raja Sianturi ma pangainon i, sude na mangkadiri i sian Sianturi ma. Songon i nang sautullah Sinaga. Molo di piga-piga marga ndang isi be hami. Laho nama hami so, tarsongon i ma rupani. Ndang i, alai songon i ma rajanami di hamuna tulang, bona tulangnami dohot bona ni arinami. I do tutu tingkosna. Ala laos dison do hamu rajanami mamereng sude angka na masa on. Na patut do tutu hami pasahathon angka parsantabian tu hamuna hulahula dohot tulangnami. Alani i huhilala asa dos rohanta, unang holan tu bona ni ari tong dohot bona tulang, dohot ma tu horong hulahula na asing ate dohot tulang ate. Jadi siaphon hamu ma tu bona ni ari, tu bona tulang, dohot tulang rorobot, Raja Silalahi, hulahula na marhahamaranggi Raja Sianturi, dohot hulahula anak manjae Raja Simanungkalit. Asa adil antong. Ai molo annon, molo Sianturi mungkin boi ma sada age rajanami. Jadi tu Simanungkalit ma dohot tu Sihombing. Silalahi nangkin tulang rorobot ate. Jadi sada dua Tolu opat. Sihombing dua. Dang i, bona ni ari, bona tulang. Baru Simanungkalit, hulahula Manan Manjae. Sihombing tolu hape. Dohot hulahula Manjae tong sada. Molo Sianturi nangkin nga langsung be. Tu ma, ma. Jadi di hamuna Raja Sihombing, bona ni ari nami. On ma raja nami songon parsantabian nami di hamu di ulaonta sadari on. Tes. Santabi ma di hamu raja ni amangboru nami Simorangkir. Loloan na pinarsangap amanta raja nang soripada. Marragam do angka adat na pinatupa ni ompunta sijolo tubu. Molo hugaris bawa hami, boi do tarjalo hami nidok ni bona tulang dohot bona ni ari. Sadia dalanna? Saonnari kan Simorangkir na manggarar adat do tu marga Sinaga dohot marga Sianturi. Na marulaon saonnari na monding on do ia mangoli. Pangolihon anak. Otomatis kan disi do bona tulangna, bona ni arina, tulangna, tulang rorobotna pasti disi do. I do nangkin panangkasion, ndang soal sipasahatonmu tu hami. Alai ro ma nian nangkin tulang. Tulang ni na monding on manjalo ambis tu hami, horong ni hulahula dohot tulangna bona ni ari. Antar disi do garis bawah. Ndang na gabe rajuman nami hupasahatonmuna tu hami manang aha, daong. Ate, somba nami. Antar i do nuaeng songon parbue ni na biningkiran ni bona tulang. Hami pe songon i do huhirim hami nangkining. Alai ma tong dohot partingkian, anggo songon hami nangkin bona ni ari. Molo di bona pasogit, pangantusion nami, molo tulang rorobot salevel do i dohot bona tulang. Alai molo di parserahan on, tulang rorobot sian inganan tangku do. I do molo pangantusion nami dohot pangantusion ni Sihombing nangkin i. Sian i do dasarna di hamu raja ni amangboru nami Simorangkir. Ndang na mandok na sala, ndang na mandok na hurang. Letak ni panuturion do nangkin i. Na manggarar adat nuaeng, na mangulahon adat, berarti na monding on do. Ndang Sianturi, ndang Sinaga. Alai manggarar adat ma hamu tu Sinaga dohot tu Sianturi. I do lapatan ni ulaonta apala di botari on. Na mangklarifikasi do hami. Ndang di tingki on nian jaloon nami songon napuran tiar tu hami. Alai sai sahat ma gabe jala horas. Manggarar adat ma sogot pahompu nami on. Dapotan ma hami disi. Ndang di borngin on. I ma molo sian hami tulang rorobot. Mauliate ma, horas ma. Songon i ma. Aha. Tarsongon i ma nian pangkirimon nami tu joloan tangiang nami sian bona tulang dohot tulang rorobot bona ni ari. Sai anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata. Gabe ma niula, sinur ma pinahan ni pahompu nami on. Dapotan ma hami sogot molo ro nasida tu marga Sianturi dohot tu marga Sinaga manggarar adat na hombar na hot di angka ulaon ni halak Batak. Alai ndang huboto, on nama partingkian, on nama lehetna, ndang ro be hamu sogot mandapothon Sinaga dohot Sianturi. Ba tangkas ma tong sungkunon nami hamuna. Ingkon tangkas ma tong parbehanna. Songon i ma, mauliate ma raja ni pamoruon nami marga Simorangkir. Na hurang lobi pangkataion, mangido baha ma tu amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma. Horas ma jala gabe. Mauliate ma raja nami di panuturon ni raja i. Jadi pos ma roha ni raja i. Nunga ditariashon raja i molo tu ari marsogot haduan tangiangkon raja i ma. Ai hami pe hudokkon hami do nangkin tu tulang Sinaga. Songon i nang tu hamuna hulahula nami anak manjae Sianturi. Dohononku do tu abangku na dua on. Ingkon ro do pasangaphon halak on. Jala disi ma songon dokkon ni raja i hamu pasangaphon nami. Alai raja nami, songon na hutariashon nangkin, sude na taulahon on raja nami, holong na sian Tuhanta. Alani raja nami, molo tung pe mardalan hasuhuton nami pasahathon parsantabion tu hamu, unang jo hamu, i ma singkat ni tangiangmuna, asa sude mardalan dohot denggan, walaupun ndang na inigil hamu. Mauliate ma tulang. Mauliate ma raja ni amangboru. Alai taklarifikasi do pangkataion, unang parsantabion inna hamu ate. I do ate. Tulang ma mangalusi, unang parsantabion, holan i ma pangidoan nami. Mauliate ma. Tulang i ma mangalusi. Mauliate ma di tulang rorobot raja i Silalahi, songon i ma bona tulang raja i Sihombing. Bona ni ari raja i Sihombing. Pasti. Ndang dohonon goarna parsantabian. Alai asa tiur urat denggan mardalan di bagasan las ni roha. Laos pasahat amangborungku ma digoari ma i Demban Tiar. Songon i ma pangidoan nami tu amangboru nami raja i Simorangkir, sidok boti amangboru, mauliate. Mauliate ma tulang na burju di hula-hula nami dohot tulang nami na manuturi hami dohot paingothon hami. Na uli ma i. On ma patujolo ni napuran tiar tu hamuna saluhutna. Horong ni hula-hula dohot tulang nami. Parmusik nami, baen hamu musik i. Borhat ma hamu hasuhuton bolon. Pasahat hamu ma parjolo tu bona ni ari Sihombing. Tongtong ma raja i. Dung i tu bona tulang, tong do raja Sihombing. Pasahat hamu ma tu tulang rorobot, raja Silalahi. Pasahat hamu ma tu hula-hula anak raja i, raja Simanungkalit. Pasahat nai tu hula-hula anak raja i, raja Sihombing. Horas, horas. Jadi songon i ma di hamuna saluhutna horong ni hula-hula nami dohot tulang nami. Molo tung adong pe na libe, parjolo hami mangido maaf. Jala ompunta sijolo-jolo tubu pe nga dibaen, songon angka na hurang lobi ate tulang ate. Jadi sahali nai mangido maaf hami dohot angka na hurang di ulaonta. Jala pos do roha nami anggo sian hamuna saluhutna hula-hula dohot tulang nami, angka hula-hula na burju dohot tulang na burju do hamuna na selalu manangiangkon hami ate tulang ate. Jadi songon i ma tulang na burju, tauduti ma songon pangidoan nami sinangkin dialusi raja i ma. Jadi ala dung singkop do saluhutna raja ni amangboru, lumobi ma na patomu-tomu hombar tu ruhut i, i ma na disangkapi rohamu di partua ni bere nami na gabe uli jala lehet tontu di bagasan hasangapon. Jadi marhitehon sian i ditangkasi amangborungku nangkin asa las tauduti ma jumolo marsipanganon jala ro hamu na laho mandapothon hami, andorang so dijalo hamu di angka hata panuturion sian hami hombar tu na pasingkophon ari-ari ni bere nami. Ia dohonon nami do raja ni amangboru, pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja do hamu jala pahompu ni na mora, parbue ni hasta na so marlaok gota. Ingot do hamu di poda jala ndang lupa di angka tona. Antong ro ma hamu raja ni amangboru, patiop hamu ma na naeng sipasahatonmu, baru pe hujalo hami di angka panuturion annon hasahatan, lumobi ma tu horong na niontangmu di bagasan tingki on. Hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma tulang na burju. Di hamu boru nami, boan hamu ma tuson asa tapasahat tu hula-hula dohot tulang nami. Tu dia ma tulang? Nang songon i ma di hita horong ni hula-hula dohot tulang. Hula-hula Raja Sinaga, tulang Raja Sinaga, tulang rorobot raja i Silalahi, bona tulang raja i Sihombing Hutagurgur, bona ni ari raja i Sihombing Hutagurgur, hula-hula na marhahamaranggi raja i Sianturi, hula-hula na manjae raja i Simanungkalit, raja i Sihombing, raja i Sinaga, raja i Sianturi. Na naeng ro ma raja ni amangborunta, andorang so manjalo panuturion nasida tu hita saluhutna di horong ni hula-hula nang dohot tulang, manangkasi nasida. Nang ahu pe marhite unduk dohot serep ni roha, tarsongon dia do partording ni songon tudu-tudu manang panggori, asa anggiat tutu manudu na uli manudu na denggan on di tonga-tonganta di parsaoranta di bagasan tingki on. Manangkasi hami, molo pe sada parhitean di hamu horong ni hula-hula di luar ni hami pinompar ni Ompu Raja Sinaga, las ma roha nami disi. Hupasahat hami ma tu hamu, boi do tu tulang rorobot ala tulang nami do hamu. Ulaon partonggo rajaon do da apala di borngin on. Naung di jolomu ma, naung jolo nami ma i. Jalo hamu ma di bagas ni roha. Mauliate ma di hamu bona ni ari, bona tulang raja i Sihombing Hutagurgur. Jadi nang songon i ma tu damang, didok roha, nian sada do hami pinompar ni ompunami, molo pe adong hami simusimu na tolu, pinompar ni ompunami na bolon i, rarap ma hita te. Molo tung pe secara otomatis hita boi ma naung rap manjalo hami di horong ni hulahula nang dohot tulangmuna. Boha, holan hami do maniop hamu, ndang maniop, songon i do. Oh, i do. Olo, tatiop ma, tatiop. Olo. Mangarani ma raja i. Jadi jongjong hita, jongjong hita. Jadi songon i ma di hamuna na huparsangapi hami, hulahula dohot tulangnami saluhutna. Dison hupasahat hami tudutudu ni sipanganon na marsaudara, tudutudu ni panggabean parhorasan ma on rajanami. Hipas hamu ro mandapothon hami pamoruonmuna, apala di tingki on hipas nang hami na dapothonmuna. Asi ma antong roha ni Tuhanta di saluhutna ulaon na tasangkapi di parbuat ni amanami. Mulai borngin on sahat tu marsogot, asa Tuhanta ma na patiurhon saluhutna marhite tangiangmuna. Otik so sadia pe rajanami na hupatupa hami, las ma roha ni raja i. Boti ma. Mauliate ma amangboru. Jadi, molo tu waktu na on nian, naeng jam 12 ra ate. Las tauduti ma langsung pangkataion, alai jolo marsipanganon ma amangboru ate. Olo tulang. Olo, i ma baen hamu ma langsung ma martangiang, asa tor rap marsipanganon hita da. Tung songon dia pe dao do hami nuaeng sian hutahuta. Hami ma tulang mamilak tangiang. Mauliate ma. Jadi andorang so marsipanganon hita, martangiang hita. Gok pujipujian dohot mauliate do husombahon rohanami tu adopanmu na marmulia i, Amang pardenggan basa. Ditumpaki asi ni roham do sude ulaonnami sahat tu tingki on. Jala andorang so hutorus hami di ulaonnami di parbuat ni amanami apala di tingki on, naeng marsipanganon hami, asi ma roham, pasupasu ma sipanganon dohot siinumon on, asa gabe taugogo di hami laho mangulahon angka ulaon na denggan hombar tu lomo ni roham. Mangasahon Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi ala prasmanan do rajanami, parjolo ma hamuna di borunami, paturehon hamu di Songon i ma hita horong ni hulahula, rap mundur ma hita. Adong do dua meja. Sian i ma asa longgar. Langsung ma. Di sabola hambirang do dison. Jadi hulahula ma ra di bariba siamun, hita ma do dongan sahuta di sabola hambirang ate. Jadi sititi ma sian pagolang-golang pangarahutna. Molo songon i pinatupa, godang ma pinasuna, marjogot ma hita. Mauliate ma amangboru. Jadi amangboru, tung pamanat hamu ma jo raja ni dongan sahutamuna, asa rap dohot hamuna hundul. Nangkin andorang so huulahon hami pe sian keluarga besar Raja Sinaga, jolo hujalo do pandapot, lumobi ma panuturion sian raja ni dongan sahuta, gabe adong na tinggal. Molo ibo na pasogit raja ni dongan sahuta, Raja Bius dohot angka raja panuturi raja ni dongan sahuta do. Jadi manat ma jo di lambung. Boru dohot berenami. Di hamuna borunami, buat hamu harogasmuna, asa denggan surati hamu angka na nihataan di partonggo rajaon on. Tarlumobi ma di hamuna raja ni dongan sahuta. Di lambungnami ma hamu raja ni dongan sahuta, rap mangadopi hulahula dohot tulangnami. Nga denggan parhundulmuna. Mauliate ma. Jadi songon i ma tulang na burju. Tuturi raja ma songon dia ulaonta asa mardalan dohot denggan mamereng di partingkian nunga hampir pukul 9. Hampir pukul 9 raja ni amangboru. Jadi mauliate ma raja ni amangborungku. Nian molo hami Raja Sinaga hulahula nang dohot tulangmuna, ia taringot pagori dalannami ma antong manang na dalanmuna na laho manjalo panuturion hombar tu na laho pasingkophon ariari ni helanami manang berenami. Dipasahat hamu do tudutudu jala pagori di tongatonga ni parsaoranta. Hulalahon hami do hami pe horong ni hulahulamuna, raja do hami ro tu sambolopenna ni ontang ni andung hami marhitehon na pinupus ni tondinami naung borhat sian tongatonga ni keluarga besar raja ni amangborunami Raja Simorangkir. Nang songon i be antong saluhutna hamu raja ni amangborunami, sangap do nang di adopannami. Marhitehon sian i molo taringot tu pagorion raja ni amangborungku, ra molo di bona pasogit, las didok hamu pe hutorda hami, hutorda hami do on. Alai pos roha, las tauduti ma nian ulaonta di na laho pasingkophon angka pangarapotonta di bagasan tingki on marhite tonggo rajanta. Baen roha, pos ma rohangku. Ra tangkas do diantusi hamu di angka ruhut i. Pat ni gaja tu pat ni hora do hamu, anak ni raja do hamu jala pahompu ni na mora, siboto adat siboto uhum. Lumobi ma na manorda parjambaran. Asa pos rohanami nian pamanat hamu ma tu borumuna. Annon ma ra padimpos hamu tu angka hasahatanna. Tarsongon i ma sian hami raja ni amangboru, tulang manang na hulahulamuna Raja Sinaga. Mauliate ma tulang na burju di panuturon ni raja i. Jadi di hamuna borunami, asa buat hamu ma jala di ise ma dongan mandongani borunta. Denggan ma patupa hamu hombar tu naung somal taulahon. Annon denggan ma dipasahat tu hasahatanna. Borunami. Dia borunami. Buat hamu. Angkat hamu jo. Mauliate ma amangborungku. Nunga singkop be. Las tauduti ma, lepas sian hamu ma jo hami, di hami na marhahamaranggi. Nian tung hami ma nangkin na tangkas, lumobi ma na manupus i ma berenami naung jumolo pahorashon di tongatonga, lumobi ma di hamu raja ni amangborunami. Marhite sian i khususna ala hami do nangkin na niampangan, lumobi ma na gabe patu i jolo na gabe manuturi hamu raja ni amangborunami Raja Simorangkir, asa pados tahe ma jo hami di hami na marhahamaranggi, tulang nang dohot hulahulamuna. Baca ma jo. Jadi nang pe songon i di hita na marhahamaranggi, ia tangkas do tutu di hita na marhahamaranggi nangkin nga huulahon hami do ulaon riperipe. Ndada ulaon hembang sasintongna na taulahon sinangkin. Na hopit do na taulahon i asa tung singkop tu angka na uli nang na denggan, i ma pangidoan ni raja ni amangborunta Raja Simorangkir. Alai molo di tingki on, lumobi ma tu hamu anggi doli nami pinompar ni Raja Puratus, nang songon i ma Raja Uruk, damang ma annon na gabe manuturi angka na ringkot di ulaonta, lumobi ma pangidoan ni raja ni amangborunta Raja Simorangkir. Hupasahat ma tu damang, atau tu damang ma. Gabe ma jala horas di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Toga Sinaga, di tubu ompu, di sia ama, di dos ni rohanta tutu nang pasahat tu pangkataion tu hami anggi dolimuna pinompar ni ompunta Raja Siampudan. Mardongan unduk di bagasan serep ni roha, hujalo hami ma di bagasan las ni roha. Laos songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula nang dohot tulang. Hulahula raja i Sinaga, tulang raja i Sinaga, bona ni ari raja i Sihombing Hutagurgur, bona tulang raja i Sihombing Hutagurgur, tulang na robot raja i Silalahi, hulahula na marhahamaranggi raja i Sinaga, raja i Sianturi Mataniari, i do ate. Gabe jala horas. Hulahula anak manjae, raja i Simanungkalit, raja i Sihombing, raja i Sinaga, raja i Sinaga. Udutanta ma pangkataion on dohot raja ni parboruonta raja i Simorangkir. Dos ma rohanta, sada ma hatanta. Molo tung hami pe songon tulang marga Sinaga na gabe raja panuturi tu raja ni parboruonta Raja Simorangkir, pos ma rohanami di hita saluhutna horong ni hulahula nang dohot tulang. Asa rap ma hita manuturi di ulaonta di parboruon on. Boti ma hami mardongan mauliate. Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Nunga dos tahinami sada nang hatanami, hami ma na gabe raja panuturi sian horong ni hulahula nang dohot tulangmuna. Songon i ma nang sian bona ni ari, bona tulang, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi, songon i ma nang dohot hulahula anak manjae. Nang pe amangboru, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu raja ni parboruonnami. Atik tung adong na solot di ateatemuna na gompang di pusupusumu. Andorang so hupasahat hami angka panuturion tu hamu raja ni parboruonnami, tangkas ma amangboru, jahahon hamu songon jujur ngolu ni berenami nang jumolo pahorasan. Boti ma hami amangboru marmauliate. Mauliate ma tulang na burju. Jadi andorang so hujalo hami panuturion di naung husangkapi hami di pantuat ni amanami apala di tingki on, parjolo ma hujahahon hami jujur ngolu ni damang on. Pinasahat ma tu paidua ni suhut. Na pinasahat amanta raja, inanta soripada, suang songon i loloan na pinasahat. Ia hamu ma jo di hami tingki laho manjahahon jujur ngolu ni amang nami naung jumolo on. Amang mangulahi nami Natanael Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Sihombing Hutagurgur. Alani Raja Sihombing ma na gabe bona ni ari nami. Ompung nami Alian Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Sihombing Hutagurgur. Alani Raja Sihombing Hutagurgur ma na gabe bona tulang nami. Jala lima ma pinompar ni ompung nami, i ma na parjolo Gianus Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Simatupang. Na paduahon Sintua Jamuda Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Na patoluhon Padinun Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Pakpahan. Dua ma boru, i ma boru siangkangan na margoar Natiamin boru Simorangkir, na dipautahon hami tu marga Pakpahan. Na paduahon boru sipaidua na margoar Elena boru Simorangkir, na dipautahon hami tu marga Simanjuntak. Amanta raja, inanta soripada, ia amanami na tapaadop-adop on, i ma tubu ni ompung nami Sintua Jamuda Simorangkir, boru Sinaga. Tubu ma amanami on di tanggal 8 bulan 6 taon 1954. Marhasohotan ma amanami on tu boru ni raja i, boru Sihombing, taon 1978. Dibasabasahon Tuhanta ma dua anak dohot sada boru. Anak siangkangan na margoar Henry Sarianto Simorangkir, mangalap boru ni raja i, boru Simanungkalit. Alai sahat tu sadari on ndang adong dope dakdanak. Anak si nomor dua na margoar Lekuan Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Tubu ma di nasida sada baoa sada boru, i ma na margoar Jubel Israel Simorangkir, jala laos i ma dongan sagoar ni amanami on. Sada boru na margoar Alea boru Simorangkir. Boru ni amanami on na margoar Sanni Simorangkir, na marhamulion tu amangborunami marga Sidabutar, jala tubu ma dakdanak sada baoa na margoar Andreas Sidabutar dohot sada boru na margoar Angel boru Sidabutar. Amang raja, inang soripada, loloan na pinarsangapan. Songon i ma huroha parniahapan ni amang nami on. Laho ma ina nami boru Sihombing manuntun lomuna maninggalhon ama nami on. Jala marhasohotan ma muse ama nami on tu boru ni raja i boru Sinaga di tanggal 5 bulan 5 taon 1990. Ia ina nami tubu ni ompung nami Raja Sinaga mangalap boru ni raja i boru Silalahi, siampudan ma ina nami. Jala tubu ma, jala dibasabasahon Tuhanta ma dua anak na margoar, na parjolo Marcel Hones Simorangkir na mangalap boru ni raja i Sianturi. Dibasabasahon Tuhan i sada dakdanak baoa na margoar Hotman Samuel Simorangkir. Na paduahon Hotkin Fernando Simorangkir na mangalap boru ni raja i boru Sinaga. Na las mangido ma hami raja nami asa boan hamu tu tangiangmu anggiat hatop dililiti andorna. Ia ama nami on parpudi sebagai manajer di PT Karunia Berkah Indonesia atau KBI, jala pensiun taon 2010. 5 bulan na salpu, toho bulan November marsahit ama nami on, jala sempat do opname di Rumah Sakit Kurnia. Dung hira malum, toho di hari Kamis tanggal 16 April 2026. Alai ala lam pasang do parsahiton i, marujung ngolu ma di hari Jumat tanggal 17 April 2026. Jadi pungu ma pinompar ni ama nami on, anak parumaen ualu halak, boru hela dua halak, pahompu sian anak tolu halak, pahompu sian boru dua halak. Pungu ma sude 15 halak. Songon i ma amanta raja, inanta soripada, jujur ngolu ni ama nami on. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna na huparsangapi hami, hulahula dohot tulang nami saluhutna. Songon i ma jujur ngolu ni amang naung rostang di tongatonganta, naung parjolo dialap Tuhanta. Alani raja nami, sian hami pamoruonmuna, nunga husangkapi hami adat partuat ni ama nami on. Alani tulang na burju dohot di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Ua raja nami, hupasahat hami ma saluhut jo na hurangrangi hami, sahali manuturi ma raja i manang na sadasada, tuturi raja i ma hami. Oke, umur, belum umur, umur. Mauliate ma tulang na burju. Na parjolo raja nami, nangkin pe nunga huatarashon hami sangkap dohot pangidoan nami di naung taulahon angka ulaon naung taulahon nangkin, ia adat partuat ni ama nami on, saur matua ma raja nami. Taringot tu ulos sipatahaton ni raja i, molo ulos saput sian tulang Raja Sinaga ma, jala ulos sampe tua tu ina nami sian hulahula Raja Sinaga ma. Taringot tu ulos holong, raja i ma annon na mangaturhon, na manolopi ma hami pamoruonmuna. Ia boan ni ama nami on lombu na tinutungan. Taringot tu parjambaran raja nami, songon i ma na masa di luat nami, luat Silindung. Molo uluna dohot na marhodong i di hami ma raja nami, jala parjambaran tu hamuna saluhutna horong ni hulahula tulang nami, pasahaton nami ma sombasomba na gok. Suanhononta ma ama nami on di tempat pemakaman Cikarai, marsogot di hari Minggu tanggal 19 April 2026. Jala pangidoan nami tulang na burju dohot di hamuna saluhutna na hupasahat hami, dung simpul annon acara di na martonggo raja, laos di borngin on ma nian raja nami mompo ama nami on tu jabujabu na so pinungka ni tanganna. Rajanami, tulang na burju, mamereng di partingkian, taringot tu parjambaran tu hamuna na huparsangapi hami. Molo tung pe marasing-asing angka panggoarina, alai hugoari hami ma i molo di hami pamoruonmuna Raja Simorangkir, jambar mangihut. Di tingki dung dipasahat raja i hamuna saluhutna, parbue ni holongmuna tu hami, tarlumobi ma tu pinompar ni amanami on, ro ma hami mandapothon hamuna pasahathon piso na ganjang dohot pasituak na tonggi dohot bunga-bunga ni tanganmuna. Laos disi ma tong pasahatonnami jambar na hombar tu hamuna saluhutna hula-hula dohot tulangnami. Nian anggo sasintongna dung tataruhon amanami on tu inganan parsatongkinan i, jangkononnami dope hamuna hula-hula dohot tulangnami di bagasnami laho pasaehon saluhutna angka adat na pinungka ni ompunta. Alai molo tung dos rohanta rajanami, molo tung pe hupasahat hami tu hamu songon na hupasahat nangkin, di tingki ro hamu pasahathon angka parbue ni holongmuna, balas ma roha ni raja i. Ala nunga adat saur matua, ndang patupaonta be rajanami ungkap tujung. Ala nunga mandapot ulos sampe tua inanami na mangkabaluhon ama na tahaholongi on. I ma na boi jo parjolo hupasahat hami rajanami, di ulaon manogot ma. Adong nangkin boa-boa sian gereja HKBP Serang, dipatupa do parmingguon dison sogot pukul 9. Jadi molo tung pe pinangido on tu huria asa dibaen nasida acara na hombar, unang paganjanghu, alai boi do ra gabe sajom lobi. Alani i rajanami, husangkapi hami ma tapatupa ma ulaon manogot pukul 10.30. Asi ma roha ni Tuhan, boi parmingguon. Jala na somal molo di HKBP, songon dia parmingguon di gareja i tong dipatupa di rumah duka. Alai boi nangkon hami pe, unang paginjang ari hita di na pasahathon ulaon manogot. Parjolo ma jangkononnami hamu tulangnami na pasahathon saput ni amanami on. Dung i jangkononnami ma hulahulanami Raja Sinaga di na pasahathon ulos sampe tua. Tu horong ni hulahula dohot tulang. Ala di pangarantoan on hita rajanami, ba molo tung dos roha ni raja i, ise ma naung hadir i ma parjolo hujangkon hami. Alai tong do goarhononnami hombar tu angka urutan naung dipatupa di buku acara naung hupatupa hami annon rajanami. Alai songon na hupasahat hami nangkin rajanami, mamereng hita partingkian di hutanta on. Adong ma sipata ala ni angka halangan na uli manang na macet dan seterusna. Ba molo tung dos roha ni raja i, tutu ni raja i ma annon. Molo dung sae hulahula di na pasahathon ulos sampe tua, jangkononnami ma hulahula dohot tulangnami naung rade di inganan on. Sahali nai rajanami, tong do goarhononnami sesuai dohot urutan-urutan i. Alai molo songon tona ndang disi dope na sesuai urutan i, hape nga adong hulahula na asing, ba dos ma rohanta, i ma pangidoannami. Molo tung nasida pe parjolo hujangkon hami pasahathon angka parbue ni holong tu hami pamoruonmuna, balas ma roha ni raja i, alai raja i ma annon na manotophon dohot manuturi hami. Ia songon i ma rajanami naung husangkapi hami, hupangido hami panuturi, husangkap ma boti ma. Gabe ma jala horas amangboru. Nunga dung tangkas tutu hupatangi-tangi hami songon jujur ngolu ni berenami naung jumolo pahorasan i. Laos tangkas do ruri martinompar di anak, songon i ma martinompar di boru, songon i ma nang di angka pahompu. Nangkin dihatahon amangboru, marpangido amangborunami, ia goar ulaonta marsogot ulaon saur matua ma di amangboru. Olo tulang. Gabe ma jala horas, las hami ma sian hulahulamuna nang dohot tulangmuna. Gabe horas hami ma pangidoan amangborunami. I ma ulaon saur matua. Alai amangboru, alai dison do hami angka horong ni hulahula nang dohot tulang. Las manganat hami ma asa hupabotohon hami tu horong ni hulahula nang tulang di goar ni ulaonta di marsogot ni ari. Na uli tulang. Ia, hita ro. Jadi songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula nang dohot tulang. Tangkas nangkin nunga dihatahon raja ni paruhuranta Raja Simorangkir, i ma marhite jujur ngolu ni berenami nang jumolo borhat mandapothon Tuhanta. Dipangidohon nasida tu laho marsogot, andorang so tapataru berenami tu inganan parsatongkinan i, ulaon saur matua. Gabe horas ma ate di hita horong ni hulahula nang tulang. Gabe ma jala horas. Las taudut i ma amangboru, nunga tung hugabehon hami pangidoan namborunami ulaon ni berenami ulaon saur matua. Nangkin tutu dihatahon amangborungku sian hami ma songon tulang ulos saput. Jala sian hami ma songon hulahula ulos sampe tua. Mauliate ma amangboru. Molo berenami on, ndang hulinghuling na nilangkophon be i bulu na sinuanton. Gabe horas hami ma pangidoanmuna amangboru, sian hami ma ulos saput, laos sian hami ma nang dohot ulos sampe tua. Las taudut i ma ra amangboru ate. Olo tulang. Nangkin nunga dihatahon amangborungku tarsingot ulos holong. Amangboru, ia hami hulahulamuna marga Sinaga, sada do hami hulahula, sada do hami tulang, laos sada do hami hulahula na marhahamaranggi, laos sada do hami hulahula anak manjae. Ndang mangorui sangapmuna amangboru. Huhatahon hami ma bilangbilang ni las ni rohanami marhite ulos na ganjang ulos torop rambu na naeng sipasahatonnami marsogot tu pinompar ni berenami on. Songon i ma nang ro di angka na marhahamaranggi, songon i ma nang ro di angka hahaanggi ni amang na adong di Banten Barat on. Olo tulang. Godangna 17 bulung ma amangboru. Alai pos ma roha amangboru. Molo tung hurang bilangbilangna, rade ma hami hulahula nang dohot tulang laho pasahat. Sidok boti ma amangboru. Mauliate ma tulang. Molo so sala tulang, digorahon raja i ala hamu do tulang Raja Sinaga, hulahula Raja Sinaga, dohot hulahula anak manjae ate. Hulahula anak manjae Raja Sinaga, 17 bulung on, sian na tolu on ma, songon i rajanami. Songon i ma pangidoan amangboru, alai molo tung hurang amangboru, rade ma hami hulahula nang dohot tulang pasahathon. Na uli ma tulang. Jala sahali manjangkon ma hami di hamuna. Na uli amangboru. Mauliate ma tulang na burju. Molo na mangaturhon ra tu ise hasahatanna, hami ma annon, 17. Jadi songon na maol sagion do i. Ate tulang ate. Huaturhon hami ma annon tu dia hasahatanna, alai tontu parjolo ma santulak hulahula, baru ma hulahula anak manjae. Jala di hamuna peduli ni suhutnami, unang ala burju hulahula tulang dohot hulahula anak manjae gabe songon na lemba hita ate. Gotong do baenonmu denggan hombar tu angka goar i, nang pe sahali masuk. Da, nang pe sahali masuk. Dipaingot hamu annon hasuhuton. Asa tung ala sahali, holan sahali baen hamu so gabe dimuruhi. Ai martulang do tu Sinaga, boru Sinaga do umak. Mauliate ma tulang. Mauliate ma amangboru. Jadi songon i ma sian hami hulahula tulang, hulahula na marhahamaranggi, songon i ma nang dohot anak manjae. Hulahula na manjae. Alai amangboru, ala dison do hami saluhutna horong ni hulahula nang dohot tulang. Andorang so tauduri di angka pangkataion na mangihut, parjolo ra ala sian hami marga Sinaga, sahat ma tu tulangnami raja i Silalahi. Partingkian on pasahat hami ma tulangnami raja i Silalahi. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Lumobi ma tutu di hamu dongan parundulnami, nang songon i tutu di hamu amangborunami raja i Simorangkir. Olo tulang. Nangkin tutu nunga dipatorang hamu songon jujur ngolu manang songon parsahiton ni damang nang jumolo on. Jadi molo sian hami tulang rorobot muna, tolu bulung ma sian hami ulos holong na laho pasahatonnami marsogot. Jala Manungkaki ma Amanta na martua Debata, sahat hataruon amanang jumolo tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma ra amangboru, na boi pasahat hami, partingkian on pasahat ma tu hamu, diboti ma, madong mauliate, boti ma. Mauliate ma tulang. Jadi sian tulang rorobot, Raja Silalahi, Bulung-bulung. Boha tulang, tong ma hami mangaturhon i sian na manjalo, manang na raja i ma. Mauliate ma. Mauliate ma, sahat ma tu bona tulang Raja i Sihombing, ni ari Sihombing. Nangkin adong do muse na marhahamaranggi Raja i Sihombing, molo tung sada pe raja nami, dos ma rohanta. Pasahat ma. Mauliate ma di hamu Raja i Sihombing. Songon i nang di amangboru nami Raja i Simorangkir. Olo tulang. Molo hupaihut-ihut do nangkiningan songon jujur ngolu ni bere nami on. Molo sian tingki hudok, boru pahompungku, boru bere nami. Boru helangku. Lungun do rohangku nangkin. Nunga hubege jujur ngolu i. Na parjolo mangalap boru Sihombing pe ma. Alai na manuntun lomo. Tardok au manang aha. Ndang na diajari hami nang i, ndang na diajari hami nang. Molo tung songon i pe nasib ni bere nami on. Alai hirimpu roha nami. Ala adong do tading-tading. Tolu tading-tading. Lungun situtu do roha nami mambege jujur ngolu i. Alai boha ma bahenon nami ala songon i do haroa partingkianna. Songon i do haroa partondingna. Mandituk roha nami nang pingkiran nami mambege jujur ngolu. Molo tung pe di haroro nami di apala di tingki on, horong ni bona ni ari dohot tulang dohot anak manjae. Tarlumobi ma di anak na manjae. Malua rohangku tong dope pinompar ni amangborungkon berengkon dialap tong boru Hombing i. Gabe tong pos rohangku manjalo. Amangboru, di saluhutna i Debata do na pasauthon jala paulihon jala denggan songon i di parsaurmatuaon ni bere nami on, pahompu nami, hela nami, sude ma dison. Alai na pos do roha nami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sai anggiat ma pinomparna on dilean angka siganjang ni umur dohot angka hahipason tu joloan ni ari on, tarlumobi tu hela nami na so huida hami dope na dia do nasida. Ro do apala di tingki on. Dison do nasida. Ala adong do si hubege hami anak manjae Sihombing. Ndang holan sian bona ni ari dohot bona tulang. Boha do? Santabi ma tulang na burju. Haol rap opat hali on marsantabi tu tulang ate. I ma hora bangkona. Na ternyata hulahula anak manjae na sala manoranton do bona di hasuhuton nami. Jadi sangkap hian tu Sihombing. Oma tong gabe tong ma muse ate. Alai pos do rohangku tulang, marpanganju ma roha ni tulang. Jadi molo hulahula anak manjae ndang adong Raja Sihombing. Songon i ma tulang, mauliate ma. I nama tangkasna amangboru. Olo tulang na burju. Ai na sai maos do dijaha Raja i Sinaga nangkaningan adong hulahula anak manjae. Ai hulean Raja nami, tu tulang Sinaga. Kan i do kan. Jala i do dasarna. Mulak rohangku, adong pinompar ni amangborungkon mangalap boru Hombing muse. Gabe tata rohangku muse. Nga i do, Pak. Nga diparsoada hamu, ibotongki, adong tading-tading. Ndang na huajari hami nang ibotongki na songon i, daong. Alai adong do tading-tading. Madungut do rohangku. Molo parbolbol na bolon do amangborungkon na laho on. Balga do rohanami mandokkon i jala manjangkon i saluhutna. Alai ala so parsoada, ba hami pe moru do holongnami, ba. I do di hita hajolmaon. Lain hal ndang adong tading-tading ni botongki, borunami. Boi ma dohononku, na so parjambar ma na so adong ma nasibna sian Tuhan. Ndang rongkap ni tondina. Alai adong do tolu hubege hami nangkin jujur bolu. Tinggil do parbinegeanku. Jala hulapati do sude i. Alai mauliate ma di Tuhan. Molo tung pe di haroronami apala di borngin on, digokhon dohot joujoumuna, bona ni ari hami dison dohot bona tulang. Mauliate ma. Jujurannami ma na boi hupasahat hami songon ulos holong tu hamu, sai tarlumobi tu pinompar ni amangborungkon na marhahamaranggi dohot tu angka ibotona dohot tu angka ianakhonna dohot boruna na adong dison. Molo boi sian rohanami, dua ma di halak i na marhahamaranggi, sada ma na marhahamaranggi dohot ibotona, sada ma tu anakhonna dohot tu boruna, sada ma tu pahompu, lima ma na boi hupasahat hami. Songon i ma na boi hupasahat hami. Mauliate ma. Mauliate ma tulang. Alai manangkasi hami rajanami, lima ma ulos sian hamuna bona ni ari, las ina ma tulang dohot sabona tulang, manang na tong dope adong bilang-bilangna, mauliate tulang. Las i ma, sian bona ni ari dohot tulang. Mauliate ma tulang. Jadi bona ni ari, bona tulang, las dipanjangkon on pe, sai dipanjangkon ma hami ate rajanami. Mauliate ma. Jadi lima ma. Mauliate. Mauliate ma di bona tulang dohot bona ni ari Raja Sihombing. Marsantabi bulung hami di bona tulang bona ni ari. Na hujahahon hami na pinasahat ni raja ni pamoruonta do Raja Simorangkir. Molo pe tung hurang singkop panjouonnami, ba tong ma hita manuturi raja ni pamoruonta Raja Simorangkir. Nuaeng sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi Raja Sianturi dohot hulahula na manjae Raja Sianturi. Santabi ma di hamu angka parhundulnami, songon na gabe dua hali jouon hamu hami nangkin i. Hulahula na marhahamaranggi. Jadi molo hami nangkin i na manjangkon borunami, hami hulahula anak manjae do. Jadi asa tangkas taboto ate. Jadi mauliate ma. Molo tung pe na gabe. Mauliate ma. Jadi santabi, nah, jadi apa na do amang tua i? Olo. Jadi na hurang ampit do ra. Hape ia mandokkon ni amang tuangkon, na salahina ma i ninna. Jadi marsantabi ma tong ate. Jadi tong do marsitangkasan, artina tong Sianturi dia. Asa tong taboto. Ai hami godang do tong Sianturi di. Sianturi Mataniari. Mauliate godang. Apala hami ma i tangkas. Tung pe na tong do hami sada ulaon di ulaonta apala sadari on. Jadi mauliate ma tutu. Jadi nangkin i hulahula na manjae, hulahula na marhahamaranggi. Jadi tu hulahula na manjae dua ma pasahatonnami. I ma sada tu helanami dohot borunami, suang songon i pinompar ni helanami dohot borunami. I ma tu anak manjae, hulahula na manjae. Suang songon i nang di hamu hulahula marhahamaranggi. Tolu ma sipasahatonnami tu hamu. I ma tu hamu hulahula marhahamaranggi nangkaning, sada ma tu pinomparmuna sian boru dohot sada sian anak. Tarsongon i ma pangidoannami jala na boi tapasahat hami di ulaonta di saur matua di tingki on. Molo tung adong dope tambahan sian hamu amangborunami, denggan do hami manjalo jala denggan do hami pasahathon tu hamuna. Mauliate. Mauliate ma tulang. Jadi lima ma, lima bulung ma ke tulang ate. Lima bulung ma, jala hasahatanna pe nga dipasahat raja i. Jala sahali manjangkon ma hami rajanami di hamu hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula anak manjae Raja Sianturi ate. Mauliate ma tulang. Mauliate ma di hulahula na marhahamaranggi Raja Sianturi, hulahula anak manjae Raja Sianturi. Naeng sahat ma tu hulahula anak manjae Raja Simanungkalit. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu parhundulnami Raja i Sinaga. Nang songon i ma tutu, mauliate ma di hamu amangborunami, Raja i Simorangkir. Jadi hami ma tutu songon hulahula anak manjae sian Simanungkalit. Jadi songon naung patariashon tutu nangkin, songon ulos holong na naeng sipasahatonnami, ba dua bulung ma amangboru. Jadi sada ma tu borunami dohot helanami, sada ma tu pahompunami. Songon i ma pangidoannami amangboru, alai molo adong dope tong na naeng sipasahatonmu, na rade do tong hami na pasahathon. Songon i ma, mauliate ma. Mauliate ma rajanami, Raja Simanungkalit, hulahula anak manjae dua bulung. Bulung hami ma rajanami di bagasan las ni roha. Jadi mauliate ma di hulahula anak manjae Raja Simanungkalit, laos songon i ma nang di hamu amangborunami Raja Simorangkir. Songon i ma amangboru parbue ni holong na boi pasahat hami sian horong ni hulahula nang dohot tulangmuna. Alai tangkasannami do amangborunami Raja Simorangkir, molo di hami adat Samosir amangboru, molo di ulaon saur matua songon on, molo marujung ngolu sada ama, adong do dipatupa ulos tutup batang. Atik boha do tung masa di luat ni amangborunami, asa huhatahon hami amangboru, sian hami hulahulamuna dohot tulangmuna marga Sinaga. Mauliate ma rajanami tulang na burju. Molo adat na masa di hami pamoruonmuna di Rura Silindung, pola dipamasa songon i rajanami, termasuk ma dohot angka panortoron. Ai molo pinaihutihut, molo dung do di raja i, Raja Sinaga, ba, ndang adong be maracara di songon on, holan manjalo gondang nama. Alai molo di adatnami Silindung, ba, molo tung maracara pe horong ni hulahula dohot tulang, na uli ma i. Molo tung gabe gondangmuna pe jaloonmuna hombar tu hasomalan ni raja i, na uli ma i. Alai molo tung hupalu hami pe gondang na sanjapang i rajanami, malas ma roha ni raja i. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Jadi angka adat do na huhatahon hami, so tung adong di angka pangkorangina di hamu amangborunami Raja Simorangkir. Laos tauduti ma amangboru. I ma nangkin naung dihatahon amangborunami songon boan ni berenami. Molo ndang sala ingot hami amangboru, Lombu Sitio do hita amangboru. Lombu Sitio na tinutungan. Jala horas, jala parjambaran, jala parmangihut ma amangboru ate. Olo. Sidapot sundut ma hami angka hulahula dohot tulang. Na ro tu luatmuna on, songon i boru. Songon i ma da raja nami pangidoan nami. Gabe ma. Jadi songon i ma nang di hita saluhutna horong ni hulahula nang dohot tulang, nunga tung tangkas dihatahon raja ni parboruonta Raja Simorangkir. Ia buan ni bere nami, hela nami, angka na patut marbere, marpahompu, marhela, lombu sitio, jala parjambaran, jambar mangihut ma tu hita horong ni hulahula nang dohot tulang. Tetaphon ma ate di bagasan las ni roha. Lombu na tinudungan gabe jala horas. Laos tauduti ma amangboru. Olo tulang. Tu dia ma hita muse amangboru? Partorodi ni ulaon ma nangkin dihatahon amangboru nami nangkin jam 10.30 ma. Tulang. Tulang pasahat saput. Pasahat saput, laos udutan nami ma pasahat ulos sampitua. Olo tulang. Dung simpul i, bah amangboru, tangkasan nami do amangboru nami. Maralaman do dohononta bere nami amangboru. Mauliate ma tulang na burju. Molo dung simpul annon, hujangkon hami hamuna saluhutna di tonga ni bagas nami, hamu horong ni hulahula dohot tulang nami, sahat tu hulahula anak manjae, laos tingki di bagas, tonga ni bagas ma pasahat hamuna angka parbue ni holongmuna. Dung simpul i, tung pe raja nami digoari maralaman, alai hot do di bagas anggo bangke ni ama nami on. Gabe, gabe horas. Acara umum ma goarna molo sipata di hita di pangarantoan on di na pasahathon hata. Annon hususun hami be raja nami angka na hombar tusi, parjolo ma annon sian hami na mardongan tubu boru bere nami, dongan sahuta, aleale, pemerintah setempat, andorang so sahat tu gareja, pasahaton nami ma tu hamuna horong ni hulahula dohot tulang nami, laos raja i ma paampuhon tu hami. I ma. Gabe jala horas amangboru. Partorodi ni ulaon na maraniatan na nihatahon amangboru nami ate. Olo tulang. Jadi molo songon sian hami hulahula dohot tulangmuna amangboru, molo tung sian pangidoan nami, parjolo ma hot hami tulang pasahathon mamboan boras situri tondi dohot pasahathon parbue ni holong. Dung i annon manguduti ma sahat tu hulahula anak manjae, laos hami ma annon paampuhon tu hamuna raja ni parboruon nami Raja Simorangkir. Unang nangkin songon adat ni amangboru i, ise na ro gabe las i parjolo. Hot ma songon adat na pinungka ni ompunta na parjolo. Songon i ma pangidoan nami amangboru. Mauliate ma tulang. Ala las raja i sude ate. Olo. Jadi i pe songon na hurang pas na hudokkon i. Jadi hombarna hutangkasi nangkin raja i, sahali manjangkon. Alai molo tung dos rohanta tulang. Olo amangboru. Parjolo ma tulang nami pasahat saput ni ama nami on. Olo, olo amangboru. Dung i dipasahat hulahula Sinaga ma tong ulos sampetua. Na uli amangboru. Baru ma jangkonon nami na raja i mamboan parbue pir, las mangihut ma na tolu on. Jadi, olo, jadi parjolo ma jo pasahat saput, dung i pasahat ma ulos sampetua, dung i ma mijur ma jo raja i, jangkonon nami ma muse, disi ma boanon ni raja i parbue pir, laos disi ma pasahaton ni raja i angka ulos holong tu hami saluhutna pamoruonmu. Songon i ma raja nami ate. Mauliate ma. Uduti amangboru, ma amangboru. Oh, jadi saotik raja nami, adong husik-husik ni dongan tubungku dison di hamuna hulahula anak manjae Raja Simanungkalit, hombar tu jujur ngolu sinangkin, ndang adong dope dakdanak di helamuna. Alani i molo tung dua pe sian raja i, ba hami ma annon na mangaturhon ate, sada ma tu boru ni raja i dohot helamuna, asa naeng annon huaturhon hami ma ate raja nami. Laos mangido tangiang ma hami asa hatop anak nami dililiti andorna ate raja nami. Mauliate ma. Ulala raja nami, hira i nama adong dope paingot raja i ma jo. Mauliate amangboru. Jadi ala dison do angka hulahula nang dohot tulang, lumobi ma raja ni dongan sahutamu. angka natuatua ni huta na tadapot di inganan on. Boi ma ra las amangborunami ma manangkasi raja dongan sahutanta. Ate tung adong angka na lipe asa tapauli muse di borngin on. Mauliate ma tulang na burju. Jadi parjolo ma hami manangkasi dongan sahutanami. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamuna huparsangapi hami raja ni dongan sahutanami, nunga tung tangkas dipaihutihut hamuna raja ni dongan sahuta di angka pangkataionnami dohot raja ni hulahula dohot tulangnami di ulaon tonggo raja on. Atik tung adong dope na lipe, mangido ma hami panuturion sian hamuna raja ni dongan sahuta. Boti ma. Jadi mauliate ma di hamu suhut bolon nami, sahat ma partingkian tu hami mandok hata mauliate tu horong ni hulahula dohot tulang. Songon i ma nang di hita na mardongan sahuta. Atik adong dope raja ni dongan sahuta na hurang singkop, atik adong dope na hurang singkop. Jadi dipangido hulahula dohot tulang. Jadi bia, anggo pe na hurang na pinasahat ni angka dongan tubu, suhut, pinasahat ma tong. Jadi santabi ma di ulaon saur matua. Di hamu saluhutna na huparsangapi hami. Bona hasuhuton raja i Simorangkir. Tarlumobi ma di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Santabi ma di hamu da tulang. Hami pe nuaeng na pasahat saotik raja ni dongan sahuta. So mangkurangi sangap di hamu saluhutna raja ni tulang nami, da tulang baru raja nami. Jadi di hamu raja ni bona hasuhuton nami raja i Simorangkir. Nangkin tangkas do hupaihut hami pangkataionta di ulaon tonggo rajanta di borngin on. Anggo di dohonon nami pe nian, na marsingkopan. Jala nunga pajumpa mata ni angka pangkataion na uli na denggan. Hira so adong pe nian anggo tanda ni dia. Adong dope amang raja. Santabi ma di raja na pinatua di Keramat Batu on. Nangkin amang raja tangkas do dipatorang bona hasuhutonta. Molo tung pe di tonga ni bagas ninna nasida nangkin i, amanta na tahaholongan alai naung marulaon di alaman ma i ninna. I do pangidoan ni nasida tu raja ni hulahulanta raja i Sinaga. I do amang bona hasuhuton. Jadi di tonga ni alaman do amang anggo rumang ni ulaonta suhut. Santabi ma di hamu raja ni bona hasuhuton. Molo dos ni roha di hami na mardongan sahuta, ala bolak do ninna amang raja alamanta. Pangidoan nami, lumobi natuatua na adong di huta on, na gabe raja panuturi di hami na umposo. Dos ma rohanta hami na mardongan sahuta dohot hamu raja ni bona hasuhuton. Di tonga ni alaman ma amang raja, ama na taholongionta marsuhut na panadupadu. Ala rumang ni ulaonta ulaon saur matua. I ma pangidoan ni raja ni dongan sahuta tu hamu bona hasuhuton nami raja i Simorangkir. Na hurang lobi anggo di pangkataionta nangkin tu horong ni hulahula dohot tulang saluhutna na taparsangapi. Nga disi be nian sude. Nga martupa be denggan amang raja. Alai molo dos rohanta, dos nang tahinta, parrohahon hamu ma na pinangido ni raja dongan sahuta di botari. Sidok boti hami tu bona hasuhuton mardongan mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna raja dongan sahuta nami, naung hupariathon hami sian nangkin. Antar songon i ma naung taulahon di parserahan on. Tontu mamereng di angka situasi dohot kondisi dohot lingkungan. Alai ala hamu do raja dongan sahuta nami naung sahundulan ni amanami naung parjolo on na hudapot hami. Tontu molo tung pe parjolo, molo tabaen raja nami songon pangidoan ni raja i maralaman, denggan do tu angka na humaliangta. Denggan do. Na uli ma molo songon i. Ai anggo di bona ni hasuhuton, dia ma naung somal taulahon di hutanta on, i do tangihuthonon nami. Songon na hudokkon sian nangkin, molo dung do satolop hita jala di angka pengalaman-pengalaman naung lewat, ndang adong terjadi apa-apa, ba huluphon hami ma i. Songon i ma di hamu hulahula dohot tulang nami. Pasahat hami panuturion sian, pangido hami panuturion sian Raja Dongan Sahuta. Jadi adong pangidoan nasida asa tingkos ma maralaman, ndang holan goarna maralaman alai hot di jabu, alai molo on sarupa ma goarna dohot daina. Maralaman, benar-benar ma di alaman ulaon maralaman ni damang on. Songon i ma hira buabua nami tulang dohot hamu hulahula nami, boti ma. Mauliate ma amangboru. Molo hami horong ni hulahula nang dohot tulang saluhutna, boha ma asa sangap ulaon i, marlas ni roha hamu amangboru nami saluhutna, hutolopi hami ma di bagasan las ni roha. I ma sian hami amangboru. Tauduti ma muse amangboru. Mauliate ma tulang na burju. Jadi andorang so tasimpuli ate, ai hamu boru bere nami. Atik tung adong sipasahatonmuna, dia boru dohot bere. Pasahat hami partingkian tu hamu. Atik tung adong manurut hamu tong na sitambahan dope na. Ai raja do tong boru. Di hita boru, bere dohot ibebere Raja Simorangkir. Boha hita, amang hatahon na uli. Jadi songon i ma di hamuna tulang nami, raja nami, saluhutna hita dohot raja ni angka dongan sahuta. Nunga tangkas nangkin hubege hami. Jadi molo sian hami boru nunga sada ni rohamuna. Songon i do tong hami, sipanolopi do hami amang raja. Songon dia ulaonta sogot, Tuhanta Debata ma na mangalehon angka las ni roha di hita, asa boi martupa sude ulaonta marsogot sahat tu na pataru na tuaton hita tu inganan parsatongkinan i. Jadi songon i ma amang, i ma sian hami boru dohot bere ni punguanta. Mauliate. Mauliate ma di hamuna boru dohot bere nami. Jadi songon i ma raja nami, di roha nami nian, sian na hupatorang hami nangkin, ba nunga hira singkop. Gabe amangboru. Boha raja nami. Sahat ma hami di na mandok hata mauliate tu hamuna, manang dope situruan ni raja i tu hami, andorang so taulahon ulaon mompo. Jadi songon i ma amangboru. Jadi mauliate ma di Tuhanta, ala nunga denggan ulaon partongorajaonta di bagasan bodari on. Hami amang sian pangula ni huria. Ala tongon marsogot di na paborhathon damang on hita di ari Minggu. Mansai ron do angka ulaon di pangula huria. Jadi na manangkasi ma hami di hamu bona ni hasuhuton nami. Hira-hira jam piga ma amang pasahatonmu acara tu huria, asa huboto hami ba mangkabiti angka partingkian. Atik adong angka na porlu sihobasan, asa tor denggan huparade hami angka partingkian. Mauliate ma di bona ni hasuhuton. Mauliate ma di hamuna pangula ni huria nami sian HKBP Serang. Jadi hombar tu naung sinangkapan nangkin, ala hira piga-piga godang ate tulang ate na sai masuk hamu rupani. Jam 13 ma hupasahat hami tu huria. Harana ala adong dope parmingguon patoparmu kan amang jam 9. Jadi ulaon manogot pe akhirna gabe mundur. Somalna jam 10 do ulaon manogot. On gabe mundur satonga jom. Antari ma baen na hudokkon hami jam 13 ma nang jam 1 ma hira-hira huparkiraon hami sahat tu huria. Biar nami amang, hudokkon hami jam 12. Ngesok hamu hape sai maracara hami. Tatora pe. Jam 2 ma. Ala saur matua amangboru, tu jam 3 ma. Jadi songon i ma raja nami, panuturion sian tulang dohot hulahula i jam 15 ma, jam 3. Mauliate ma. Jala taringot tu na margareja hita sogot, nga tong hupatar hami nangkin raja nami. Pangula ni huria nami. Buat tulang adong dope. I nama ra amangboru. Ai anggo hata mauliate ma amangboru. Tudos nangkin pangidoan amangboru nami laos borngin on ma. Mompo ma raja nami. Mompo biar nami di bagasna annon ma dung sai mompo amangboru nami mandok mauliate amangboru. Na uli tulang. Ba molo mangan siang somalna pukul 12 ma. Jadi annon tu sahat tu dia annon na masuk annon antara pukul 12 lewat ma mangan pukul 12 ate. Ima marsipanganon hita. Las isi ma hita tong na marhahamaranggi mambagi parjambaran dohot tu hamu dongan sahuta nami dohot angka boru bere nami dohot angka aleale. Jadi boha tulang. Na uli amangboru. Taulahon ma ulaon mompo las di pahompu i ma annon tajujuk dohot tangiang ulaonta raja i ma. Antong molo songon i asa taulahon ma ulaon mompo, hupadenggan hami ma. Na uli amangboru. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, tarlumobi ma di hamu boru bere nami. Suang songon i do raja dongan sahuta. Asa tapadenggan ma ala ulaonta ma ulaon mompo, asa tapamasuk amak na tahaholongi on tu jabujabu na so pinungka ni tanganna. Masuk ma hita. Salah mau mengatur tulang. Jadi dari sini, dari sana lah tiga orang. Nah, berapa lah? Alana kepala pertama tiga orang. Anak pertama anak laki-laki, untuk anak laki-laki ya, anak laki-lakinya. Anak laki-laki. Nah, dari sana aja, Bang, dari sana. Geser hamu ma pe tion. Geser hamu. Nah, asa boi marmusuk annon. Nah, lagi, lagi, lagi. Asa boi lewat. Iya, asa boi marputar annon. Oke. Tiga orang di sana, dua orang di sini. Tiga orang di sana, dua orang di sini. Nah, kalau lengkap pinomparnya nggak apa-apa. Dongan sahuta pe boi do mangurupi. Nah, na mardongan tubu. Ya, lepas dulu aja ulosnya, lepas aja ulosnya dulu, lepas. Nah, lepas. Nah, pasang lagi. Iya, bantalnya, bantalnya mana? Bantal bawah kursinya, itu aja. Oke, fix ya. Oke, nah, tangannya masukin, Bang, tangan kanannya masukin dulu, yang laki-laki. Tangan kanannya masukin. Nah, ke kepala, ke leher ya. Oke. Nah, oke. Iya, tarik sama tuh, tarik sama tuh. Oke, mundur pelan-pelan. Nah, ikat, ikat, ikat. Sambil dipegang, biar Oh, salah toh. Masa meja dibuat? Meja open mau dipakai. Nah, ya udahlah, udah. Masukinlah dulu, masukin, masukinlah dulu, masukin. Bantalnya, bantalnya enggak? Masukin. Bantal, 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 bantal. Nah, dua halak sian on manjalo, dua halak sian on manjalo. Jalo hamu, jalo hamu. Jalo, jalo, jalo. Sambut, sambut, sambut. Sambut, sambut. Iya. Sambut. Oke. Oke. Nah, kembalikan tempat tidur ini lagi ke sana. Biar ini naik ke atas. Nah, kembalikan lagi ke sana. Ini nih. Ya, angkat, diangkat, diangkat. Nah, bantalnya diambil, bantalnya diambil. Iya, bantalnya diambil. Rapiin dulu spreinya. Oke. Nah, tahan dulu ya, tahan. Ada nggak meja satu lagi? Ada nggak meja satu lagi? Kayak gini, kayak gini. Meja kayak gini. Nggak ada, udah dipakai semua di situ. Enggak, diambil dari sana. Ini sepatunya yang dibuka. Apanya itu udah dibikin? Kan ada. Sepatunya. Iya. Ada nggak satu lagi? Itu ada dulu. Ini ketinggian ini. Ada lagi, ada lagi. Yang di depan itu. Kursi yang ini nggak bisa, kursi yang kayu gini. Pakai kursi, Bang. Enggak, ini ada ini. Kursi kayu aja. Oke. Pakai punggung, pakai kursi, Bang. Kalau ini apa di sini? Ini kursi nggak bisa. Nah, itu ada meja kok. Kursi kayak gini nih. Nah, meja. Ini geser aja udah, ini geser. Apa digeser aja ini? Iya, iya. Keluarin aja, keluarin. Kursi pun boleh empat, boleh. Dua di sana kepala, dua di kaki. Sana. Enggak, enggak pakai kursi ini, pakai meja itu aja. Iya, meja, ada meja, meja aja. Mana mejanya? Di luar, di luar, meja warna coklat. Warna coklat. Nah, meja kecil tadi taruh di sini. Mana meja kecil tadi? Nah, ditaruh sini. Biar meja gedenya di sini. Iya. Dipanjangin aja. Oh, nah, iya benar. Panjangin di sana. Ambil. Satu lagi dong, bentar lagi diambil. Enggak, lagi diambil. Bentar lagi diambil. Iya, meja coklat, coklat, yang coklat, yang kayu. Ambil. Oh, tampaknya. Ulosnya nanti di ini lagi, masuk lagi. Ya, taruh lagi sana itu. Panjangin aja, Bang, ya. Apa panjangin apa? Ah, gitu aja. Enggak, lewat sini, lewat sini, lewat sini. Lewat, lewat. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nah, gitu ya, letakin lah. Ya, enggak. Coba saja, iya. Buat alasnya mah. Jangan, jangan gitu, jangan gitu, jangan gitu. Nah, gitu aja ya. Ini pas di tengah. Jangan terlalu mepet ke sini, Bang. Geser ke sini. Ke sini. Nah, lagi. Oh, nah, cukup oke ya. Bareng-bareng angkatnya. Jangan ini ya, ini nempel doang ini, dari bawah, harus dari bawah. Jangan atasnya. Ya, hitung satu, dua, tiga ya. Mundur, diatur, pelan-pelan, up. Jangan terlalu banyak. Tangan, awas tangan. Nah, iya. Oke, majukan dikit lagi, majukan dikit lagi. Oke, angkat, up. Satu, dua, tiga. Dikit lagi, dikit lagi boleh. Oh, naik, naik. Oke, kursinya ngikut ya, udah? Pastikan di sana udah seukuran. Udah, udah, udah. Udah. Oke. Jadi kalau bisa, karena tulang kita mau masuk, ini dikeluarin aja, tulang kita mau masuk. Nah, keluar, Pak, keluar. Tadi ini ya? Sini, Jo, awas, Jo. Ah, ke dapur aja, ke dapur. Jo, awas, Jo. Kamera, Jo, kamera. Ini ulos? Langsung. Hah? Ulosnya jangan dulu, karena tulang mau datang. Nah, tulangnya mau datang, mau disenter. Udah pasti lurus gitu. Iya, tapi, Pak. Iya. Yang di kasur. Oke. Nah, kurang Jangan lambat. Ise, para kasih kurang. Tulang, Pak. Tulang, Pak. Masih kira tulang, Pak. Tulang, Pak. Daun, kita, lo tulang yang mana, Ter? Oh, iya, tulang, eh. Eh, ulos nih. Anu, mah, tulang, saya biar tulang teh, biar. Ah, biar tulang teh, harus ya. Buka aja plastiknya, buka. Buka aja. Di sini dulu ya. Di sudul, ya. Posisinya lah, ini, posisinya. Kita geser satu. Nah. Ntar, bantal peti mana ya? Ini nggak sampai di mana? Iya, iya, di sini aja lah. Iya. Karena sudah itu kan nggak sepakat kita, kin maralama, memang maralama betul do kan? Iya, maralama betul do. Lain contoh pas akon berbunyi. Ah, buru, ya. Buru, nah, so. Buru, buru, buru. Buru, buru. Jadi, akang buru ni pun. Buru, buru. Shot di mana? Iya. Apa, naik. Unang menyamping kan? Iba geser tu shot. Dia baru namu, jolo roro, anggo na bodo, jolo denggan, ulos na raon. Langsung na pasar, pasar, oke. Ulos, ulos ni, ulos ni. Ulos ni, tulang ulos ni. Ah, di mana ulos ni? Udah, udah, udah. Udah, udah. Kita geser maju, Tik. Kita geser maju, ya. Angkat, yuk, bareng-bareng, ya. Ulos ni, ya. Sekalian sama kursinya. Nah, sekalian mejanya, mejanya juga geser. Terus, terus. Kurang keluar. Oh, udah, udah, udah. Udah keluar, sini. Ngape, ngape, ngape? Nah, nah, nah. Nah, nah, nah. Ngape itu, Lang? Don, don, wow. Awas tangan. Kurang. Tangan. Kurang. Kurang miring. Ini udah kurang. Kursinya ini geser. Nah. Nah, udah, udah, udah. Bang, di bang, ulos ni. Ah. Labu marus marwata. Boleh kuntul songon di barang ini tulang. Oke. Iya. Dong, buat, dong, buat, dong. Buat, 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 buat. Nah, dong. Kalau punya juga. Atau udah, udah kayak dibuka plastik nih. Oh, lu baru apa, Reng? Nah, udah, bikin dulu. Gimana? Gue, Pak, yang pasti kira-kira, kan? Oh, lu, nah, iya. Gimana, Mas? Isi lu nama rumah Benon, ah. Kamu ulos ni, yo. Isi nama rumah Benon. Bukan ulos no. Udah. Ulos sampai lo kecil deh. Baik, baik, baik. Oh. Tahu, tahu. Ya bener, rokok torbek kamu ulos no, tak pola kecil, tak pola. Arti ulang namu personal aja. Iya. Yang bawah itulah, yang bawah itu ke dalam lipatnya, yang ini kelihatan. Tapi biar bisa begini nanti. Hah? Enggak, lipat ke dalam aja. Nah, gitu, nah. Tutup aja kakinya, gitu ya. Nah, kalau yang atas baru dilipat kelihatan ininya, benang-benang ininya. Pasu-pasu di pinompar ni Bernami on. Pasu-pasu nami ma dohot Raja laos di umpama na di bagasan tangiang. Dos ma rohanta, tulang Silalahi ma hape tangiang. Sian hami ma, ya, betul. Jadi marende hita sian nomor 449, dohot ayat 1, dohot ayat 3. Parmusik nami. Sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Sai solhot tu silangmi Jesus ingananku. Tuak na mabaor disi i ma inumonku. Silangmi Tuhanki i ma pudionku. Paima sogot sahat ahu i endehononku. Domu ma tu silangmi i ma tioponku. Domu ma tu silangmi i ma tioponku. Asa unang lilo ahu ho ihuthononku. Asa unang lilo ahu ho ihuthononku. Silangmi Tuhanki i ma pudionku. Silangmi Tuhanki i ma pudionku. Paima sogot sahat ahu i endehononku. Paima sogot sahat ahu i endehononku. Antong di bagasan na hohom tatogu ma rohanta martangiang ma hita. Hupuji hami ma goarmu na sumbadia, o Debata Jahowa, Amanami pargogo na so hatudosan. Ama ni Tuhannami Jesus Kristus, Tuhan ni angka jolma na mate dohot na mangolu. Mauliate ma rohanami di Ho Amang na basa, ala tongtong dope hami dilinggomi asi dohot holong ni roham. Tarlumobi ma ale Tuhan di bagasan partingkian on, asi ni roham do mandongani hami, tolhas hami sian tonga ni bagasnami marsadasada. Sahat hami di tonga bagas ni inanami dison. I ma dison hami na marpungu ale Tuhan, di na padopadop bangke ni amanami, naung jumolo borhat manadingkon hami tu asi ni roham di hasonangan i. Ale Amang na basa, mauliate nang dohononnami di bagasan botari on, nunga hupatupa hami acara tonggo raja ale Tuhan, i ma na mangkatai saluhut angka na ringkot siulahononnami di ari marsogot na so maralo tu patikmi. Antong ale Amang na basa, asi ma roham di saluhut angka na ulaon na naeng patupaonnami di ari marsogot ale Tuhan. Ho ma na patulushon i saluhutna. Ho ma na patauhon hami ale Tuhan, asa saluhutna husangkapi hami, boi huulahon hami di ari marsogot di bagasan asi dohot holong ni roha na sian Ho i. Tarlumobi ma ale Amang na basa, huboan hami di bagasan tangiangnami saluhut angka keluarga na tinadingkon ni amanami naung jumolo on. Tarlumobi ma ale Tuhan inanami na mangkabaluhon. Asi roham ale Tuhan, di bagasan unduk ni roha, hupagomgomhon hami ma saluhutna angka pinompar ni amanami on. Ho do ale Tuhan pangapul Ho do pandao ni bolon i, Ho do pangapul na sumurung. Antong ale Tuhan, pargogoi saluhutna keluarga na tinadingkon ni amanami on. Nang pe ale Tuhan naung gok saur matua amanami on, ndang tagamon lungun roha ni saluhut keluarga. Antong alani i, Ho ma ale Tuhan na mangapuli saluhut keluarga asa tung margogo nasida ale Tuhan manjalo angka na masa di tonga-tonga ni keluarga on. Mauliate ma na basa on ma tangiangnami tu adopanMu na badia i. Satongkin nai ale Tuhan, ujungon nai ma parpunguannami on. Nang di na laho mulak hami ale Tuhan tu tonga bagasnami marsada-sada, joloan ni langkanami, pataru hami saluhutna sahat tu inganannami be di bagasan hahipason. Di bagasan ni saluhutna Amang na basa, godang angka dosa dohot pangalangalonnami. Antong jolo sesa ma dosanami na godang i, asa tama dope hami habaoran ni pasupasuM. Antong jalo ma tangiangnami on, holan di bagasan goar ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita di mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on na mambuat siap ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot na gogo ro di hasangapon sahedehedena. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na tongtong mandongani hita. Amen. Jadi songon i ma, Amang Boru, pasti biasa hami luhut sama hulahula nang dohot tulang na burju ma hami parhormatan. Mauliate ma tulang na burju dohot di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Mauliate ma, laho pos ma dohononnami. Dinorhon ni tangiangmuna rajanami mardalan dohot di saluhutna acaranta sian na botari sahat tu borngin on. Jala nunga denggan mardalan tonggo rajanta, anggiat ma aha naung tabuhul mardalan dohot denggan marsogot tupahon ni Amanta Debata. Tauduti muse naung mompo amanami on masuk tu jabu-jabu na sidungka di tanganna. Mompo ma antong na uli, mompo ma na denggan tu hami pamoruonmuna. Tarlumobi ma di pomparan ni damang na parjolo sian tonga-tonganta. Molo tung mulak pe hamu rajanami sian tonga ni bagasnami on, Tuhanta ma na manjua ni langkamuna. Jala marsogot, hombar tu tonggo rajanta, Tuhanta ma na pataruhon hamuna, pajumpang muse hita di bagasan las ni roha. Sahali nari rajanami, mauliate ma pasahatonnami tu hamu. Boti ma. Musik. Ada tulang. Jadi ke dosa. Larian. Larian. Amat da taruh tu. Hampir. Eh? Iya. Oh, lo, lo, lo. Sila masa hita, ah, lupa do ho. Na jolo da do muat di son. Oh, lo. Udah, udah, Silindung i, udah. Molo ro pe misalna di masjid, manang gabe campuran dengan ini. Jadi dia di tanah ini, dulu ini kan langsung kita ke kota, tapi bu. Aro. Spidol ni nga adong. Jadi kan so matua. Jadi eme do tahan ai. Ndang adong bolo siundung i ma. Waduh, baen ndang pala. Ndang, ndang pala, ndang. Bolo siundung ndang adong i. Ndang harus berjaga di sini. Bolo siundung sarupa. Bolo di Toba songon i. Toba. Bolo siundung ndang adong i. Spidol sai baen sarana i. Oke, rapin, rapin. Cabut museng. Abang dengan sesuai tadi jam. Spend all your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough. Dan saudara adat dan saudara gereja. Jadi sebelum kita memberangkatkan orang tua yang kita kasih ini, kita buat acara keluarga, keluarga inti. Jadi nanti susunan acaranya seperti ini. Yang pertama kita bernyanyi nanti dari buku Ende 227, Yesus Ngolu ni Tondingku. Yang kedua nanti doa pembuka, yang ketiga nanti mandok hata. Ya, jadi nanti yang mandok hata, yang pertama dari kami, kalau bahasa Bataknya, paidua solu. Selanjutnya nanti kami serahkan kepada keluarga. Yang pertama nanti dari cucu. Setelah cucu, masuk nanti ke boru dan hela. Yang selanjutnya nanti pangeran, boru ni raja, baru nanti ke abang yang terakhir. Yang terakhir nanti baru inang muda. Ya, selanjutnya kalau ada nyanyian kesukaan Bapak, Amang Muda, yang pernah kita nyanyi, pernah kalian nyanyikan bersama, boleh nanti disampaikan, biar diatur sama parmusik. Kalau nggak, nanti kita lanjut, kita bernyanyi nanti dari buku Ende ya. Selanjutnya kita tutup nanti dengan doa penutup. Seperti itu susunan acaranya. Ya, seperti itu, oke. Jadi, amang parmusik nami, baen ma jo ende sian buku Ende 227. Jesus Ngolu ni Tondingku, Ho do haporusanki. Ende ma. Jesus Ngolu ni Tondingku, Ho do haporusanki. Ro di nasa langkangki. Dohonon ma diriku, ro di nasa langkangki. Asa i huhaluhon, hot ma ahu di lambungmi. Kita berdoa. Tuhan Allah Bapa yang kami puji, yang kami sembah di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus. Terima kasih, Bapa yang baik, Engkau masih memberikan kami, Tuhan, napas kehidupan di pagi hari yang indah ini, Tuhan. Engkau berikan, Tuhan, kesehatan Tuhan buat kami masing-masing, keluarga, pomparan, ompung, dan Tuhan. Ini kami memuji, memuliakan nama-Mu, Tuhan. Sebentar, Tuhan, kami akan mengucapkan kata perpisahan kami, Tuhan, buat orang tua yang kami kasihi, Tuhan. Sebelum kami mulai, Tuhan, berikan kebijaksanaan, supaya apa yang akan kami sampaikan, Tuhan, biarlah menjadi kemuliaan bagi nama-Mu, Tuhan, dan menjadi sukacita bagi kami, Tuhan. Inilah kami, Tuhan, anak-anak-Mu, Tuhan. Di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Jadi, hupasahat hami ma dulu sian. Bahasa Arab juga boleh. Tulang, sebagai anak perempuan, cinta pertamanya adalah ayahnya. Tapi Dewi beda, Tulang. Dia punya cinta yang kedua, itu Tulang. Dari Dewi kecil, Tulang sangat menyayangi Mama Dewi. Seperti Papa Dewi. Ketika Mama Dewi sakit, Tulang yang peduli sama Mama. Yang Dewi ingat, Tulang, makanya Dewi datang di sini. Dewi ingat juga begitu Tulang sangat menyayangi Dewi sebagai berenya. Dewi ingat semua kasih sayang Tulang. Semuanya, nasihatnya, Tulang, dalam Dewi menjalani kehidupan, meraih masa depan, menemukan jodoh, Tulang memberi caranya kepada Dewi. Dia lakukan itu semua, Tulang. Ternyata benar, dia mendapatkannya. Tulang, maaf, Dewi belum sempat ketemu Tulang waktu Tulang sakit. Tapi Tulang, memang Dewi belum bisa membalas. Tapi ketika Mama Dewi sakit, meninggal, Tulang, Dewi rajin ke gereja bukan untuk diri Dewi sendiri, Tulang, tapi Dewi mendekatkan diri kepada Tuhan supaya orang-orang yang pernah mengasihi Mama Dewi, kedua orang tua Dewi, diberikan umur panjang, sehat. Dengan begitu caranya Dewi membalas kasih sayang, kebaikan Tulang kepada Dewi, Tulang. Tulang, di sini Dewi datang berusaha, berusaha. Dewi sepanjang waktu berdoa, di detik-detik terakhir Tulang meninggal, pergi, dia berdoa kepada Tuhan, bagaimana caranya Dewi bisa datang. Dan hari ini Tuhan kabulkan. Tulang, selamat jalan. Selamat jalan, Tulang. Selamat jalan, Tulangku. Hebat, Dewi bangga punya Tulang. Pekerja keras, disiplin. Dewi bangga, Dewi bangga punya Tulang. Tulang, terima kasih. Terima kasih untuk semuanya, Tulang. Itu saja yang Dewi mau sampaikan. Terima kasih untuk keluarga semua. Siapa lagi nih? Ada yang Ito. Selamat jalan ma, Ito. Molo adong kesalahanku, na ro muse na marsakit, Ito, Ito. Asi rohangku, Ito, kali ini kita dapat jumpa, Ito. Jujur, bro, tinggal, Ito. Segoro, bro, au. Mau nikah aku dari ito do pasahathon. Ito ro ito tu kapal, tu sian i. Ito, disuru pe ahu parorot ito, disuru pe ahu ito. Hape tiba-tiba ma leleng muse na pajumpang hita ito. Sitio do rohangku ito. Sampe 10 taon ito, rohangku boto ito. Ito ma ito. Adong kesempatan ito, ito, ito. Marcel ahu, sai bapa inna, boi ahu pajumpang ito, ito. Sonari pe sonari, ito, jongjong ito, boi pajumpang ahu bereng ito. Mauliate ma tu Tuhan ito. Jalo Tuhan i ma ito. Na burju do ito, dan tegas do ito. Ai hudokkon do ito, olo manong sakali ma na tegas do ito, dang na so lorong rohani ito tu ahu, olo rohani ito tu ahu. Ito, molo na baru 37 jabu. Laho mula marminggu mancupidung dope ahu. Laho masalah orang molo 37. Las rohangku ninna ito do, molo i do rohani ito mulia. Ala donganna nomor 37 i. Ia ma da ito da, ia ma parjolo, ia ma pajumpang hami ito da. Mauliate ma ito. Jadi, jalo Tuhan i ma ito da, burju. Sehat ma ia da ito, buma sai da ito, sehat ia da ito. Asa las roha ni halak on dope. Asa adong dongan ni halak on. Ede, ede ito, ede. Tulang, kenangan lanjutan Bapak. Kenangan yang indah. Kenangan sabi waktu tulang, karasmi tulang. Karasmu mendidik au. Kurang lobi sataon ma hita rap karejo. Alai tang husimpan i do. Angka na denggan i do. Mauliate ma tulang. Di sude didikanmu, disiplinmu, podamu tu ahu, bereng. Angka na hurang denggan na hubaen, sai na maol tulang, tulang. Mohon maaf ma tulang. Mauliate ma tulang. Sai selamat ma tulang. Tulang pun itu lagi. Jala, luar suara sekarang. Kami sudah menceritakan. Terima. Tulang. Selamat jalan, tulang. Masa lalu biarlah berlalu ya, tulang ya. Terakhir Johan datang ke sini 2014 ya, tulang. Mengundang tulang dan keluarga. Untuk tulang memulosi Johan. Tulang. Selalu Johan pantau tulang di Facebook melalui like-like. Mana kabarnya tulang, mana tulang. Begitu juga tulang Ivan. Di sini Johan datang bawa borumu tulang. yang dulu mau tulang Wolofi. Di pernikahan kami tulang. Emosional juga semuanya terkumpul di sini tulang. Dulu tulang, kami tulang, tiap tahun ya kan kita datang selalu tulang merayakan tahun baru, Natal. Seharusnya bukan pertemuan seperti ini yang kita inginkan tulang. Bukan. Bukan saat duka kita ngumpul sini tulang. Bukan. Selamat jalan ya tulang. Doakan. Salam juga buat bapak di sana tulang. Penyakit tulang sudah sembuh, sudah bisa sehat kembali tulang. Selamat jalan ya tulang ya. Satu kata aja. Satu kata aja. Enggak, ngomong aja, ngomong. Selamat jalan. Salam semuanya. Salam kenal, karena kita sudah hari ini. Alhamdulillah. Sudah dapat lagi. Tuhan juga memberkati semua keluarga di sini, kesehatan dan sehat. Halo. Dari itu, tanpa mengenal tidak tahu, semua kerjaan harus kita tahu. Bahkan dia bukan dari dulu. Jala au be, tangkas dia tersinggung, au be, dia tersinggung, au. Lalu mau gak, mau gak, aku. Selamat jalan ma jo. Ah, malu ke saya ini. Terima kasih. Halo. Ompung Yaya, Sudirman, Sumarakir. Na sonang be ho. Na rumah sakit ni ate. Alai kaget do ate bah. Anggo mamereng muslim, marsipanganon, menjaga kesehatan, ndang puripu. Atau tinggal manunggu video. Ya, sehari sebulan dikomunikasi kita. Sampai terakhir, kok songon na didendang martelepon bayan na rohangku. Hutelepon, ndang diangkat do telepon. Hutelepon ma, adik niba, punya handphone, ternyata na peak on ninna. Kaget do, alai ma, dao ni jabungku tu jabumuna on, ndang hadarana au. Ndang tarparbagaon, ai anak ai patarusan. Jadi ndang hea boi hubereng ho, Ompung Yaya, sahat ni. Alai mauliate ma di Tuhan, nunga diperbaharui sahat ni. Bahwa Tuhan lebih cinta sama kau daripada kami semua. Boan ma sahit ni ari on, Ompung Yaya boru da, asa malum Ompung Yaya boru on, Sehat ibana tu joloan ni ari on. Tiada yang mustahil bagi Tuhan. Jadi ya, sehat kau ke depan. Jadi buat anak-anak juga, biar saat ini matua bisa bilang, mungkin nanti kalau ada perkumpulan lagi habis penguburan bapak, matua nggak bisa ikut lagi kumpul di rumah. Saat ini matua tekankan buat anak-anak yang rukun, yang rukun ya, antara abang, adik, ito, sama bere-bere semua harus rukun, harus sehati sepikir, menopang mama ya. Sudung, Marcel sama Oki ya. Didik kalian, nyonya-nyonya kalian, apalagi kalian Marcel sama abang satu lagi kan bukan orang Batak. Belajarlah ya, biar bagaimana tata cara orang Batak. Soalnya nggak bisa dipungkirin, ke depannya kalian itu tetap harus melakukan adat seperti ini, ya. Suka dan duka tidak bisa lepas dari adat Batak ya, Mang ya. Jadi, dua kali, oh, sebagai parumaen kami besar, harus pintar-pintar kalian mengerti adik-adikmu semua, ya. Kiranya ke depannya diberkati kalian, ya. Berkati Tuhan kalian. Dikasih anak, dikasih boru. Tekun kalian berdoa memohon, ya. Ya, suruhnya pas-pas Tuhan ampun ya. Jadi, malo-malo hamu mangajo angka adikmuna, pinodongmuna da. Di mana boi mamaku manari jadi itu, jadi akan nonton mungkin dan kalau tu jago harus tetap juga, ya. Semangat terus, tiada yang mustahil bagi Tuhan. Ingat itu, walaupun saat ini lemah, fisikmu lemah, kita nggak tahu besok. Ya. Tetap ini, memohon kepada Tuhan, tetap berpengharapan. Di ma jo na boi, selamat jalan ma di ho, Ompung Herlina. Sahat ma ho di inganan na pinarade ni Tuhan di parsatongkinan. Iya. Iya. November 2024, Hotel Pondok Indah. Minggu hita di Tongku Boru, tu marga Sibayu, ndang boi ro manjadi undang, marsahit. Ayo. Ima pangkataion saya, Amang Willy, terakhir yang sebelum-sebelumnya kalau di pesta beberapa kali ketemu sama Amang Muda ini. Selamat jalan ma di ho, Amang Muda. Tinggal ma hami na tubu dison. Tapotong ma inganan hasonangan. Buat Amang Muda, jaga kesehatan Amang Muda ya. Tetap semangat. Buat adik-adik saya sama ibu saya. Kalau di sumber keturunan kesembilan, ketemu kita. Kita pomparan Ama Lintang. Jadi kami yang paling besar. Ompung Rambang. Yang kedua, kalianlah Ompung Zakarias, yang ketiga, Urenila, Ompung Lombos. Nah, jadi masih dekat lah kita. Tadi ngomong-ngomong sama Ompung, kayak mana pomparan kita ini? Kalau bisa kita sepakat nanti, ya kita adakan acara keluarga. Ya, mungkin sama tadi, mungkin saya, Pak, nanti sama inang tua pulang. Kalau tinggal saya di Bogor, di Cibinong. Mungkin habis dari mau berangkat kan langsung kami pulang. Jadi tetap kiranya kalau abang tadi dengar Baik itu. Ya. Mungkin itulah di mereka keluarga. Tapi jangan berlarut-larut ya. Kompak, ada bunga-bunga kehidupan, bunga-bunga berkeluarga, pasti ada. Tapi jangan sampai terpecah belah ini ya. Nah, itu yang bisa saya sampaikan. Kita jaga sikap kita. Sebentar lagi orang yang kita tuakan, hula-hula kita, tulang kita, dari gereja juga akan datang, jaga sikap kita ya. Jangan sampai senyum, apa, senyum kita itu hilang ya. Itu yang bisa abang sampaikan ya. Jadi tetap andalkan Tuhan, jangan berlarut-larut sedih ya. Terima kasih atas waktu Abang Uda. Mauliate ma di punguanta, di apala sadari on, ima acara keluarga, acara terakhir, tulang no. Oke. Jadi, au pe ro do sian bona pasogit mamereng, harana hami bulu baoa. Imana ma siangkangan, au ma siampudan. Jadi, sebenarna iba do na mamakku sebenarna. Hape nga tong mati na. Ia ulang au nama. Ima huroha asa na denggan dibaen Tuhan i tu ibana. Au sebenarna molo sian fisik kurang sehat, ya. Jadi baru au, oh, nami di rumah sakit do au. Tapi baru di rumah sakit do au. Jadi baru. Alai asi roha ni Tuhan, boi do sehat. Jadi abangkon do parjolo nian sian musia imana na layak, alana nga 72. Molo jaman nuaeng on, molo boi usia 72, nga bonus 2 taon. Jaman nuaeng on. Hape molo abangkon na malo do menjaga kesehatan, marisak pe daong. Denggan pe dang hea, iris pidan na do buat. Songon i ma huroha partingkian tu imana dipasahat Tuhan i. Jadi sai marbinege tondi ma do. Nga lumansai. Sai dijalo Tuhan i ho di lambungna i. Nga lumansai i. Horas i sude pomparan ni. Horas i sude hami. Dapothon ma tu hamu. Kirim salam ma tu orang tuanta na di Bolat. Ima jo taringot tusi. Oh, sadari on, hari ini terakhir, hari ini pesta keberangkatan bapak ini. Intinya, kalian itu anak-anak saya, si Marcel, si Oki, si Sulu, harus bersatu. Itu intinya. Bersatu. Supaya tadi malam juga kita udah kerja keras untuk melakukan bagaimana caranya untuk hula-hula Sinaga, Sihombing, semua hula-hula. Nanti sudah terjadi nanti itu, begitu maralaman abang ini, bapak ini. Bapak ini juga selesai adat Batak nanti kita antarkan ke makamnya. Walaupun ada pesan abang ini dulu, kalau dia meninggal harus dimakamkan ke Golat. Adatnya juga harus di Golat dibikin. Tapi ya, makanya kemarin si Sulung kutanya, waktu dia masuk opname yang pertama bulan 11, tapi di Serang ini aja udah, karena kami bisa lebih dekat. Kebetulan mama juga kurang sehat, bisa dekat ziarah. Ya udahlah, nggak apa-apa lah. Yang penting kalian begitu ditinggalkan bapak ini, jangan waktu hidup bapak ini kalian takut. Sekarang udah ditinggalkan. Bagaimana kalian? Harus bersatu kalian. Oh, harus kelihatan kalian itu semakin sukses. Oh, itu aja ambil dari bapak ini, waktu hidupnya, kemiskinannya luar biasa. Itu aja ambil. Tentang kerja, tentang berkeluarga. Nah, itu aja. Ya, jadi nggak usah panjang-panjang lagi, biar menyampaikan kata-kata ini nanti untuk kalian. Songon i ma jo pandohan sian ahu tu hamuna. Ya, oke, Mang, oke, Marcel. Oke. Usaha ma tu hamu. Oh, bukan dulu. Dari si Marcel lah duluan. Oh, pulang, ya udah. Sok lah. Supaya bilang sama Opo. Horas, Opo. Opo. Terima kasih atas semua yang Opo kasih. Terima kasih karena abangku sudah sayang sama abangku. Sekarang abangku bilang Tuhan, abangku jagain abang bersama ya. Abang sayang sama abang. Merci untuk semua kebaikan aku, aku, abang, saya, Opo, selamat jalan ya, Opo. Sudah sayang sama Ija. Tenang sudah, Opo. Boru, boru. Boru, boru, boru. Boru. Iya. Apa masih kerja? Pa. Terlalu banyak kesalahan saya sama Opa. Kalau bisa ini. Di sini kau, kau pegang juga bisa. Bisa, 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 bisa. Ini terakhir ini. Ini terakhir. Saya minta maaf, Pak. Tapi nggak ada gunanya. Kamu nggak bisa dengar. Maafkan saya ya, Pak. Dengan sifat saya selama ini. Ini terakhir kalinya, Pak. Kamu jatuh, Pak. Maafkan saya, Pak. Maafkan saya, Pak, ya. Nyonyanya Opi. Nyonyanya Opi. Nyonyanya Opi dulu ya, dari tadi. Oh, sekalian aja. Ya, Bang Mael Jatuh. Bapak ke saya. Ah, Bapak siapa? Bapak pertama kali ketemu sama Ica, ternyata Bapak pengen banget sih datang. Udah ketemu sama Ica, Pak. Waktu saya ikut Kita di sebelah kita menjadikan Bapak Bupati bersama kita. Kita selalu nanya kalau berbicara, mama siapa yang jaga? Bapak nggak berpikir itu, Pak. Iya, kemarin itu tuh dari sebuah Bapak. Mama yang nomor dua itu dua. Tapi sekarang Bapak sudah senang. Di atasnya kalau Bapakku lagi ya. Sekarang itu tanggung jawab Ica ya, Pak. Jadi mama yang nomor satu sekarang buat Ica jaga ya, Pak. Sudah kuat aku jaga jaga ya, Pak. Makasih, Pak. Usaha ini ya, Pak. Bapak tenang tangan ngomong sama bapakku, aku berpikir hubungannya. Tiba-tiba, ini perbaiki. Gak ada yang baik selain Bapak, Pak. Makasih ya, Pak. Maaf, Ica belum bisa ngasih tanda buat Bapak. Bapak terlalu nungguin itu. Tapi Ica, Bapak gak berani ngomong sama Ica. Karena Bapak tahu aku bolos hinata, masih cerewet. Itu yang selalu Bapak ucapkan. Ya. Doain ya, Pak, aku di sana semoga aku punya anak. Terus untuk Mama juga. Udah, Bapak gak usah khawatir di sana ya, Pak, ya. Mama, aku yang jaga di sini sama Oki. Ya. Mama Ica buat yang terbaik, Pak. Mau dari mana pun itu dia, Pak. Ya, Pak, ya. Terima kasih ya, Pak. Senang ya, Pak, di sana ya, Pak, ya. Bersama bapakku ya, Pak, ya. Terima kasih, Bapak sayang. Jalan, Pak. Terus untuk Mama, Mak, kita bareng-bareng ya, Mak, ya? Bareng-bareng kita ya. Gak usah sedih-sedih lagi ya, Mak, ya. Terus nanti Mama sama Ica boleh kita bersedih, Mak. Tapi ingat kesehatan Mama. Kesehatan Mama yang pertama ya, Mak, ya. Ya. Makasih, Mama. Iya, Bapak. Boru dulu. Bapak dulu. Makasih ya. Ya, dulu ingat, Pak. Kalau di atas masalah, kalau Bapak yang bikin dia tenang. Bapak dulu ya, tenang dulu ya. Bapak datang dulu, Pak, Ibu. Bapak yang sambut. Bapak senang banget kita datang. Bapak yang sambut, ya, Bapak. Bapak yang kasih nama Hotman. Kenapa dikasih nama Hotman? Karena kata nama Sudirman, jadi kita panggil nama Iman belakangnya. Samuel, apa yang kasih nama? Aku punya kasih sama teman juga, Pak. Kalau bilang, apalagi olahraga pagi. Terus batu Bapak rusak. Iya, sama Marcel. Jadi, kenal sama olahraga apa? Dia datang ke sini, nanti ke Papa sama Papa. Papa senang banget. Sampai kita masuk mobil, mau pulang, Bapak antar. Aku bilang, "Hati-hati ya, Ibu. Hati-hati ya, Pak." Makasih ya, Pak. Udah baik sama Lia, sayang sama Lia. Lia nggak bisa balas kebaikan Papa. Sekarang kamu udah nggak sakit lagi. Kamu udah di surga sama Tuhan. Bahagia ya, Pak, di sana. Makasih, Pak, makasih. Pak, maafkan aku ya, Pak. Belum bisa Pak. Makasih kebaikan Bapak ya, Pak. Tenang Bapak di surga ya. Selamat jalan ya, Pak. Pak. Tuhan dari kecil. Semua Bapak bikin sama aku, Pak. Apa pun yang aku minta, Bapak selalu kasih, Pak. Bahagia sekali aku dari kecil, Pak. Bapak bikin yang paling bagus buat aku, Pak. Makasih banyak, Pak. Puas banget hati aku, Pak, dengan Bapak. Aku kangen Bapak. Kasih makan Bapak. Senang sekali hati aku, Pak. Senang sekali, Pak. Bapak selalu sayang aku, Pak. Aku kasih makan Bapak. Selalu habis makanan kalau aku yang suapin, Pak. Dari dulu Bapak selalu bilang, carilah orang Bapak. Dia sayang banget nanti sama keluarga. Aku selalu ikutin apa pun yang Bapak bilang, Pak. Sampai sekarang, Pak. Aku Bapak yang bantu jaga Bapak. Makasih banyak, Pak, buat semua, Pak. Puas banget hati aku, Pak. Udah nggak sakit lagi ya, Pak. Udah nggak sakit lagi napas, Pak. Udah nggak sakit lagi dulu, Pak. Udah kuat sekarang badannya semua, Pak. Jangan khawatir, Pak. Oking bakal jaga Mama, Pak. Bapak selalu bilang, jaga Ica. Sayang banget aku sama Ica. Oking bakal jaga, Pak. Oking jaga juga Pak Angel, Pak. Karena dia juga rawat Bapak, sayang banget semuanya. Makasih ya, Pak. Bapak udah tenang, damai. Bapak udah kuat lagi di sana. Senang. Nggak ada lagi yang dipikirin, Pak. Semua baik-baik aja. Semua senang, Pak. Makasih ya, Pak. Makasih banyak ya, Pak. Hah? Horas, Ompung. Horas, Ompung. Horas, Ompung. Ibu, bapaknya si Okman. Kita bikin namanya Hok karena ada opung namanya Hobol. Kita pakai nama belakangnya Bapak Man. Jadi orang. Saya nyesal, Pak. Saya nyesal sekali. Apa yang Bapak bilang tidak saya iyakan. Apa yang Bapak beri sama kita, Pak, sampai sekarang tidak bakal pernah saya bisa balaskan ke Bapak. Saya tidak tahu, Pak. Saya tidak pernah merasakan sakit seperti ini. Bapak udah di sana. Lihat-lihatin kita ya, Pak. Datang ke mimpiku, Pak. Kalau aku ada salah, tegur aku, Pak. Supaya jalan saya, jalan aku bisa lancar. Terima kasih, Pak, untuk segalanya. Saya mengungkapin semua ini, Pak. Tapi juga saya sesali semua ini. Bapak yang terakhir buka pintu kita di sini. Waktu mau tutup, aku lihat jalan Bapak. Itulah yang kututup terakhir, aku lihat Bapak jalan. Bapak sering telepon dulu. Di mana, Bang, kerjaannya, Bang? Tapi kalau Bapak udah panggil nama saya Marcel, berarti ada perintah itu. Tidak pernah Bapak minta, "Marcel, minta dulu uang." Tidak, Pak. Tapi mama bilang, bapak yang bilang ke mama, mama yang sampai di saya. Bapak orang yang berprinsip, Pak, yang saya tiru. Saya jadi seperti ini, semua karena Bapak. Pak, saya janji, Pak, kita semua akan hidup kompak. Tidak ada yang berantem, tidak ada yang marah-marah. Tapi mama kita yang jaga di sini. Selamat jalan ya, Pak, ya. Jaga-jaga kita dari sana ya. Tungguin saya di sana ya, Pak. Selamat jalan, Pak. Bang, au berbada, Bang. Ndang aku hita. Tapi bodo. Au do manang dongan hita, Bang. Alai di bagasan pake. Holong do orang tua, Bang. Borjat do orang tua. Asa boi tahe anakku. Itu cungkuan. Di bagasan rohangku, Bang. Menyesal do au. Au do anak singkanan, sibuat-buatmu. Na ingkon dibaen do di silang ni tulang ni gellengku, Bang. Alai Tuhan mandok lain, Bang. Selamat jalan ma di ho, Bang. Atau pe terbaik na au, Bang. Selamat jalan da, Bang. Mangkorasi ma tondim, Bang. Bereng hami angka gellengmu. Bereng rohangku, Bang. Selamat jalan da, Bang. Nga malu be saya ini, Bang. Pak, mulai nanti hari Jumat ini di kita lamu sebelum laho, ro au, pokok tahe, anggo memang ndang kuat be ho, naeng laho nama ho, laho ma. Las ma roha laho. Au nga ikhlas au, sonang ma ho di laho ni Tuhan i. Alai nga jolo mangido maaf, jala hudok tu ho, ho pe nga humaafhon. Jadi, nga dibege ho sude. Aha na di roha ni angka anak ni angka pomparan i. Kan? Mungkin tingki mangolu ho, ndang hea di apa, ndang hea saling saling curhat seperti ini kan. Tapi tidak ada kata terlambat daripada tidak sama sekali kan. Jadi, sude do mandok mauliate di haburjuon i. Jolma na burju do ho, Bang. Mauliate do. Selamat jalan ma ho, ma di ho. Las ma, sonang ma ho di lambung ni Tuhan. Bereng-bereng hami sian an ate. Bot sahit tu, ate ba, asa malum au. Songon i ma ate. Mauliate ma sude. Selamat jalan ma, Pak. Nang pajumpang dohot bapak dohot inongku. Nga las ia be. Jadi, 2 minggu mungkin sebelum laho ho, sai didok ho, inong, bapak, ompung, sai songon i ho. Husungkun di dia ho halak i, sai ditunjuk ho di pintu i. Hape ndang adong hubereng. Inong, inong, sai inong, songon i terus. Bapak, ompung, ninna kan. Bapak lagi bodoh di mana kan. Inong, inong. Tapi udah nggak jelas dia ngomongnya kan. Inong, inong, bapak, inong, ompung. Ompung dohot inong tak kasihan. Mungkin udah itu ya. Itu aja, selamat jalan Bapak ya. Jadi sebelum kita tutup, lagu Asrama. Nyanyi-nyanyi bareng-bareng bagaimana? Terakhir ya, terakhir, karena nanti acara umum dan lagi diberi kesempatan. Kalau musik nami, Parsobanan. Baik, kalau musik di Parsobanan. Nada tinggi kah? Lagi, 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 lagi. Artinya ada lagu usulan Bapak. Ini Unang Parmeam-meam. Unang. Satu lagi ya? Iya. Unang Parmeam-meam. Itu lagu yang sering Bapak. Lagu ini ya. Gabus lagu itu ya? Iya. Unang Parmeam-meam. Unang Parmeam-meam. Unang Parmeam-meam. Cek. Bawa, bawa. Dikit-dikit. Naik lagi. Naik lagi ya. Iya. Cek. Jolo tamata, sai minggu do tulang. Olo na mandok jolo horja, sai minggu do tulang. Olo na mandok ingkon sabar, sai minggu do tulang. Sada paima, sai tapaima, sai hupaima. Molo sai husungkun do rahasia, parbagason i. Sai tarilu-ilu do rahasia, lam mangalusi. Hata na tapuru di saleleng on, hutia do i nomor. Sai Kita akan pergi berdua. Dengan Bapak ini. Iya. Iya, sudah stop. Banyak orang. Udah ya. Jadi sudah mau dapat waktu 15 menit lagi. Mau acara ibadah minggu kita di tempat ini. Jadi kita tutup ya. Sebelum kita tutup, mari kita bernyanyi satu ayat dari Buku Ende 353. Parmusik nami, baen hamu ma jo Ende 353. Di Surgo Hasonangan i. Di Surgo Hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi leng laho muli ahu asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong mangingot ahu di tano on. Sai tostosanku nama i laho mandapothon surgo i. Kita tutup ya, dalam doa, kita bersatu dalam doa. Hasangapon ma di Ho ale Amang Debata Jahowa, na hupuji jala hupasangap hami, na sai tongtong manogunogu hami di pardalanan ngolu nami Tuhan, di tingki on, di bagasan mauliate nami, ro do hami tu adopanmu, di na laho marningot sude denggan ni basam Tuhan, na mangalehon hahipason, gogo dohot pasupasu tu hami. Tuhan, sian parbinotoanmu do saluhutna masa di pardalanan ni ngolu nami na tinompami. Diboto Ho do Tuhan, i ma naung jumolo ompung ni aek na Tuhan, amanami, na pos tang di jolo nami on Tuhan. Ale na pardenggan basa, las ni roha nami dipanohot Ho Tuhan, tu amanami on Tuhan. Umur na ganjang 72 taon Tuhan. Molo tung dohot dok ni roha hami na mangkaholongi, tarlumobi ma Tuhan tu angka pinompar ni nasida on Tuhan. Na pos do roha nami tu ari na mangihut, ndang leleng apulaanmu sada-sada ganup di keluarga on Tuhan. Ai naposom do amanami on Tuhan, na sai tupa tarilu-ilu antong di angka na tinadingkon. Siala ni i Ama pardenggan basa, di bagasan sada ni roha hami, di bagasan unduk ni roha hami marsomba tu habadiaonmi Tuhan. Apuli saluhut angka pinompar ni ama na tinadingkon nami on Tuhan. Tarlumobi ma Tuhan tu ompung boru i aek Tuhan. Ndang tarbahen so dok ni roha ni keluarga hinorhon ni parsirangan i. Alai Tuhan, nunga pos roha nami, nunga mangarade ina nami on Tuhan, taringot di parsirangan i Tuhan. Siala ni i Tuhan, di bagasan sada ni roha hami Tuhan mangido tu Ho, unang loas keluarga mandele Tuhan. Alai pahot roha nang haporseaon i di saluhut keluarga, jala lehon bisuk na sian Ho i Tuhan. Tuhan, mauliate ma roha nami, diloas Ho hami Tuhan manacara keluarga di manogot on Tuhan. Pangidoan dohot elek nami tu Ho ale Ama pardenggan basa. Apuli angka na uli angka na denggan Tuhan, apuli angka las ni roha nang angka pasupasu na asing di saluhut keluarga i. Na hualami hami Tuhan, Ho do pangapul na sumurung di hami angka na ginonggom i Tuhan, tarlumobi ma di angka na marsak ni roha. Nang songon i pe Tuhan, marpangido dope hami Tuhan, di na laho paborhathon partuat ni amanami on Tuhan, saborngin nai Tuhan. Tu inganan parsatuan inang i, asi roham Tuhan, pasupasu saluhut angka sangkap ni roha nami Tuhan. Dohot hata naung dihatahon hami Tuhan, na bodari Tuhan di tonggo raja i Tuhan. Boi annon saluhut angka rencana di ulaon sadari on, denggan sahat tu parbandanan on Tuhan. Tiur ma ari pasupasuonmu Tuhan. Tuhan, molo marloas dosa dope hami Tuhan, di bagasan tingki on Tuhan, asi roham Tuhan, sesa dosa nami na godang i, asa tung tama hami di adopanmu. Pargogoi hami Tuhan, parbisuhi hami Tuhan tu ari na mangihut Tuhan, marparange dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Antong mauliate ma di Ho pardenggan basa, di Ho ma pujipujian sadari on, ro di saleleng ni lelengna, mangasahon goar ni Anakmu, Kristus Jesus Tuhan nami. Rap ma hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham tu tonga on. Lehon ma tu hami, sesa ma dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Di inilah, duduklah, persiapan. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, begitu juga untuk keluarga yang kami kasihi. Nuaeng pungkaonta ma ibadah parmingguonta, marhite na umparjolo ama na taholongi sian tonga ni bagas on dialap Tuhanta. Alani i tapasonong ma jala tapahohom ma rohanta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 227, ayat 1 dohot ayat 3. dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Marhite hata ni Jahowa do manjadi angka langit. Marolopolop ma hamu ale angka partigor mangasahon Jahowa, talup do marende angka na unjur marroha. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhannami, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala ditaluhon Ho do dosa dohot hamatean, marhitehite hamamatemi. Ala disondangi Ho tanomannami, asa marpanghirimon na mangolu hami, ala ni haheheonmi. Ndang pola be mabiar hami mida hamatean, ai Ho do uluannami, ruasmu do hami. Dipaunsat Ho do hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hangoluan. Antong, pargogoi ma hami mamuji dohot mangoloi Ho ariari, pasangaphon Ho di bagasan haporseaon na mangolu, paima sahat hami tu lambungmu. Amen. Hundul ma hita. Tapuji Tuhanta, marende hita. Tatangihon ma patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 32 ayat 11, songon on ma didok disi. Marlas ni roha ma hamu mida Jahowa, jala marolopolop ma hamu ale angka partigor, jala marende ma sude hamu angka parsihohot marroha. Olat ni do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Jesus Tuhan. Salah, salah. Tahe ma. Jesus Tuhan. Tatopoti ma dosanta na godang i tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami. Sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami. Ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Sipangolu hami. Amen. Tabege ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Parasi roha jala pardenggan basa do Jahowa. Lambat tarrimas jala parasi roha godang. Ndang dibahen tu hita hombar tu angka dosanta, jala ndang dibaloshon tu hita hombar tu angka hajahatonta. Songon asi ni roha ni ama-ama mida angka anakna, asi ni roha ni Jahowa di angka na mangkabiari Ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Mulai cerita. Hata ni Debata, turpuk epistel di ari Minggu on, tarsurat di Lukas bindu 1, mamungka sian ayat 46 sahat ro di ayat 55. Tajaha ma marsipasorin. Gabe didok si Maria ma, dipatimbul rohangku do Tuhan i. Marngainga do tondingku mida Debata, Sipalua ahu. Ai ditatap do haetehon ni naposona on. Parhatuaon ma ahu olat ni on marsundut-sundut. Ai hata do dibahen pargogoi tu ahu, na badia do. Ai marsundut-sundut do asi ni rohana mida angka na mangkabiari ibana. Ahu on do di tangan i, dipansarangkon do angka na ginjang marroha. Angka na gogo i dipaijur do sian habangsanasida, dipabangkit do angka na metmet. Na denggan dipasupasu ibana tu angka na male, jala angka na badia do. Dipainuinu do Israel naposona i, marningot asi ni rohana i, mangihuthon bagabagana na tu angka ompunta, tu si Abraham dohot tu pomparanna saleleng-lelengna. I do sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Marjongkak ma hita saluhutna. Tatindanghon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so martuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pamuhungan ni si Pilatus, na martarpajar di ibana di hau pinarsilang, na tuat tu ngolu dohot di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana pangga mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hata pardenggan Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Marende hita. Kami buka hati kami untuk menerima firman secara khusus untuk keluarga yang berduka. Biarlah mereka mengimani bahwa segala sesuatu yang terjadi ini atas sepengetahuan Tuhan, dan Tuhan akan bersegera menghibur mereka, sehingga mereka boleh tegak berdiri melihat masa depan dan menghitung-hitung berkat Tuhan dalam hidup mereka. Terima kasih, Bapa. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu juga buat keluarga. Firman Tuhan buat kita pada minggu ini, Minggu Misericordias Domini, kasih setia Tuhan meliputi seluruh bumi. Kasih setia Tuhan meliputi seluruh isi bumi. Tertulis dalam Habakuk 3 ayat 10 sampai dengan ayat 19. Saya diminta untuk membacanya dan menyampaikannya dalam bahasa Indonesia supaya semua paham. Alai boi do annon sasaotik iba marhata Batak. Habakuk pasal 3 ayat 10 sampai 19, demikianlah firman Tuhan. Melihat engkau gunung-gunung gemetar, air bah menderu, lalu samudra raya memperdengarkan suaranya dan mengangkat tangannya. Matahari, bulan berhenti di tempat kediamannya karena cahaya anak-anak panahmu yang melayang laju, karena kilauan tombakmu yang berkilat. Dalam kegeraman engkau melangkah melintasi bumi, dalam murka engkau menggasak bangsa-bangsa. Engkau berjalan maju untuk menyelamatkan umat-Mu, untuk menyelamatkan orang yang Kau urapi. Engkau meremukkan bagian atap rumah orang-orang fasik, dan Kau buka dasarnya sampai batu penghabisan. Engkau menusuk dengan anak panahnya sendiri kepala laskarnya yang mengamuk untuk menyerahkan aku dengan sorak-sorai, seolah-olah mereka menelan orang tertindas secara tersembunyi. Dengan kudamu engkau menginjak laut, timbunan air yang membuih. Ketika aku mendengarnya, gemetarlah hatiku. Mendengar bunyinya, menggigillah bibirku. Tulang-tulangku seakan-akan kemasukan sengal, dan aku gemetar di tempat aku berdiri. Namun dengan tenang akan kunantikan hari kesusahan yang akan mendatangi bangsa yang bergerombolan menyerang kami. Sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah, hasil pohon zaitun mengecewakan, sekalipun ladang-ladang tidak menghasilkan bahan makanan, kambing domba terhalau dari kurungan, dan tidak ada lembu sapi dalam kandang, namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Allah Tuhanku, itu kekuatanku. Ia membuat kakiku seperti kaki rusa. Ia membiarkan aku berjejak di bukit-bukitku. Demikian firman Tuhan. Untuk keluarga Amang Simorangkir, Inang boru Sinaga, kami mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya dari Gereja HKBP Serang. Sungguhlah kita sangat bersukacita punya Allah seperti Allah yang kita kenal. Kemarin gereja sudah datang menghibur, hari ini ibadah diadakan. Nanti dalam penguburan, tempat peristirahatan sementara juga akan dilayankan oleh gereja. Nanti gereja datang lagi dalam penghiburan ke tengah-tengah keluarga ini. Biarlah semua acara demi acara itu Tuhan berkati menjadi penghiburan bagi semua keluarga. Amin. Kitab Habakuk hari ini begini, sebenarnya ini tentang keputusasaan, di mana bangsa Israel pada waktu itu sudah habis. Tapi ada satu hal yang menjadi Injil, berita, kabar sukacita bagi kita semua yang hadir pada hari ini, yang masih mendengarkan firman ini. Dia bilang begini, bahwa dia akan bersorak-sorak di dalam Tuhan dan beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan dia. Sebenarnya ini tidak benar. Ketika orang menghadapi duka nestapa, ketika orang menghadapi kemalangan, ketika orang menghadapi kesusahan dalam hidup, itu mustahil orang boleh bersukacita dan beria-ria di dalam Tuhan. Tapi firman Tuhan hari ini mengajari begini. Habakuk bilang, seandainya pohon ara tidak berbunga, bunga itu penting, itu bakal buah. Bunga itu ibarat masa depan. kita seolah-olah tidak ada lagi masa depan, seolah-olah tidak ada lagi buah. Tapi kita diminta untuk terus bersyukur pada Tuhan atas segala sesuatu yang terjadi. Amin. Sebenarnya tadi di epistel itu disebutkan tidak ada alasan kita untuk tidak bersyukur. Tidak sedikit pun kita beralasan untuk tidak bersyukur kepada Tuhan. Meski sebenarnya tadi di epistel itu Magnificat, nyanyian Maria ketika dia akan melahirkan Yesus. Sebenarnya itu berita Natal, tapi dibawa dalam Minggu Misericordias Domini, di mana kasih setia Tuhan melingkupi seluruh isi bumi ini. Bahwa tidak sedikit pun alasan orang-orang Kristen untuk tidak bersyukur dalam hidupnya. Apa pun yang terjadi dalam hidupnya, kita harus percaya itu cara Tuhan supaya kita semakin mendekat kepada Dia. Amin. Jadi, ketika pohon ara tidak berbunga sekalipun, ndang adong be mutikna, ndang adong be siaramponon, ndang jadi parbue be i, songon i ma i gabe ranggason. Alai Habakuk mengatakan, "Aku akan tetap bersyukur pada Tuhan." Iman seperti apa itu? Karena kecenderungan manusia adalah dia akan menangis, dia akan menjerit, dia akan mengadu, atau mungkin dia akan pergi bertemu dengan orang pintar kalau dia mengalami kesusahan yang demikian. Tapi hari ini kita belajar bahwa tidak ada alasan untuk tidak bersyukur pada Tuhan. Sekalipun pohon zaitun mengecewakan, tidak ada alasan. Kalau gagal panen, kalau tidak berhasil dalam usaha, tidak ada alasan untuk tidak bersyukur kepada Tuhan. Dan ketika lumbung-lumbung habis, kita punya persediaan yang tadinya kita tabung, kita simpan untuk cadangan, tiba-tiba habis. Tidak ada alasan tidak bersyukur pada Tuhan. Sasintongna godang do angka na masa di tano on, na masa tabereng manang taadopi, boi masa songon na hinatindangkon ni si Habakuk on. Godang jolma na marsak, ai boasa ndang ra ro dope parbue ni bortian. Sataon, 2 taon, 5 taon, 10 taon. Boasa gabe bangkrut? Boasa tiba-tiba mago sude arta i? Manang alana sala manajemen, manang na ro hagoran, manang na ro bencana alam, manang angka na asing mambuat sude angka na tasimpan i. Tapi satu hal kita belajar hari ini, Bapak Ibu, umat Tuhan yang datang hari ini menghadiri keadaan duka ini, marilah kita tanya pada diri kita sendiri, sejauh apa iman kita ketika kita menghadapi persoalan, pergumulan, kerugian, kemalangan, sakit penyakit, atau apa pun itu. Dan hari ini, khotbah ini harus disampaikan di tempat ini. Ini adalah khotbah untuk seluruh gereja-gereja di naungan PGI, tidak hanya di HKBP, bahwa tidak ada alasan untuk tidak bersyukur dalam hidup. Amin. Tidak ada alasan tidak bersyukur dalam hidup. Ada kasus anak sidi kami, dia bilang begini, "Inang, saya tidak akan mau membasuh kaki bapak saya nanti." "Kalau bapakmu yang membasuh kakimu, bagaimana?" kata saya. Ini perempuan loh. "Saya juga tidak mau dibasuh." "Kenapa?" "Saya benci sama bapak saya." Saya juga heran, orang Batak biasanya bapaknya sayang sama borunya. Begitu kan, silang ya. Anak laki-laki sayang sama ibunya. Ini perempuan membenci bapaknya. Saya tanya, "Itu kapan terjadi? Mulai kapan?" "Mulai kelas 5 SD." Lalu saya bilang, "Kamu kurang bersyukur. Ada banyak di luar sana tidak memiliki bapak. Sama seperti saya, masih SMA sudah tidak ada bapak saya. Banyak di luar sana tidak punya bapak. Tapi kau benci bapakmu, kau kurang bersyukur." Bapak Ibu sekalian yang hadir pada hari ini, itu satu ya. Atau mungkin banyak anak-anak kita juga kurang bersyukur dalam hidupnya oleh karena alasan lain. Tapi zaman ini memang, godaan zaman ini dengan gaya hidup, banyak sekali generasi muda kurang tahu bersyukur dalam hidupnya. Alani i angka amang inang, molo tabege hata ni Tuhanta sadari on, pasahat hamu ma barita na uli on tu angka ianakhonmuna i torus, asa diboto mandok mauliate di ngoluna. Ise na olo mandok mauliate tu Tuhan, ise na paserep rohana tu Tuhan, ingot hita ma, jaloon i ma godang pasupasu sian Tuhan. Amen. Sekali lagi kepada keluarga, banyaklah bersyukur. Ya inang, banyak bersyukur. Dulu kami datang ke sini, inang yang sakit. Hidup ini misteri ilahi, kita tidak tahu. Tapi ternyata inang cantik, makin sehat. Kalau makin sehat, berarti semakin banyak memuji Tuhan, semakin banyak berterima kasih. Kalau kematian memang harus dihadapi. Katanya kita harus mati dulu, baru ketemu Tuhan. Jadi, amang sedang mau bertemu dengan Tuhan lebih dahulu dari kita semua yang masih hidup. Ayub 14 ayat 14 berkata demikian, "Selagi masih ada hari-hariku, aku akan berbuat baik sampai tiba giliranku." Ternyata kita nunggu giliran. Hari ini Amang Simorangkir gilirannya. Saya nggak tahu kapan. Nanti kah? Besok kah? Atau kapan? Semua kita yang hadir di sini. Tapi percayalah, marilah kita minta pada Tuhan supaya semua kita di sini dipanjangkan umur kita. Amin. Tapi kalau Tuhan kasih kesempatan hidup dan panjang umur, berbuatlah baik dalam hidup. Layanilah Tuhan dengan segala apa yang kau miliki. Tidak harus menjadi sintua kali, tapi dengan talenta, dengan perbuatan, atau dengan mendoakan, atau dengan mendoakan kami hamba-hamba Tuhan, atau mendoakan saudara-saudara yang lain, maka kita telah berkontribusi atas semua berkat yang Tuhan berikan untuk kita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Damena tu tondinta be. Amin. Yuk, maju. Horas. Horas, horas. Jadi songon i ma amang boru. Olo tulang. Tulang dohot hulahula na marpinaga. Oh, iya. Molo hurang daerah hami pe sahalimaton, ala sai hami hulahula dohot tulang. Jalo ma hami ro. Siap. Pasahathon adat parpudi tu bere nami nang di molo parpudi. Laos itu ma pasahaton nami ulos saput. Di bulan ulos saput, pasahaton nami ma ulos saput tu boru nami. Na uli raja nami. Songon i ma pambahen na dibahen hami, na parjolo, terbuka ma di bagasan tingki, dengan non terbuka ma di bagasan tangiang, laos partingkian on ma muse pasahaton ulos parpudi tu bere nami, amang boru nami nang di molo parpudi on. Dengan non pasahaton nami ma muse ulos parpudi tu boru nami. Laos di bawah kami ma non laos di tingki. Dohot di hami ma mardongan tangiang. Songon i ma. Na uli raja nami. Jadi songon i ma amang pande nami. Jadi, damang ma ende nomor 207, ayat 1 dohot ayat 3. Lalu. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Bona ma diringku ro di nasa langkangki. Ro di bona ma diringku, ro di nasa langkangki. Ndang tonau bahen siseanmu na girgir tu bodami. Ndang tonau bahen siseanmu na girgir tu bodami. Sungkun ma tanganmu asa tong ditiop i. Sungkun ma tanganmu asa tong ditiop i. Parboru ma rata, parboru ma rata. Hupuji hutompa hami ma Ho ale Jahowa Tuhan nami. Huhut hupasahat hami hamauliateon di roha nami di saluhut denggan ni basam na manongtong mandongani mangaramoti nasa pardalanan ni ngolu nami. Dungo ma ale Jahowa Tuhan nami, dipasahat hami sian ganup bagas nami be. Ro saur dohot keluarga besar Sumarangku. I ma ale Jahowa Tuhan nami, di na jumolo borhat bere nami tu lambungmu inganan hasonangan i. Ale Jahowa Tuhan nami, na parningot ma hami di poda ni ompung nami sijolojolo tubu. Tongtong hami dison tulang marga Sinaga. Songon i ma nang angka hulahula laho pasahathon holong i ma adat parpudi tu bere nami. Songon i ma ulos sampe tua tu boru nami. Ale Jahowa Tuhan nami, tiroi ma roha nang dohot pingkiran nami. Denggan ulaon nami on mardalan di bagasan sonang so hari berbuat. Lumobi ma Tuhan, di na mangulahon adat Batak hami na so maralo tu hatami. Gabe pasupasu di hami saluhutna. Lumobi ma di keluarga Tinadingke, bere nami naung bentang di Debata nami. Raja ni datu nami, pasupasu ma keluarga besar ni amangboru nami Raja Simorangkir rap dohot pansalukna, hulahula nang dohot tulang. Huboan hami ulaon on marsidah asi dohot holong roham. Denggan di bagasan las ni roha. Gabe tapasangat goarmu na badia i. Gabe pasupasu di tongatonga ni pardalan nami. Alani i Jahowa Tuhan nami, lehon ma gogo dohot pangkulingan na sumurung. Keluarga besar ni raja nami, amangboru nami Simorangkir. Lumobi ma iboto nami na tongon, hubereng hami rap sehat pamatangna. Alani i sahat tu Ho ma daging nang tondi nasida tongon Tuhan. Songon i ma nang angka ulaon na hinirim ni roha nami. Jala na mamungka marmai sahat tu na mangutungi. Mardalan di bagasan las ni roha. Jahowa Tuhan nami, tumbola ma angka dosa pangalasan nami na huula hami ganup pardalanan nami. Urasi jala sesa ma Tuhan lima bagasan. Asa sai mandok hami nampuna pasupasu na sumurung tu nang bagasan i. Ala mangasahon goarmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amin. Songon i ma di hita tulang. Las roha ma rap dohot hulahula. Parjolo ma pasahaton ulos parpudi, ulos saput tu berenta. Dung i na pasahaton ulos sapetua tu borunta. Jala sahat ma tu Ompu si Noel, jala ma pasahaton. Di hamu raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir. Olo tulang. Las saluhutna ma antong tutu pinompar ni bere nami on. Bongot do hami di bagasan tingki on tulangmuna. Tu tonga ni bagas i ma na mangulahon ulaon manogot. I ma na songon diulahon di ruhut ni sihabatahonta i. Jala sahat ma tutu pasahaton nami ulos parpudi, ulos saput tu bere nami naung jumolo manghorasi di tongatongamuna, keluarga besar Raja Simorangkir, lumobi ma nang angka pinomparna na tinadingkonna. Jadi, Jadi, jumpang ma tingkina raja ni amangboru. Olo tulang. Pasahaton nami ma saput ni bere nami di bagasan tingki on. Saut ma. I ma tahe amangboru, dison ro do hami tulangmu na mamboan ulos saput, asa manaputi na uli ma on, manaputi na denggan sude angka pinomparmu. Selamat jalan ma di ho amangboru, selamat tinggal ma di hami. Jadi patandahon na bere nami ho di bagasan tingki on na pinupus ni tondi nami. Ale Sudirman Simorangkir, ro ma hami na laho pasahathon ulos saput, ulos parpudi di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Hami ro ma angka tulangmu na laho pasahathon saput ulos parpudi tu ho. Ala naung jumolo ho maninggalhon di angka pinomparmu, nang songon i ma hami angka tulangmu. Pasahat ma. Satu di besok tol-tol. Jala do na singkop di angka hulahula na niulahonmu, lumobi ma mangaradoti angka pinomparmu saluhutna di bagasan tingki on. Nang songon i di angka pahompu nami. Nang lumobi ma na inang on i ma boru nami. Sai anggiat ma tutu marhitehite tangiang hami. Di bagasan tingki on boi tutu tangiang hami marhasahatan tu Amanta na martua Debata. Di bagasan tingki on. Jadi sahat ma saput ulos parpudi. sian hami tulangmuna. Songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Olo, tulang. Saluhutna ma hamu, saluhutna dengan hami nama. Bisa kita artikan saput ini. Saput termasuk marahut, mengikat. Jadi manaputi na uli, manaputi na denggan ma di hamu saluhutna. Pinompar ni bere nami, angka pahompu nami na tinadingkon. Jadi ulaon hami dison ulaon manogot. Alai pos ma rohamuna marhite-hite tangiang nami angka tulangmu Raja Sinaga. Pasahaton nami do annon angka na uli nang na denggan. Martonga ni alaman bere nami on, disi ma hot angka pasu-pasu nang angka tangiang sian hami tulangmuna. Jadi laos songon i ma ra, langsung diuduti ma tu. Laos diuduti ma tu ulos sampir do tu boruta. Geser hamu. Udah digeser aja dulu ya. Ini udah geser aja dulu. Soalnya kita dulu kan. Raja ni amangboru. Olo, tulang. Sian ginjang nangkin sahat tu toru, hot do hami hulahula nang dohot tulangmuna. Na uli, raja nami. Tontu marhite gomos ni tangiang nami, laos udutan nami ma tutu pasahathon ulos sampe tua tu boru nami di tingki on. Di naung marsitaonon, ndang tagamon tutu songon alus so dokdok roha ni di hajolmaon di bagasan tingki on tubu masa parsirangan na so tarjuai di tonga-tonga ni boru nami. Jadi molo pe hudokkon hami on na gabe ulos sampe tua, hirim do roha nami ampe ma angka tua, lumobi ma tu angka pinompar na tinadingkon ni bere nami di bagasan tingki on. Jadi pasahat ma. Di ho boru, pasahaton nami ma ulos sampe tua tu ho. Ampe ma tua. Penggeng saur matua ma ho na laho parmudu-mudu di angka pinomparmu saluhutna. Jala marhitehon ulos di bagasan tingki on na hupasahat hami ulos sampe tua, pasti kamu bisa merenungkan bahwa kamu sendirilah di tengah-tengah keluarga ini sebagai ama dan juga ina. Jadi pos roha nami da boru. Las bue ma nangkin nai dia boka molo nangkin tandok ta jor sor apa kota non di punggung alaman. Ni bal baguli. Pasahaton ta do tu nasida boru ma di teo ta nangkin sor. Jadi di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir, lumobi ma pinompar ni inong borungkon, boru nami di bagasan tingki on. Pasahaton nami do tutu parbue pir, parbue santi, parbue siribur-ribur, andorang so hupasahat hami do dung martonga ni alaman. Hatahonon nami ma, marhite denggan basa ni Debata, asa pir ma pongki bahul-bahul pansalongan, pir ma tondi boru di pudian ni on bere nami on. Tu tingki na mangihut na laho mangaradoti angka pinomparmu pahompu nami saluhutna. Uju-uju ma di ho angka silas ni roha nang pangomoan. Baen ma nang songon i ma nang tu angka pinompar, nang songon i ma nang tu angka pahompu. Laos uduti ma, martonga ni alaman annon pasahaton nami do angka na uli nang na denggan untuk merenungkan bahwa di tingki on ma martonga ni bagas roha ni angka tulangmu, roha ni hula-hulam di bagasan tingki on. Dison ma hamu mambuka rohamuna na laho manjalo di angka tangiang marhite asi dohot holong ni Debata sian hami hula-hula nang dohot tulangmuna. Jadi pos rohamuna, marhite-hite hami angka tulangmu, molo pe tung songon dia gale nami dibereng hamu tulangmuna, pos ma rohamu marhite tangiang nami adalah satu kekuatan yang sangat luar biasa. Na penting unduk rohamu manjalo i marhite-hite holong na sintong manadophon tulang nang songon i ma manadophon hula-hula. Jadi nang songon i ma raja ni amangborungku, jumpa do annon tingkina dapot di ombasna. Di na martonga ni alaman, ro dope hami pasingkophon angka uruhut ni adat sihabatahonta i. I ma pasahathon di angka angkup ni tangiang nami, ulos ma ni ari nang songon i ma tangiang na gok sian hami Hulahula nang dongan tulangmuna Raja Sinaga. Hupasahat hami ma tu angka pamurpir. Pos rohanami ma antong di bagas di tingki on. Asa songon didokkon ni situatua. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do antong silehon tua. Saluhutna ma hamu angka pinomparna di parorot. Ima tutu. Sahat di solu sahat ma tu bontean torop antong di rondang ni bulan. Nunga hupasahat hami be. Na parjolo imana ulos parpudi ulos saput. Manaputi na uli manaputi na denggan di angka pinomparna. Sahat ma tutu muse ulos sampe tua, ampe matua, ampe malas ni roha di pudian ni berenami on. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan satongtongna dirapoti Tuhan. Ima tutu. Songon i ma sian hami na mangulahon, didok roha amangboru, molo pe songon mangampu singkat, adong do nian ulina sai ditutup damang annon marhite hita tangiang. Mauliate ma tulang na burju, hulahula nami, tulang nami Raja Sinaga, hulahula nami Raja Sinaga, nunga tangkas dipasahat hamu ulos saput ni amanami on. Manaputi na uli ma antong, manaputi na denggan songon tangiang ni raja i. Laos dipasahat hamu ulos sampe tua tu inanami naung mangkabaluhon ama na huhaholangi hami on. Asi ma roha ni Tuhanta, dung onding amanami on, ditambai Debata ma tu hami saluhutna. Tarlumobi ma tu pomparan ni amanami on angka tua, marhitehite tangiangmuna, tulang dohot hulahulanami. Taringot tu pangampuon rajanami, annon sisa ni mangampu ma hami. Boti ma. Mauliate ma amangboru. Nangkin songon na huhatahon hami, on ma partingkian na hupasahat hami sian hulahula nang dohot tulangmuna. Annon dung maralaman berenami on, disi ma hami pasahathon angka poda, angka parbue ni holong, lumobi ma mardongan tangiang. Di tulang ni berenami nang jumolo pasahathon. Alani amangboru, boti hami ma jo parpunguanta on. Dos ma rohanta. Jadi andorang so tapaujung di bagasan tangiang. Adong dope hata. Annon ma, tapasahat. Oke. Jadi songon i ma pande musik nami, andorang so paujung hami di bagasan tangiang, marende hita sian nomor 353, ayat 1 dohot ayat 2. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Tusi naeng laho mulia ahu, asa rap dohot Jesus ahu. Tusi naeng laho mulia, asa rap dohot Jesus ahu. Tutu godang dope adong mangingot ahu di tano on. Tutu godang dope adong mangingot ahu di tano on. Sai tontosanku nama i laho mandapothon surgo i. Sai tontosanku nama i laho mandapothon surgo i. Antong tapaujung ma parpunguanta on, rap ma hita mandok di tangiang hatopan na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus tu hita saluhutna. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hamuliaon siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Jadi tanda ma bereta songon i ma na tuturta. Laos pidur hita keluar hita. Jadi mauliate ma raja nami, di tulang nami Raja Sinaga, hulahula Raja Sinaga. Adong do dipatupa hami raja nami sipanganon. Alai molo tung uli roha ni raja i, rap marsipanganon ma hita annon raja nami di acara makan umum. Mauliate ma. Jadi, komunikasi do hamu tu aha? Tu abangan? Iyo. Komunikasi do? Sian, sian. Ndang, tu si aha do? Situmpal. Situmpal. Nunga, nunga. I do, nantoari pe si Nando mar aha do, telepon do tu. Tapi tulang, nunga be, nunga komunikasi aha. Yang dari Pekanbaru. Kemarin telepon aku. Kemarin telepon aku bukan? Dia kata jawab deh. Oh, kan. Aku telepon balik, nggak ada telepon lagi soalnya. Oh, beda tuh. Inanami sian hulahula Raja Sinaga, tauduti ma ulaon di na maralaman. Alani i, di na maralaman annon, parjolo ma dibuka dohot na marende dohot martangiang, huhuasi dohot manjaha jujur ngolu. Dung simpul i, jangkononnami ma, parjolo ma tulang Raja Sinaga, hulahula Raja Sinaga, jala hombar tu tonggo rajanta na bodari rajanami, tulang Raja Sinaga, hulahula Raja Sinaga, hulahula anak manjae Raja Sinaga, Raja Sinaga, sahali jangkononnami ma hamuna. I do hombar tu tonggo rajanta. Dung simpul i, jangkononnami ma tulang rorobot Raja Silalahi. Dung simpul i, jangkononnami ma bona tulang Raja Sihombing, bona ni ari Raja Sihombing. Na bodari pe tong do dos tahinta na sahali manjangkon hami di bona tulang dohot bona ni ari. Dung simpul i, jangkononnami ma hulahula na manghahamaranggi Raja Sianturi, sahali masuk ma dohot hulahula anak manjae Raja Sianturi. Dung simpul i, jangkononnami ma hulahula anak manjae Raja Simanungkalit. Molo Raja Sinaga, Raja Sianturi, Raja Sinaga nunga mangihut nangkin di ginjang. Dung simpul hujangkon hami horong ni hulahula dohot tulang, masuk ma tu na mandokkon hata, parjolo ma sian hami Raja Simarangkir boru bere, dung i simatua ni boru Muli, Raja Hutabarat, Raja Lumban Tobing, dung i Raja Dongan Sahuta, dung i aleale pemerintah setempat. Dung i pasahatonnami ma tu saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami, laos di partingkian i ma dipaampuhon tu hami hasuhuton bolon. Dung i masuk ma acara mangampu sian hasuhuton, dung sidung mangampu pasahatonnami ma tu huria HKBP Serang. Songon i ma rajanami, dos ma rohanta, tapadalan ma di bagasan las ni roha. Mauliate ma. Jadi. Oke, di mana tempat duduk? Kiri kanan. Horas, horas, horas. Jadi songon i ma di hamu pande nami. Ala nunga sahat amanami on tu tonga ni alaman, baen damang ma gondang hasahatan i. Gondang sitio-tio padomu ma tu hasahatan i. Jadi dison ma pinomparna. Molo somalna anak ma dison. Di siamun. Hambirang boru, boruna. Annon lo manjalo, alai tarsongon na baen hamu non tempat na manjalo lo, dison ma non tempat langsung. Jadi di hamu angka na mangkaholongi hami na mandok hata sadi ma. Sian hami tulang, santabi jo amang parmusik. Jadi songon on di hamu raja ni amangboru nami, nang songon i ma amanta raja nang inanta soripada, raja na di luat on, nang songon i ma raja na loka. Ra boi do tapaihutihut di angka ruhut manang na rumus di taringot tu parpeak ni na naung martama. Jadi na hudokkon dison nai, apalagi nangkin martarias ahu, lumobi ma tu raja ni amangborunta, i ma bona suhut. Ndang pola songon na adong kemeriahan alani hal na asing. Alai didok roha songon ahu sandiri, nunga marpahompu ahu sian anak sian boru. Alai salut dope ahu mangida damang on, boi dope tung dilumpa ibana sahat tu na saur matua. Jadi na hudokkon dison nangkin raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir, nian tung mansai janggal do songon on parjongjong ni di angka pinomparna. Nian toho do di siamunna adong piga-piga pangantusion. Di siamunna ma angka pinomparna, alai boha rupani molo di siamunna, alai di jolo ni bagas ni nasida. Jadi didok roha, molo ro hami annon sian on do tomutomuanmuna. Pintor pat ma dapot nami parjolo. Tontu molo simanjujung antong adong nian ulina. Alai maksudhu disi, di hita saluhutna, molo dung saur matua, malumpa na saur matua hita, ndang ho do andingan dapot. Ahu sandiri nunga marpahompu sian boru dohot sian anak, belum tentu dapothu na saur matua. Tarsongon i ma rupani nunga saur matua on, ba uli ma ra tabaen. Toho do tahargai do na opat luat i nangkin, Toba, Samosir, Silindung nang dohot Tumpang Hasundutan. Alai di Silindung i didok roha, ba tabaen ma otik sinini angka ulaon, ulaon na saur matua on nian raja nami. Tarsongon i ma raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir, dos ma ra rohanta, tapahusor ma. Songon i ma ra. Mauliate ma tulang. Jadi nga tung mansai tingkos dokkon ni tulang i. Anggo na somal diulahon molo di bona pasogit, antar alai so do, so jula simanjujung. Alai ala ndang mungkin sian angka utomutomu nami. Ba jadi gabe songon i ma nangkin on i tulang. Alai nga dituturi raja i. Ba mauliate ma. Jadi di hamu boru nami, asa pahusor hamu ma, tuson ma simanjujung ni damang on. Tusan do. Tusan ma simanjujung ni damang on. Jadi molo tung di sabola hambirangna pe hamu na uli ma i. Naung di siamun ma hamu disi. Jadi songon i ma tulang na burju. Nian nga tung mansai ganjang hita mangkatai nangkin raja Sinaga. Alai dohononku do, songon hami rupani raja nami na jolo di Jabodetabek on, ndang mamungka hami raja nami, barani hamu mamungka tanduk. Ai tong do gabe pargasipan hami annon di angka hami di Jabodetabek. Molo tung tu dalan hami pe kombinasi si nangkin, las ma roha ni raja i. Molo hamu na hulahula dohot tulang nami na sian Toba isarana, molo tung manortor hamu raja nami, na uli ma i. Molo adong sian hulahula nami naeng maracara martangiang, na uli ma i. Mauliate ma. Jadi dipahusor ma. Boru dohot dongan sahuta nami, urupi hamu raja nami. Belakang, belakang, belakang. Belakang ma, Bang. Belakang, Bang. Belakang ma, Bang. Amang, langsung ni, Amang. Ison memang, ison memang, Pak. Ison memang, Pak. Iya, iya, dari songon i do. Satolop ma hita jolo marsipanganon. Jala nangkin nunga tangkas patangkas hami haroro ni hulahula dohot tulang, mauliate ma nunga singkop di tongatonga ni halaman alaman on. Asa on pe hombar tu na hutaringkon hami di na marulaon di alaman, parjolo ma hita marende dohot martangiang, jala molo boi pangidoan nami, on ma ende dohot tangiang ni saluhutna na maracara di alaman. Holan na mandokkon hata ma molo sian hita na mardongan tubu, dongan sahuta, aleale, simatua pangalapan boru, molo hulahula, tontu asing do pangkordinna tu nasida. Dung i manjaha jujur ngolu, dung simpul annon i jangkonon nami ma tulang Raja Sinaga, hulahula Raja Sinaga, hulahula anak manjae Raja Sinaga dohot Raja Sinaga dohot udutna. Asa tapahohom ma, tabuka ma acaranta, marende ma hita. Sian Buku Ende nomor 227. Jesus ngolu ni tondingku, ayat 1, taendehon ma. Gok pujipujian dohot mauliate ma disombahon rohanami na pungu on tu adopanmu na marmulia i, Amang Pardenggan Basa. Naeng ulahononnami ma ulaon maralaman di adat partuat ni amanami naung bostang hupaadop-adop hami. Antong asi ma roham, Ho ma na maniroi rohanami saluhutna, asa mardalan dohot denggan ulaon partuat ni amanami on. Lean cuaca na denggan, sahat na hupataruhon hami annon amanami on tu inganan parsatongkinan i. Ho ma na mangapuli saluhutna keluarga naung ditadingkon ni amanami on. Marpangidoan hami tu Ho, dung onding amanami on satongatonga nami, tarlumobi ma satongatonga ni keluarga, lehononmu angka na uli na denggan tu saluhutna pinomparna. Pardosa na godang do hami badia anggo Ho, asa tama hami di jolom. Parjolo ma sesa dosanami na godang i. Jalo jala oloi ma tangiangnami na hupasahat hami, holan mangasahon goar Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Amen. Hupasahat hami ma tu Pedun Astut laho mandok hata huhuasi. Loloan na pinarsangapan, amanta raja dohot inanta soripada. Dison hami jongjong, alana naeng mulanta nama ulaon maralaman. Denggan ma ra molo parjolo hujahahon hami jujur ngolu ni damang naung parjolo manadingkon hita. Songon i ma rentang nami, hata huhuasi sian hami songon paidua ni suhut. Boti ma amang raja dohot inang soripada. Saonari dijaha ma jujur ngolu ni damang on. Parhorasan ma di hita saluhutna, amanta raja, inanta soripada, dohot saluhut loloan na pinarsangapan. Mangido tingki hami laho manjahahon songon jujur ngolu ni damang na tapaadop-adop on. Amang mangulahi nami na margoar Natanael Simorangkir, mangalap boru ni raja i Sihombing, Siala raja nami, Raja Sihombing ma na gabe bona ni ari nami. Ompung nami na margoar Alingan Simorangkir, mangalap boru ni raja i, boru Sihombing Hutagurgur. Siala ni Raja Sihombing Hutagurgur ma na gabe bona tulang nami. Lima ma pinompar ni ompung nami, i ma na margoar parjolo Janus Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Simatupang. Paduahon Sintua Jamuda Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, Raja Sinaga. Patoluhon Panimus Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Pakpahan. Boru paopathon boru siangkangan, na margoar Nantiamin boru Simorangkir, na hupahuta hami tu amangboru nami marga Pakpahan. Boru siampudan na margoar Elena boru Simorangkir, na hupahuta hami tu amangboru nami marga Simanjuntak. Amanta raja, inanta soripada, ia damang nami na tapaadop-adop on, i ma tubu ni ompung nami Sintua Jamuda Simorangkir boru Sinaga. Tubu ma damang nami on di tanggal 8 Juni 1954. Jala dung tardidi dibaen ma goarna Sudirman Simorangkir. Marhasohotan ma damang nami on tu boru ni raja i, boru Sihombing. Taon 1978. Jala dibasabasahon Tuhanta do dua anak dohot sada boru. I ma anak siangkangan margoar Henry Sarianta Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Simanungkalit. Alai nunga leleng nasida mamungka parsaripeon, ndang adong dope dakdanakna, sai tabuat ma di bagas tangiangta be. Anak si nomor dua margoar Lekoan Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Dibasabasahon Tuhanta do dua dakdanak di nasida. Sada ma ibaoa margoar Jubel Israel Simorangkir. Jala laos i ma songon dongan sagoar ni damang nami naung jumolo on. Jala sada dakdanak boru na margoar Alea boru Simorangkir. Ia boru ni damang nami on na margoar Sandi boru Simorangkir, na marhamulian tu amangboru nami marga Sidabutar. Jala dibasabasahon Tuhanta ma sada dakdanak baoa margoar Andreas Sidabutar, dohot sada dakdanak boru margoar Angel boru Sidabutar. Amang raja, inang soripada, songon i ma huroha parniapan ni damang nami on. Laho ma inang nami boru Sihombing manonton lomona maninggalhon amang nami on. Jala toho di tanggal 5 Mei 1990, marhasohotan ma muse damang nami on tu ina nami boru ni raja i, boru Sinaga. Ia ina nami boru Sinaga on, i ma tubu ni ompung nami Raja Sinaga, na mangalap boru ni raja i, boru Silalahi. Jala dibasabasahon Tuhanta ma dua anak dohot sada boru, i ma dua anak na margoar Marcel Hones Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Sianturi. Dibasabasahon Tuhanta ma sada dakdanak baoa na margoar Hotman Samuel Simorangkir. Paduahon Hotking Fernando Simorangkir, na mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Jala ndang adong dope dakdanak di nasida, jala sai taboan ma di tangiangta. Jala mangain do damang nami on sada boru magodang margoar Nuriani boru Simorangkir, na marhamulian tu lae nami marga Lumban Tobing na hinan. Dibasabasahon Tuhanta do pomparan 15 halak, termasuk anak, parumaen, hela, boru dohot pahompu. Ia damang nami na tapaadop-adop on, parpudi Karido sebagai manajer produksi di PT Karunia Berkah Indonesia manang KBI, jala pensiun ma taon 2010. 5 November naung salpu, toho di bulan November 2025, marsahit ma amanami on, jala sempat do dirawat di Rumah Sakit Kurnia Kramat Waktu Serang. Dung hira malum, dilala mulak ma tu jabu. Alai toho na di ari Kamis, tanggal 16 April 2026, tompu ma ndang sadar damangnami on. Jala dilarihon ma tu Rumah Sakit Kurnia. Songon i ma keadaan ni damangnami on, lam menurun. Sahat tu na marujung ngolu ma i amanami on, di ari Jumat tanggal 17 April 2026, tepat di pukul 11.25 WIB. Rajanami, raja bolon, tulang na basa, songon tangkas naung tabereng, inangnami dison naung hurang lobi 5 taon tong do di bagas parsahiton manang stroke. Asa luat hamu di tangiangmuna, anggiat boi hipas inanami on tu angka ari na naeng ro. Ia songon pinompar ni damangnami on, i ma anak parumaen ualu halak, boru hela opat halak, pahompu sian anak tolu halak, pahompu sian boru 11 halak, adong do nono sian boru pitu halak. Pungu ma sude anak, parumaen, hela, boru, pahompu dohot nono 33 halak. Songon i ma jujur ngolu ni damangnami on. Jala mauliate godang. Amanta raja, inanta soripada, hombar tu dos ni rohanta, simpul hami manjaha jujur ngolu ni damang on, sahat ma tu na manjangkon haroro ni hulahula dohot tulangnami. Siala ni i parjolo ma jangkononnami tulangnami Raja Sinaga. Ndang mangurangi sangapmuna rajanami, hombar tu dos ni rohanta. Laos sahali manjangkon ma hami tulang Raja Sinaga, hulahula Raja Sinaga, hulahula anak manjae Raja Sinaga, Raja Sinaga. Rajanami, tulang na burju, molo hami pamoruonmuna nunga mangaradi hami manjangkon haroromuna, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Tontu ba adong do nian tingkimu jonok tu hami na laho manomunomu di haroronami, tarsongon i do. Olo, tulang. Didok roha molo di parromona on, las sian i ma hamu annon mundur. Didok rohangku molo hupamanat adong hurang ulina. Molo tu san rupani marsiamun, hira songon na une hubereng. Jadi tarboha do kira-kira. I do songon na annon janggal berengon parmasukna. Olo, las tu san ma hamu, hami pe tong, tong sian simanjujung do hami tong ro parjolo. I do, sian i ma haroromuna. I do, jadi taruli berengon antong, naeng putaran ni saluhutna angka rejeki pe mangiamun do. Nah, jadi Ka maju, Abang. Olo, tulang. Olo. Jadi boha na mangarade hita. Di hita na marhahamaranggi pinompar ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere nang dohot ibebere. Jadi somal na di bona pasogit. Olo, tulang. Amang borungku. Ndada intor calonmuna parbue pir sian hami jolo huliathon hami jonian sahali. Somal na di bona pasogit. Alai molo dison, na sintor dijalo do dison parbue pir i. Ndang pola. Olo, ndang pola hutariashon hami be barita ni parbue pir di haroronami tu gogo ni alamanmu. Liat tu raja i ma. Olo, i do tong asa songon na. Jadi tarsongon i ma hurasa. Jadi nunga mangarade be hami amangboru. Olo, tulang. Asa ra hamu ma na laho manjalo gondang pangomoon tu hami. Mauliate ma tulang na burju. Jadi di hamuna pande nami, ala naeng ro ma hami manomu-nomu tulang nami Raja Sinaga, hula-hula nami Raja Sinaga, hula-hula na manjae Raja Sinaga dohot Raja Sinaga. Baen damang ma gondang panomu-nomu i. Horas ni hamu raja i, raja i Sibarang. Horas raja nami. Barita ni pargopir na huboan hami di luat on, tu na hudapot hami di hami na marhahamaranggi, boru, bere nang dohot ibebere, nang songon i ma raja ni dongan sahuta na hudapot hami. Alai ala so somal do i di tano parserahan on ra songon na adong sanggalna tahilala. Jadi dok roha di hita pe na marhahamaranggi, dos ma rohanta. Alana tahilalahon do daonta rupani sian Samosir urat mandapothon raja ni amangborunta martonga ni alaman di huta Silindung, huta Tarutung na uli i. Jadi las udutan nami ma raja ni amangborungku, andorang so hupasahat hami di angka angkup ni tangiang nami ulos paniari tu pinompar ni bere nami di bagasan tingki on naung martonga ni alaman. Ra jolo hupamanat hami ma, i ma na laho manjalo gondang nami hami tu pande naung pinarademuna. Na uli, tulang. Alai na hudokkon nangkin, molo pe rupani pajolo papudihu di angka pangantusion, ra boi do hupados tahingku di hita na marhahamaranggi, ra didok rohangku di ulaonta sadari on, na tung adong be ra hita na lam pola mandok hata dohot na asing, na laho bahasa pangapulion tu berenta di bagasan tingki on, dos ma ra rohanta, las tortor i ma nang tangiangta, songon na somal i ma taulahon. Jadi marhitehon sian i raja ni amangboru, molo hudok pe hatangkon, ndada patoruhon hamu amangborungku. Nian molo hubereng do nion pinompar ni berengkon, bere nami on, molo pe ra na hurang girgir hamu mandokkon tu nasida. Jala huboto hami do di dia angka tugas ni on bere nami on. Jala lumobi ma ndang na pola pabanggahon marga nami pinompar ni Toga Sinaga i. Molo na pinupus nami antar banek-banek do, une-une do, i ma tubu ni boru Sinaga boru nami on. Alai raja ni amangborungku, di haroro nami di bagasan tingki on nunga gabe sada parsagoman. Las hupadomu hami tahi nami, ala sada do hami Sinaga, hula-hulamuna dohot tulangmuna nang hula-hula na manjae dari Sabang sampai Merauke, sada do hami marga Sinaga. Jadi marhitehon sian i, alai sotung, asa dama tabaen dalanta ro tu nasida. Sotung inna ro hamu amangborungku. I do na hudokkon nangkiningan, molo pe tung songon dia di angka na pinupus ni tondi nami on, berarti di na hurang di angka panuturi. Santabi di hamu amangborungku ate. Jadi pos ma roha nami disi, di bagasan tingki on nunga tangkas diboto hamu di haroro nami, hulahula Sinaga, tulang Sinaga, nang songon i ma nang hulahula naposo manang na hulahula anak mancae. Jadi di dos ni rohanta nangkin las suduti ma ate, di na laho manjalo tortorta. Andorang so hupasahat hami annon di angka ulos paniari, lumobi ma angkup ni tangiang nang hata pasu sian hami di ulaon saur matua ni bere nami on. Tariashonon nami ma amang pande nami. Gabe ma, gabe ma. Partariasna ma ro. Tangkas do nian somalna dihabatahon i. Tolu ma nian hamu nian na mangulahon ulaon di bagasan tingki on, asa tubu nian angka ngolungolung. Alai molo sahalak ni damang pe na mangulahon, na huanggap hami ma i tolu hamu di bagasan tingki on. Uli ma annon baen damang. Alai amang pande nami, iangkona do i. Ala marmula do antong na uli, marmula do na denggan. Asa marmula ma tutu angka sinas ni roha di pinompar ni bere nami di bagasan tingki on, baen damang ma jo panek baen gondang mulamula i. Gabe, amang, gabe. Santabi, santabi amang pande nami. Amang pande nami, ndang na mangalualu. Gabe, amang, gabe, amang, gabe. Olo, gondang mulamula do. Gabe, santabi da. Gabe, amang, gabe, amang. Gabe, amang. Gabe, amang, gabe, amang. Mauliate ma amang pande nami. Gabe ma, gabe ma. Nunga dibaen damang tutu gondang mulamula i. Naeng marsomba ma hami tu amanta raja nang inanta soripada na liat na lolo. Asa anggiat tutu pane roha ni Amanta na martua Debata, lumobi ma tu Amanta Debata. Asa marhite tangiang nami, pasupasu nami sahat ma tu angka na pinupus ni tondi nami, angka pahompu nami saluhutna, pinompar ni bere nami on, raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir. Adong do hata ni situatua na mandok, asa si raja i dende, si raja i japati, na girgir mangida jala mangalo mangalapati, na pajujungjujung pinggan di hos ni mataniari, na pasahatsahat somba tu Ompunta Mulajadi, asa tung dipasupasu antong pamatang nang dohot tondi. Antong baen damang ma gondang somba i asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang tutu i ma gondang somba i. Antong hot do hami pinompar ni ompu nami Toga Sinaga marsomba tu Amanta na martua Debata. Anggiat partangiang sioloan hami, panjou sialusan di ulaon di bagasan tingki on, ulaon saur matua ni bere nami. Antong amang pande nami, ndada na mangaliat hami, alai dalan nami do songon ganti ni andung nami, ala huparrohahon hami do di ulaon saur matua ni bere nami di bagasan tingki on. Nunga sonang be bere nami on na laho mandapothon Tuhan i. Jala marlojong do ibana, ndang parmisi tu hami angka tulangna marhitehon di hajolmaon i, alai pos roha nami di pangulahon ni bere nami on. Asa baen damang ma gondangna, marlojong ahu o Tuhan, dalanta ma on sahali ma tabaen songon ganti ni andungta, baru pe annon pasahathon ulos paniari hita. Amangboru na burju. Olo, tulang. Amangboru na basa. Tontu tahilalahon dope porcikan ni lojanta, pingkiranta, ateatenta na sai marsigorgor na bodari, na marsangkap hita na naeng mangulahon. Lumobi ma hamu raja ni amangboru nami, asa tung singkop tahe ulaon ni damang on. I ma ditahe rohamuna i sude hau dia pe. Olo, tulang. Alai pasti do pangkona do i. Sai adong do tutu na humurang, lumobi ma di angka na mangulahon ulaon di sihapatahonta i. Alana tung marragam do di angka pangantusion nang di tongatonganta. Marhite sian i hutariashon hami do di hatiha i, pasahaton nami ma ulos paniari di angkup ni tangiang nami tu saluhutna pinompar ni bere nami on. 17 na parjolo, alai hubege alana tubu do angka na uli, tubu angka na denggan, las gabe 19. Tarsongon i do tahe, nga dia? Tarsongon i do? Olo, 19 ma inna nga dohot be, berarti ulos saput, nang songon i ma ulos sampetua. I do, songon i do tahe? Olo, i ma tong, olo, berarti 17 ma. Iya, 17. Jadi, ulos na 17 on, nunga dos ni rohanta raja ni amangboru, unang adong baenan na so tuk tu angka hasahatanna, amangborungku. Aturhon ma molo pe adong annon na gabe parsagoman on di tongatonga ni hamu raja ni amangboru nami, Raja i Simorangkir, hamu ma antong na mangaturhon. Unang dung tundal hami annon sian tonga ni pogu ni alamanmuna on, gabe adong na humurang. Alai molo pe adong parhitean ni angka tangiang nami, na rade dope hami, jonok do pinompar ni ompu nami, i ma di angka tulangmu, hulahulamu, ni on daerah Serang on, martonun do hami dison, pos ma roha nami disi. Alai na parjolo, asa pasahat hamu ma jo, na parjolo i ma buhabaju. Aturhon hamu ma, so tung gabe pilitan on i do tong. Jadi mauliate ma tulang na burju, hombar tu pangidoan ni raja i, jala hombar tu dos ni rohanta. Di na sahali manjangkon hami di haroromu raja nami, alai asa tung tarida haroro ni raja i, tulang, hulahula dohot anak manjae. Jadi dison raja nami nunga hubaen hami songon daftarna. Parjolo ma pitu dipasahat, i ma sian tulang Sinaga. Dung simpul annon na pitu i, masuk ma ulos sian hulahula Sinaga, hasahatanna tu ualu halak. Dung simpul i sian ulos sian hulahula anak manjae Sinaga, dua ma annon hasahatanna hugoarhon hami. Tarsongon i ma annon husangkap hami tulang. Mauliate amangboru. Dung amangborungku ma asa ro hami pasahathon, alai marpangido ma hami amangboru. Lak dison ma hami mamoholi, pasahat ulos na ganjang, ulos torop rambu. Ndang mangkurangi sangapmuna amangboru. Molo dison pe hupasahat hami songon ganti ni karangan bunga sian punguan nami Toga Sinaga na bolon i, i ma marhite sektor dohot sabang dohot wilayah. Ndang udutan nami be ro amangboru mangapuli ala ulos saur matua bere nami on, i ma elek-elek nami amangboru. Na uli tulang. Gabe, gabe. Jadi asa mangaradi ma hita, parjolo ma sudung Simorangkir boru Simanungkalit. Tor tu jolo hamu boti, asa ro annon hulahulanta. Tu barian do. Baru di pudina Loseang Simorangkir boru Sinaga. Sorpi ma, berarti ise ma manjalo na sorpi? Na manjalo na sorpi, baen hamu, manang na gabe martua manjalo na sorpi. Nomor 2, nomor 2 do martua, nomor 2 urutanna. Baru Marcel Simorangkir boru Sianturi. Molo pahompu annon, adong do ahana, jadi ndang rap do hamu. Ayo, Bang. Iya, tulang. Pahompu tunggu dulu. Jadi nggak ikut cucu. Nah, na barihut Hokin Simorangkir boru Sinaga. Langsung di belakangnya ya. Baru hela nami Sidabutar Sani boru Simorangkir. Dison ma hamu dison. Marjotор Baru Nyonya Sitompul boru Simorangkir. Olo. Baru Belu Batobing boru Sumarangkir. Dijolo, dijolo ma amangboru. I do, isi ma hamu jongjong pitu halak. Pitu do amangboru de. Olo, sadia do tulang. Sian ma ulos songonmuna ma sian on. Sian on ma hami langsung. Olo. Olo. Songon parjongjongmuna sinangkin ma. Asa ro hami pasahathon tolpohon dohot ulos na ganjang. Olo. Olo, hutogu hami, hutogu hami. Jadi on ma jo tulang sian tulang Sinaga pitu ma parjongjong tulang. Ba amangboru, amangboru, amangboru. Mauliate amangboru. Jadi songon i ma amang pande nami. Naeng hupohol hami ma pahompu nami saluhutna pinompar ni bere nami on. Baen damang ma ende marolopolop, tingki asa marolopolop saluhutna pinompar ni bere nami naung jumolo pahorathon. Tangkas baen damang. Gabe ma. Na paduahon porpina tulang. Boru anak nasi nomor 2, Hosea Simorangkir boru Sinaga, sorpina raja nami. Sorpina. Marcel Simorangkir boru Sianturi. Ayo, turun, John. Oke, Simorangkir boru Sinaga. Sidabutar boru Simorangkir. Hela nami. Nyonya Sitompul boru Simorangkir. Belu Batobing boru Sihombing. Songon i ma hami tulang amangboru. Naeng dapot ma tingkina, jumpa ma ombakna sian hami hulahulamuna Sinaga, pasahat hami amangboru. Mauliate ma tulang na burju, ulos sian hulahula Sinaga, ualu ma raja nami. Na parjolo dibuka dulu ulosnya. Ini menerima ulos lagi nanti. Na parjolo Sudung Simorangkir boru Simanungkalit. Pintor di Ualu Bulung. Ualu Bulung. Pintor mangarade ma. Sudung Simorangkir boru Simanungkalit. Lesoan Simorangkir boru Sinaga. Ualu Bulung. Tong Sorpi. Marcel Simorangkir boru Sianturi. Hotkin Simorangkir boru Sinaga. Sidabutar boru Simorangkir. Tu pahompu sian anak, Hopman Simorangkir. Jadi di belakang Sidabutar pahompu. Mana pahompunya sudah di, nah, Hopman, Hopman. Biar berbaris dia, ya. Kemudian Angel Sidabutar pahompu sian boru. Baru Joha Sitompul boru Pasaribu. Joha Sitompul boru Pasaribu. Songon i ma raja nami, nunga mangarade hami, mauliate. Mauliate ma. Ba, mangarade hita. Gabe. Jadi songon i ma amang pande nami. Gabe ma, gabe ma. Dison jongjong do hami hulahula marga Sinaga pasahathon songon las ni roha nami. Dalan nami ma antong pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata di panaring ni bere nami naung jumolo pahorashon on. Asa dapot angka na uli, dapot na denggan. Pasahaton nami ma antong ulos na ganjang. Asa ganjang barita gabe, ganjang barita horas di pinompar ni bere nami on. Antong baen damang ma gondang pohol-pohol i, asa hupohol hami luhut angka pinompar ni bere nami naung jumolo borhat mandok tu Tuhanta. Dabutar, pahompu sian boru. Iya. Ulos sana dia, sana. Pahompu sian boru. Ariel Simorangkir, pahompu sian boru. Iya, iya. Baru Jolas Sitompul, boru Pasaribu, dua nai tulang. Dia mau serang, dia mau serang, serang, serang. Serang, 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 naik. Patah, patah. Pahompu sian boru. Ada tiga. Opat. Lima. Lima lebih. Ada yang nomor 1, nomor 2, tolu. Sada, dua, tolu. Olo, betul. Lakat-lakat ini, sada, dua, tolu, opat. Olo. Lima. Sada nai tulang. Jolas Sitompul. Boru Pasaribu, ualu. Ualu sian hulahula Sinaga. Nangkin tu hita paualu. Sada nai, sada nai, sada nai. Ada pun, sada nai. Sada nai. Jolas Sitompul, boru Pasaribu. Horas. Na parpudi, rajanami, ulos sian hulahula anak manjae dua. Na hasahatanna Hotkin Simorangkir boru Sinaga, nomor 2 tu pahompu Brian Lumban Tobing boru Sihombing. Hotkin Simorangkir boru Sinaga, Brian Lumban Tobing. Jadi, mauliate ma, nunga mangarade amangboru. Nunga mangarade be tulang. Mauliate ma. Jadi, gohan nami ma, las ni roha nami marhite hulahula na manjae di parsaurmataon ni bere nami naung jumolo pahorashon on. Ro do hami hulahulamuna, hulahula na manjae, patuduhon songon holong nami. Olo tulang. Pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sorok rambu. Tangiang nami tong tu Amanta na martua Debata, asa tung ganjang barita gabe, ganjang barita horas di saluhut pinompar ni bere nami naung jumolo pahorashon i. Alani i amang pande nami, naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sorok rambu. Tangkas baen damang asa hupaol hami luhut angka pinompar ni bere nami. Unang bali-bali pasahat ulos, kasian ulos jamian. Horas. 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 Jadi songon i ma amangboru. Olo tulang. Parbue ni holong marhite ulos na ganjang, ulos sorok rambu na boi pasahat hami sian hami tulangmuna marga Sinaga. Hulahula marga Sinaga, songon i ma nang dohot hulahula na manjae marga Sinaga. Amangboru, gohan nami ma las ni roha nami marhite parbue sipir ni tondi, parbue siribur-ribur. Goaran nami ma on amangboru, ndang apala tingki les, alai tumpak ma sian hami pinompar nami Toga Sinaga na adong di wilayah Banten on. Laos partingkian on ma pasahaton nami songon anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Songon i ma marhite tumpak di parsaurmataon ni amangboru nami di partingkian on. Alani i amangboru, mangarade ma hamu, so ro hami pasahathon. Bah, mangarade hita. Pengurus. Mangarade hami, Tulang. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma pande nami, naeng ro ma hami pasahathon tumpak na godang i marhite anggaran dasar, anggaran rumah tangga di punguan nami Tuga Sinaga. Tangkas baen damang gondang pasupasu i asa gabe pasupasu saluhutna angka pasahaton. Santabi jo amangboru. Santabi. Santabi jo amangboru nami Raja Simorangkir. Amangboru. Amangborungku na burju, namboru na uli basa. Gohan nami dope marhite angka tumpak na pinapungu marhite punguan nami Tuga Sinaga na adong di wilayah Banten on dohot anggaran dasar, anggaran rumah tangga. Annon pe hamu sahali mangalusi tu hami hulahulamuna nang dohot tulangmuna. Pande nami, tangkas baen damang. Ise ma na manjalo, langsung ma tu hita. Langsung ma tu. Tangkas baen damang. Jadi mauliate ma amang pande nami, laos songon i ma nang di hamu raja ni parboruon nami, Raja Simorangkir. Songon i ma angka tangiang amangboru. Pasahat hami marhite parbue ni holong. Molo tung songon i pe na boi pasahat hami sian hami angka tulangmuna, hulahulamuna. Hugohi hami dohot rap dohot hulahula anak manjae. Tuhanta ma anggo na manggohi pasupasu di saluhutna keluarga besar pomparan ni amangboru nami Raja Simorangkir. Andorang so huhut hami partingkian on amangboru, marhite tortor sian hami hulahulamuna marga Sinaga. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu raja ni parboruon nami. Jadi boti amangboru, marmauliate. Mauliate, manampung pusu ma tulang na burju. Inang pasahat hamu parbue ni holongmuna tu hami pargellengonmuna Raja Simorangkir. Di naung onding amang na huhaholangi hami on. Raja nami tulang na burju, ai anggo di pangampuon annon ma hami sahali mangampu. Alai naeng ro ma hami raja nami manomba hamuna. Pasahathon piso na ganjang. Pasituak na tong i do angka ulos ni ulos, ni ulos dohot bunga-bunga di tangan ni raja i. Didok na tua-tua raja nami, ndang sundat buru na so balia, ndang sundat uhum, tung pe sibahenon na so sadia. Alani raja nami, tung songon dia pe na patupa hami pargellengonmuna, las ma rohamuna, las ma tondimu, laos hamu ma na patuluhon hasahatanna, ai hubagi hami do raja nami, hombar tu na opat, horong hamu ro tu tonga-tonga nami. Tu tulang, hulahula, dohot dua hulahula anak manjae. Hamu ma annon na mangarahon hami tu dia ma hasahatanna. Mauliate ma tulang. Jadi songon i ma di hamuna pande nami. Ala naeng ro ma hami. Unang na di simpang siur. Molo ulos on, na tu simatua ni boru. Na dia do hulahula ni anak? Ndang, antong kan dua hulahula manjae. Unang salah no. Don, ulak ni ulos, ulak Sinaga, yo. Ai do. Na borngin mangae. Olo, anggo patalok saya do tong. Tong do. I do. Mauliate ma amangboru. Au di tulang. Jadi. Jadi songon on ma amangboru. Molo tulang dohot hulahula tu damang on ma. Songon i ma nang dohot hulahula anak manjae tu damang on ma muse. Sada nai on muse hulahula anak manjae tu dainang on ma. Ala dua hulahula anak manjae, i do ate amangboru ate. I do tulang. Dung i muse hamu ate amangboru. Laos i nama hasahatanna tulang. I do. Gabe ma jala horas. Mangarade amangboru, pasahat amangboru ma. Jadi songon i ma di hamu pande nami. Ala naeng borhat ma hami pasahathon piso na ganjang dohot sipalas roha ni hulahula dohot tulang nami, baba musik na opat disi. Molo tulang, hulahula, hulahula manjae di sini. Jangkon nami borumuna, parjambaran tu raja i. Jadi, boru nami, boru nami, boru di Sinaga, boru di Sinaga. Pasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma amangboru. Nunga tutu tung taruli las ni roha hami hulahulamuna rap dohot tulangmuna. Marbungabunga tangannami saluhutna. Di hami angka na marhahamaranggi tu na parompu nami Toga Sinaga rap dohot boru nang dohot berenami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu raja ni parboruon nami Raja Simorangkir. Tangiang nami tong tu Amanta na martua Debata, dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa boras ni aek puli tong di dolok ni Sitapongan. Martambatamba ma di hamu Raja Simorangkir angka parsaulian, songon i ma nang dohot angka pangomoan. Asa binahen ni Sihombing i na binongka tu Tarabunga. Asa tu sanggar ma tong amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma pinahanmuna, gabe ma nang dohot na niula. Songon i ma hata mauliate sian hami hulahulamuna marga Sinaga. Boha amangboru? Hupasimpul hami ma Partorsian hami hulahulamuna, tulangmuna. Na uli tulang na uli. Gabe jalo horas. Songon i ma amang pande nami. Gabe, gabe ma. Nunga tung singkop partingkian sian hami hulahula nang dohot tulang. Asa tangkas ma baen damang gondang hatahatana i, laos ampehon ma tu sitiotio i. Ya. Horas. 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 Horas ma amangboru, songon i ma partingkian sian hami hulahula nang dohot tulangmuna. Partingkian on pasahat hami ma tulangmuna di parboruon na. Mauliate ma tulang. Jadi songon i ma di hamuna na huparsangapi hami, tulang rorobot nami Raja Silalahi, asa mangarade ma hamu raja nami, molo hami raja ni pamoruonmuna, nunga rade hami manjangkon hamuna di pogu ni alaman nami. Partingkian hupasahat hami ma tu hamuna. Tulang rorobot Raja Silalahi. Tulang rorobot Raja Silalahi, dison ma hamu tulang. Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami, Raja i Simorangkir. Na uli tulang. Na songon i di hita, tulang rorobot Silalahi raja, na songon i Silahi Sabungan na adong di huta on. Asa mangarade ma hita, di hita boru nang ibebere. Di hita Silalahi tulang rorobot, boru nang bere ibebere, asa mangarade ma hita. Jongjong hita, jongjong ma hita. Jongjong ma hita muse. Olo. Songon sinangkaningan i. Ya, sama yang seperti tadi. Udah, amangboru, mangarade do hami, nah. Yang pasahat ma tu hamu. Jadi di hita bona hasuhuton, ala na mangarade hulahulanta tulang rorobot Raja Silalahi, jongjong ma hita manjalo haroro ni nasida. Nunga be tulang, mangarade, na mangarade hami manjalo haroro ni tulang. Di hamuna parmusik nami. Ala naeng manjalo haroro ni tulang rorobot Raja Silalahi di hami, baen hamu ma musik na hombar tu. Jadi, i do amangboru, dison ro do hami tutu, i ma tulang rorobotmuna. Silalahi Raja Tongke, na songon tu di hami Silalahi Sabungan, na adong di huta on. Jadi, on ma hami amangboru. Na uli tulang. Jadi, i do amangboru na parjolo tuduhonon nami ma tutu turun berduka cita ma tu hamu saluhut angka keluarga besar Simorangkir, na songon tutu tu hamu saluhutna. Jadi dison ro do hami tulang rorobotmuna. I ma tutu na parjolo songon sisaritaon tutu hami dohot di hamu, na dohot hami marhobot ni roha. Jadi amangboru, dison ro do hami, diboan hami do songon parbue ni holong amangboru. I ma boras parbue pir dohot ulos holong na laos pasahaton nami tu pahompu nami. Jadi amangboru, dison na maradi hami naeng pasahaton nami ma parbue ni holong nami. Boha amangboru, asa mangaradi ma nasida di na laho pasahathon angka parbue ni holong nami hami. Na uli tulang. Adong do amangboru sipasahaton nami son, i ma tolu bulung ma, sada ma tu parsadaan ni anak, sada ma i tu parsadaan ni boru, sada ma i tu parsadaan ni pahompu. Songon i ma amangboru, songon sian hami tulang rorobotmuna, boti ma. Na uli tulang. Tolu ma tutu sian dos ni rohanta na bodari, ulos sian hamu tulang nami, tulang rorobot Raja Silalahi. Na manjalo Henry Simorangkir boru Simanungkalit, Andel Hutabarat boru Manado. Andel, ya. Andel Hutabarat, Dani Simanjuntak boru Pandiangan. Tole, tor singkop hamuna. Hah? Ndang ise, si Andel ise. Ai boru Manado ba, ise do muse. Ise do muse boru Manado. I do berena do tong on. Henry Simanjuntak. Hah? Nunga mangaradi hami amangboru. Mauliate ma jadi di hamu tutu bere nami. Dison tutu pasahaton nami ma songon Deni Simanjuntak. Parbue ni holong nami. I ma tutu pasahaton ulos torop rambu hami di hamu bere nami. Nunga mangaradi? Nunga. Jadi songon didok ni tutu, torop tutu. Asa baligi ma ingkon bolusan naeng mulak hita tu huta. Marhite ulos nami on tulang rorobotmuna, masumasu ma Tuhanta. Jadi di hamu parmusik nami. Asa uloson nami ma tutu bere nami on, baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma hita saluhutna, boru tu hamu, amangboru nami, Raja Simorangkir, ala nunga simpul hami pasahathon ulos parbue ni holong nami, partingkian on pe tutu pasahat hami ma tu hamu, boti ma. Mauliate ma di hamuna tulang rorobot nami, raja i Raja Silalahi. I pe tutu tulang, ala nunga dipasahat hamu parbue ni holongmuna tu hami saluhutna, tarlumobi ma tu bona hasuhuton nami. On pe tulang, mangaradi ma hamu, asa ro hami laho mandapothon hamuna, songon laho pasahathon sipalas rohamuna. Boti ma tulang. Laos dison ma hupasahat hami jambar mangihut tu hamuna tulang. Gabe, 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 gabe. Sahat tu pudi baen hami, sahat tu pudi. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Ala naeng ro ma hami pasahathon sipalas roha ni tulang rorobot nami raja i Raja Silalahi. Baen hamu ma musik na umbarsi. Jadi laos dison ma hita ro pasahathon mambaen bunga-bunga ni tulangta Raja Silalahi. Pasahat hamu ma. Horas, horas. Mauliate ma tutu amangboru, di parbue ni holongmuna tutu naeng pasahat hamu tu hami tulang rorobotmuna. Jadi hal begitu dohonon nami songon hata ni tuatua. Asa bahat na marhalto ma inna di ganti ni robean. Horas ma tong hami na manjalo ro tu gandana ma hamu di na mangalean. Jadi ipe amangboru, boha amangboru, isi kopi ma. Jadi sahat-sahat ni solu tutu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tutu ulaonta tu sadari on, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Na songon i di hamu parmusik nami. Asa ni jaho na i baen panuhatan. Baen hamu ma amang gondang tio i, laos pasahat hamu ma tu gondang hasahatan. Horas, horas. Horas ma di hita saluhutna. Horas ma tulang. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa. Ala dilehon do di hita hahipason boi hita marpungu di balik tingki on. Songon i ma amangboru. Songon i tulang. Nga jongjong hami dison horong ni bona ni arimu, bona tulang. Songon i tulang. Ala tangkas do huboto hami Adong do dipatupa hamu songon dalannami mangaluhon tu Amanta Martua Debata, songon dohononku gondang musik ni Jepang do. I do tulang. Molo musik ni Jepang. Musik ni Jepang naung sarupa ma i gondang sabangunan. Jala hita mangembas songon na mangaluhon andung-andung nami tu pahompu nami, bere nami, naung bostang di apala tingki on. Di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe ma. Mauliate ma di Tuhanta. Ala tongtong do naeng ulaon nami ma ulaon parsaurmatuaon ni bere nami, pahompu nami di apala tingki on. Baen damang ma gondang mula-mula i, ala marmula do na uli na denggan di apala di tingki on. Baen damang ma gondang mula-mula i. Gabe ma. Mauliate ma tutu di hamu amang parmusik nami. Nga baen hamu be gondang mula-mula, ala marmula do na uli na denggan. Sahat ma tu apala di tingki on. Ala martua do Amanta Debata. Pangidoan nami ma tutu gondang somba, asa manomba hami tu Amanta na martua Debata, asa taruli di saluhutna pinompar ni pahompu nami, bere nami di apala di tingki on, taruli angka pasu, taruli angka na uli na denggan tu ari na mangihut. Baen damang ma gondang somba-somba i. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Ala naeng pasahaton nami ma parbue ni holong nami tu pinompar ni pahompu nami, bere nami di apala tingki on. Tangkas ma tutu dohonon nami tu hamu amangboru nami. Jongjong hami dison, ro huboan hami do parbue pir. Songon na patuduhon holong nami tu hamu saluhutna, pinompar ni pahompu nami, bere nami di apala tingki on, naung tangkas taadop-adop di apala tingki on, naung bostang. Sai anggiat ma Tuhanta Debata mangalehon angka pasu-pasu. Songon parbue pir na binoan nami, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu, jujur ma di hamu angka pangomoan. Songon i ma tutu naeng pasahaton nami ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu saluhutna pinompar ni pahompu nami, bere nami di apala tingki on. Songon tanda ni holong nami di apala di tingki on, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Sai ganjang ma umur ni angka pinompar ni pahompu nami, bere nami tu joloan ni ari on, paihut-ihuton nami dapot angka panjampalan na uli na denggan. Dilehon Tuhan angka hahipason dohot ganjang ni umur. Di hamu saluhutna pinompar ni bere nami, bege hamu jo tuson. Annon pe hatai hamu jo tusi, parrohahon hamu ompungmu mangkatai. Parrohahon hamu. Dohot tulangmu. Dan hami dison marga Sihombing, bona ni ari dohot bona tulang. Jala tangkas do hupaihut-ihut jujur ngolu ni pahompu nami, bere nami di apala di tingki on. Sian na parjolo tong do boru Hombing dialap nasida. Di hamu angka pahompungku, na nipus ni boru Hombing do hamu beta. Alai molo tung pe songon i partondingna, nang na huajari borungki da. Ndang huboto manang naha parsorion ni berengkon na jolo i. Jala tangkas do hubege jujur ngoluna. Gabe do berengkon maranak marboru sian boru nami. Molo tung pe songon i, na uli na denggan na niuluhon ni angka borungku. Molo hudok sebenarna, ndang na pola au amang na gabe iboto kandung do da. Na huingot do poda ni ompungku sijolo-jolo i tubu. Molo Sihombing mudarmu do i. Adong do di hamu mudar ni Sihombing? Ate, pahompu da. Hami ma Sihombing dison angka tulang, molo didokkon ho be tulang, jaloon nami do. Molo didokkon ho be ompung na sian ginjang bapamon, so adong dope nga adong Sihombing. Da. On ma hami parjongjong nami bona ni arimu, bona ni ari ni bapamon. Naung laon dohot bona tulangna. Ompungmu na mangupus, ompung ni ompungmu, boru Hombing do. Songon i nang hamu na adong dison. Ndang huboto manang na i dia hamu nuaeng tubu ni boru Hombing. Tolu. Dua hamu baoa, sada boru. Ho ma, sada. Sada di Sulawesi. Boru? Dia. Oh, ini. Nama tulang. Ho ma sada. Mauliate ma di Tuhanta. Songon i nang di ho pahompu. Molo dihophop ho hami angka tulang, las do roha. Alai molo tung pe songon i di ngolu ni amangmon, da, ndang na husalahon ho. Ndang na husalahon ho, pahompu. Tontu amangmon. Alai nga matua imana. Nga parjolo imana laho. Alai molo ro do ho pahompu tu jabungku, hujalo ho di bagas las ni roha. Huhophop ho pahompu. Unang sombar soada na niupus ni boru Hombing. Ate ito da. Ate boru. Unang parsoada na niupus ni boru. Mabultak pe buta. Tong do ho na niupus ni boru Hombing. Ate. Adong pe ulaon ni bapa on, hami do digora tulangna. Hami do digora bona tulangna. Alai nang pe songon i partuana, sipala di tingki on, na dok hamu amangborungkon na hurang. Na dok hamu amangborungkon na hurang. Ndang na hurang, ndang na hurang mak, ndang na hurang bisuk. Alai nasida ma pahusahusa di bagas roha. Ate. Jadi songon i ma amangboru. Na uli tulang. Ndang pagajangonku, hamu ma marhusor di bagas rohamu. Songon i angka pahompungkon. Marroha ma imana. Songon i ma nang di apala tingki on ro hami angka bona ni ari dohot bona tulang. Na uli tulang. Pasahaton nami ma parbue ni holong nami. Songon na tahatai na bodari ma. Sada ma tu angka on berengkon na marhahamaranggi. Dua. Dua ma, sada ma tu baoa, sada ma tu boru. Baru dua ma tu pinompar ni on berengkon. Sada ma tu baoa, sada ma tu boru. Didok rohangku nian molo boi na pala pas na niupus ni boru Hombing i ma na manjalo. Asa hugomgomi tondina. Ate. Jadi sada ma tu pahompu. Sude ma manimpuli pahompu saluhutna. I ma pargomoan di saluhutna na boi hupasahat hami apala tingki on ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Boti ma. Aturon hamu ma amangboru. Na uli ma tulang. Jadi di hita. Hah? Jadi songon i ma di hamu tulang nami, bona ni ari nami, raja i raja Na uli amangboru. Sihombing. Taringot tu parpeak ni ulos raja nami, sian naung dos ni roha nami, beremuna angka pamoruonmu hami na bodari, nunga singkop be dijalo hami, dijujung hami dison. Jadi na manjalo tulang, tetap do hami angka beremuna. Jadi sahat ma tu sintua be Simorangkir boru Simanullang, Yance Simorangkir boru Simanjuntak, Nyonya Hutapea boru Simorangkir, Lambok Simorangkir boru Hutagalung, Maradonal Simorangkir boru Sitorus. Masuk ma. Sintua be Simorangkir boru Simanullang, Yance Simorangkir boru Simanjuntak, Nyonya Hutapea boru Simorangkir, Lambok Simorangkir boru Hutagalung, Maradonal Simorangkir boru Sitorus. Masuk ma hamuna. Nunga be. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe ma. Sada ma hasahatanna ate, di na marhahamaranggi do kan? On do sude na manjalo? I do, lima ma na manjalo. Tulang, ai lima ma sian hamu na muda i. Das songon i tong. Dua ma tu na marhahamaranggi on berengkon, pahompungkon. Ibaratna utusan ma sian nasida. Sada ma. Sada ma tu halak i nonan bawa, sada ma tu boru. Tu boru nami pahompu, bere nami boru. Alana lima halak on na hubege na marhahamaranggi. Tolu bawa, dua boru. I do kan? I do, tolu bawa dua boru. I do, perwakilan ma bawa sada, perwakilan ma boru sada. Bawa sisuluk ma sada, sisuluk. I do tong, dos ma roha nasida. Molo on pinompar ni berengkon, pahompungkon, on ma annon sada. Na uli tulang. I do tong. Sada ma boru, no, iboto, no, borungkon. Jadi mauliate ma tulang na burju. Pangkilalahon hami do pangidoan ni da tulang i. Tung pe ndang hutariashon hami. Alani i, rade ma hami disi tulang. Jadi, hombar tu pangidoan ni bona ni arinta dohot bona tulang Sihombing, sada sian anak dohot sian boru i tulang. Uli, dung i hita na marhahamaranggi ma tudu nai, atur abang lambok ma disi. Asa sude terwakili. Jadi, adong dison hubereng Sintua B, Simarangkir boru Simanullang. Oh, si Maradoral ma. Abang Maradoral, Simorangkir boru Sitorus. Dung i, Nyonya Hutapea boru Simorangkir. I do. Nyonya Simorangkir boru Hutapea. Baru Lambok Simorangkir boru Hutagalung. I do. Na lima i. Lobi. Noma santabi amangboru ate. Noma na niupus ni. Olo. Olo, na dua on. Pahompu ma sada. Pahompu. Pahompu. Pahompu ni on, tubu ni on. Ndang adong. Manang na tubu ni anggina, ise. I ma. Sada ma ni on berengkon, pahompu na marhahamaranggi. Sada ma. Sada ma ibotona. I do tong. Amangboru. Nunga be, na lima i. I do. Mauliate ma tulang. Na uli ma. Jadi songon i ma di hita. Ahu mandok son, Bapa Uda tu amangborunta. Ho mandok tu ibotongku. Ya. Ho mandok tu namborunta. Ya. Ho mandok tu pahompu. Ate. Dia pahompu. Sada. Nga rade be, sude. Wah, nga dos rohamu amangboru, on nama. Unang gabe adong. Olo tulang, olo tulang. I do. Olo tung adong pe, na hurang lobi. Boi do patureonta annon. Ate. Na pos rohamuna. Molo tung pe apala di tingki on na boi hugoari hami. Pos rohamu. Di ari na mangihut, di ari na uli na denggan, boi dope patupaon nami angka silas ni roha ni angka pinompar ni berengkon dohot pahompungkon ate. Na uli tulang, uli. Uli ma. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng pasahaton nami ma ulos holong tu pinompar ni pahompungkon bere nami on, baen damang ma musik na hombar tusi. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Songon i ma nang di hamu pinompar ni pahompungku, berengku, di apala di tingki on. Jongjong hami dison, bona ni ari, bona tulang. Otik so sadia na boi hupasahat hami, Tuhanta ma pasingkopi di saluhutna di pambahenan nami. Songon i nang di ho, boru ni raja, boru Sinaga, jongjong hami dison, apala bona ni ari dohot bona tulang. Lae Tora dohot Pungda, so tung berkecil hati ho. Ate, tong do borungku ho. Tong do ho borungku. Ate, ajari anakkon i. Da, ajari asa gabe sibuan dame, sibuan las ni roha tu joloan on. Ganjang ma umurmu. Sehat ma ho tu joloan ni ari on, silas ni roha ma ro tu joloan ni ari on da. Dohonon nami ma songon na nidok ni situatua. Ganjang tiang ni sopo, tiang ni jabu, ganjangan tiang ni sopo. Sai ganjang ma umur ni, nunga ganjang umur ni berengkon pahompungkon. Sai ganjang ma umur ni hamu angka naung poso saluhutna. Songon i nang di ho boru. Da, ditumpaki Tuhan ma ho tu joloan ni ari on. Songon i ma di hamu amangboru nami. Na uli tulang. Na boi hupasahat hami di apala di tingki on songon bunga ni holong nami. Marboha bahenon ma hamu, molo tung pe songon i hasahatanna. Las ma rohamu, las ma daging dohot tondimu manjangkon i saluhutna. Sai anggiat tu joloan ni ari on di tangiang nami. Ro angka silas ni roha, ro angka na uli na denggan, ditumpaki Tuhan di pudian ni pahompu nami dohot bere nami tu joloan ni ari on. Songon i ma, songon i ma hupasahat hami partingkian tu hamu saluhut. Mauliate ma di hamuna, bona ni ari nami, bona tulang nami, raja i, Raja Sihombing. Jadi, ala nunga dipasahat hamu raja nami, parbue holong saluhutna tu hami pamoruonmuna, tarlumobi ma tu angka pahompumuna. Pahompu tulang. Ro ma hami laho mandapothon hamu. Na uli, Amang. Laho pasahathon songon sipalas rohamuna tulang. Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Ala naeng ro ma hami manomba-nomba bona tulang nami, bona ni ari nami, raja i Raja Sihombing. Uli, Amang. Alani i baen hamu ma musik na hombar tusi. Langsung ma, langsung ma. Langsung ma. Langsung ma. Baen hamu na saut. Masuk ma tong. Jangan mangihut. Masuk. Siu tulang tere. Mauliate ma amangboru. Mauliate. Pala di tingki on, di haroro nami, i ma na mamboan songon sipir ni tondi. Sipir ma tong tondimuna di saluhutna pomparan ni amangboru nami, di saluhutna na adong dison, songon i di luat na dao pe di tingki on. Jadi hata sidohononku saotik. Songon ganti ni tangiang nami, holan hata ni na sian Tuhan i do sipasahatonku. Bahasa Indonesia. Sebab Ketika kita hidup, kita hidup untuk Tuhan. Dan jika kita mati, kita mati untuk Tuhan. Jadi baik hidup atau mati, mati adalah untuk Tuhan. Jadi kita tidak perlu lagi bersedih. Marilah kita serahkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Jadi ndang pola ganjang sidohonon nami. Na uli, Tulang. Pasahathon ulos ma hami songon ulos na ganjang. Boluson do huta ginjang laho mangalului tiga pasu. Molo tung pe pasahat ulos hami na ganjang paganjangkon umur, alai tong do Tuhanta na mamasumasu. Emma tutu. Jadi di siala ni i, amang pargansi. Gabe ma, gabe ma. Gabe ma. Baen hamu ma na hombar tusi na naeng pasahathon. Santabi, Tulang. Asa jolo hupasahat hami jo. Mauliate. Mauliate ma, raja nami. Jadi ulos sian hulahula na marhahamaranggi, laos sian hulahula anak manjae Raja Sianturi do, Tulang, ate. Olo. Jadi molo di pangkataionta, raja nami namodari, lima ma ulos sian hamuna. Mauliate. Alai songon i ma huroha, raja nami. Mangido ma hami dohot mangelek, asa tung las roha nami saluhutna pamoruonmuna. Lima ma sian hulahula na marhahamaranggi, tolu ma sian hulahula anak manjae. Jadi ualu ma pasahatonmu, raja nami, jala na pos roha nami, nunga dang marhusip-husip hami dohot nantulang nami. Mauliate. Antong hugorai hami ma na, Tulang, ate. Oke. Jadi na parjolo, Sintua B Simorangkir boru Manullang. Masuk hamu, Sintua B Simorangkir. Sintua B, sore, perbege hamu. Sintua B. Boru Manullang. Lambok Simorangkir boru Hutagalung. Amang Lambok. Abang niba Maradona Simorangkir boru Sitorus. Na mangihut, Amang Tuanku Daud Simorangkir boru Sianturi. Na mangihut, Marcel Simorangkir boru Sianturi. Na mangihut, Leo Sitorus boru Pardede. Na mangihut, Santoso Simorangkir boru sian Nadao. Na paualuhon, Nababan boru Hutabarat. Nunga pas be hamu? Ualu. Marbaris ma hamu, sai tor diganti pasahat tulangta. Hombar tu urutan na hujahahon sinangkin. Jadi songon i ma, raja nami, nunga mangarade hami, hupasahat hami partingkian tu raja i. Hah? Halo. Wah, mubalo pangidoan. Asa hela nami jo parjolo, tetap do na gabe taulahon. Na uli, Tulang, ala sai dipasahathon do sian hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula na manjae. Na uli ma i pangidoanmuna i. Hela nami, hulahula na manjae. Abang nami ma parjolo dohot kakak nami. Pasahat hami ma, raja nami, partingkian tu hamu. Manjae. Jadi dialani amang pargol pargonsi. Gabe ma, gabe. Ulos na ganjang ma hami tu pamoruon nami. Dialani baen hamu ma na hombar tusi. Binorahon. Horas, horas, horas. Horas. Terus apa ma, Tulang? Bagus permusik. Jangan serap. Tauduti ma muse, amangboru. Tauduti, Tulang. Panjang muse sakit ya. Olo. Tauduti ma, Tulang. Jadi mauliate ma tutu tadok tu Tuhanta Debata di bagasan sadari on, i ma di ulaon saur matua di amangboru nami. Di siala ni i nunga dipasahat hami songon parbue ni holong nami di hamu tarlumobi i ma di hula na hami na gabe hulahula na marhahamaranggi suang songon i hulahula anak manjae. Di siala ni i, amangboru, nunga tangkas dihabereng di tingki on, nunga sahat be di partingkianna, dan tingki on dipasahat hami ma muse tu hamu amangboru nami. Mauliate. Mauliate ma di hamu tulang nami raja i, Raja Sianturi. Nunga hujalo hami tutu, raja nami, parbue holong naung pinasahatmuna saluhutna tu hami pamoruonmuna. On pe, raja nami, mangarade ma hamuna asa ro hami, raja nami, laho manombanomba hamu, laho songon pasahathon silas ni rohamuna, Tulang. Hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe ma. Ala naeng ro hami manombanomba hulahula na marhahamaranggi, nang songon i hulahula na manjae. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Laos dison ma boan hamuna jambar mangihut tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Sianturi, hulahula na manjae, raja i Raja Sianturi. Mauliate muse tutu ma sidohonon nami tu hamu di saluhutna amangboru nami, jala nga tangkas dibaen hamu songon somba ni uhum, somba ni adat di bagasan sadari on na marbungabunga dibaen hamu tangan nami di saluhutna hami songon hulahula na marhahamaranggi suang songon i hulahula na manjae. Sai Tuhanta Debata ma na tongtong na mangalehon pasupasu di hamu na saluhutna dohot di saluhutna pangidoanta. Di siala ni i tapasahat ma tu Tuhanta Debata angka alualunta di saluhutna di ulaonta sadari on, i ma ulaon sadari on. Jadi songon i ma di hamuna bona ni hasuhuton. Dison marnatampak do hami anggi dolimuna, boru bere na adong di sektor 5, wilayah Tangerang, songon i sian Jabodetabek. Molo tung pe songon on di haroronami, marboha bahenon ma hamuna, ala ni angka halangan na uli ma na denggan, ndang rap hita sudena na marhahamaranggi ro apala di tingki on. Las ma rohamuna. Jadi songon on ma hulala acaranta. Ai anggo na marende martangiang, asa sepakat hita nangkin di tangiang pamuhai dohot marende pamuhai sinangkin ma. Jadi parjolo ma hupasahat hami tu hamuna boru dohot berenami, hamu ma na marsiaturan. Boru bere, majulah ke depan. Boru bere, mandok hata. Sini, sini. Mauliate ma tutu di Tuhanta, di na basa i. Oh, bere ma tu parjolo inna. Bere ma. Mauliate ma parjolo tu Tuhanta, di na basa i. Ala asi dohot denggan ni basana do tutu na mangalean di hita saluhutna ganup marsiasean, hita sian ingananta be. I ma di partuaon ni itonta on, ito on, di jolo sian tongatongamuna, sian jolo. Jadi, ndang pola ganjang dohononku, didok hamuna, hamu keluarga sude, hulahulangku. Eda, sabar eda da. Tongtong pasahat diri tu Tuhan i. Hita naung mabalu, Tuhan do pangalualuanta. Ndang adong alana ise, molo songon au marasahon da. Au ma jumolo mabalu au. Sian taon 90 mabalu sahat sonari. Jadi i ma rasahon i da. Molo tung adong pe kebiasaanmu, pasahat ma tu Tuhan. Asa Ibana mangampuni rohamu. Anak pe adong anakkon, apalagi zaman sonari. Nga susah. Molo mandok da, nga susah mangkatai denggan-denggan. Zaman sonari da, molo na jolo do mangkatai do anakkon, boi denggan. Mangan do anakkon, boi denggan. Molo sonari, ndang adong beda, ndang zamanna beda da. Memang apala aha roham. Molo tung pe annon manang songon dia keadaanna, na pola songon na, iya, mabalu do songon au. Memang i nama zamanna da. Kuat pe do martuhan, martangiang tu Tuhan do. Panjang umurmuna. Alai do dohononku tu angka inang naposongku, inang amongku. Hatangku tu edangku, ndang na gabe mangkapitkon edangku au, ndang, ba ma rohangku di edangku. Tong do las rohangku di edangku. Jadi hamu angka inongku, amangku, tong do dohononku. Pasahat hamuna tu Tuhan i angka na dipingkiri hamuna, alai ingot hamu pasahathon, ma pasangaphon umak, omak dohot inang simatua da, amang da, inang da, sai gabe Tuhan angka pansarian di hamuna. Biar pe na so dapot hagabeon tutu, nang bere nangkiningan, ndang dapot tutu hagabeon. Maksudna ro ma tutu hagabeon di angka parumaen niba, mama niba da. Amang da, inang da. Jadi i do songon i tu holi dalan kono. Songon jamita nangkiningan. Tuhan do pangalualua, ndang adong manang ise. Anggo jolma na i portibi on manang anakkon di portibi on do. Anggo na pangalualua, saling leleng mangolu hita. Tu Tuhan i do hita mangalualu. Asa i do na gabe Ama di hita na di surgo da. I ma dohononku tu hamu sude. Sai angka i pe Tuhan ma pansarian di hamu angka hulahulangku sude, inang naposongku, anggi niba, maen niba da, inang da, inang da. Ganjang ma umur da. Sai manambai angka pasupasu dohot pahompu tamba mangalan da. Boti ma sian boru ni punguan Simarangkir, boru nasa, boru bere sude. Na hurang malo mandokkon, ba ma pangkauma. Pangkauma be ma masuk dia da. Jadi kata ya, angka itongku ma pangkauma sude. Ina ma hamu, boru dohot bere. Mauliate ma. Jadi sahat ma tu paniaran ni Simarangkir. Mardos ni roha ma hamu. Ai sada silompa garong, dua silompa puli ninna, molo tung sada pe hamu na mangkatahon sude ma taruhon i. Ro dope hita muse di tingki-tingki na mangihut. Ingkon tong do tung adong, ndang boi ndang adong. Punguan na marhabot ni roha, puji Tuhan. Saur matua, puji Tuhan, apala i ombas on nunga mardalan adat saur matua denggan di bagasan cuaca na tiur. Jadi, puji Tuhan, semua berjalan. Mudah-mudahan acara adat yang berjalan hari ini kurang lebihnya biarlah Tuhan menyimpulkan semua, menyempurnakan semuanya untuk mendatangkan sukacita di hari kemudian, inang ya, tambah sehat inang, dan semua pinomparnya semakin kompak, semakin solid ya. Tetap menjaga inang, merawat inang, semakin sehat ya. Angka tangiang ni natua-tua, angka hula-hula nangkin, sai marbinege ma Tuhanta, dipasaut ma sude angka pangidoanta. Marpinompar ma tu joloan ni ari on di panadi ni amang na tahaholongi. Haduan ro dope hami tu jabu on, jadi ganjang ma haduan hita mangkatai. Jadi hata na pendek on ma sian hami Paniaran, mauliate. Mauliate ma. Jadi sian hita ma na marhahamaranggi. Hupasahat ma sada sian Serang ma. Mauliate ma di punguan saur matua, di keluarga ni kakak dohot angka ianakhon nami. Dison ro do hami donganmuna Simorangkir na adong di Serang, Tangerang, untuk mewakili punguanta sian Jabodetabek. Na patandahon na sada sitaonon do hita, baik di duka nang di duka. Molo sian hajolmaon songon ianakhon angka hamu anakhon nami, na dibaen hamu sepanjang usahamu laho mamboan bapa on, abang on mangalului hamonangan ni sahat. Alai songon jolma biasa hita tutu, Tuhanta do na pasauthon rencana. I do sude rencana ni Tuhan. Di kakak nami pe di balik ni duka on, sohot haduan ro ma sukacita. Sai na keras ma pamatangmu laho marmudumudu tu anak-anakhonta on. Tu angka ari sogot, molo tung pe ulos saur matua, molo hami ro dope hami songon sering laho mangkatahatai di jabunta. Oke, tanda pos roha nami, Tuhanta ma olo nimpuli ulaonta di bagasan tingki on, molo tung pe hatopon nai pasahatonta tu paradian pasahaton. Tuhan ma olo dongan hita saluhutna. Mauliate. Wah, dalam mode gabang sian ketua sektor 5. Ya, untuk nambahi dari semua yang sudah mengucapkan, menyampaikan kata-kata, saya pakai bahasa Indonesia saja. Saya ini saya tujukan buat Bang Hoki, Bang Marcel, Bang Sudung. Saya sangat berharap ke depan dengan kepergian Bapak ini, kita semakin solid, semakin bersatu, ya. Kehendak kita pengen Bapak ini berumur 80 sampai 90. Tapi masalah umur, jodoh, dan rezeki semuanya sudah diatur Tuhan. Ya, harapan kami ke depan, kalaupun hari ini kita berduka, besok, lusa, tahun depan, 10 tahun yang akan kemudian, sukacitalah yang datang ke sini, ya. Tadi kita sudah dengarkan doa-doa dari seluruh keluarga yang menyayangi kita, na mangkaholongi hita, dari bona ni ari, bona tulang, tulang, hulahula na marhahamaranggi dohot angka na manjae saluhutna, martinangi ma. Dan harapan kami secara khusus buat inang tua ke depan semakin sehat. Ya, ke depan semakin sehat. Dan hanya satu tadi permintaan saya sekali lagi, bersatu, bersatu. Kita bersatu belum tentu kuat, apalagi kalau tidak bersatu. Ya, nanti kami dari sektor 5 akan datang ke rumah ini. Nanti akan kita cari waktu yang tepat untuk memberikan kata-kata penghiburan. Itu aja mungkin yang bisa saya sampaikan. Nanti kita akan ketemu lagi di hari yang akan datang. Terima kasih. Pasahat ma tu acara. Nah, jadi mauliate ma. Jadi, na pola jadi sian dohononku untuk inang tua ya, dan abang kakak semua di sini, dan ito, Ya, itulah dari Simorangkir. Nah, di sini saya mewakili dari pengurus wilayah Tangerang dan Jabodetabek. Kebetulan dari Jabodetabek, ketum kita ada kegiatan di luar kota. Tapi dari Jabodetabek telah mengirimkan sebagai ganti krans bunga, nanti akan kami serahkan. Kalau dari wilayah Tangerang, ini saya ralat dari ketua sektor 5. Nanti yang mengapuli ke sini wilayah Tangerang dan sektor 5. Karena sektor 5 itu sudah bagian dari wilayah Tangerang. Kami akan datang lagi ke sini dan di sana. Karena kalau dalam kedukaan, kalau dalam bahasa Indonesia namanya semua penghiburan. Cuma di bahasa Batak ada mangapuli, ada apa namanya, masipaet-paet, ada lagi manogar-nogari. Nah, tapi kalau di bahasa Indonesia semuanya penghiburan. Setua apapun orang yang kita kasihi, ketika pergi meninggalkan kita, maka kita pasti sedih dan kita butuh penghiburan dan saling mendoakan. Ya, nanti dari sektor 5 diaturlah waktunya supaya kita ke sini. Jadi, songon i ma di hamu pande nami, asa hujalang hami hasuhuton, hupasahat hami na sian Jabodetabek, ba damang ma jo musik na hombar tusi. Asa mangaradu ma simatua boru Guling. Jadi, andorang so hupasahat hami tu di partingkian, nunga minta maaf hami. On ma parjambaran tu dongan sahuta nami, pasahat hamu ma. Hupasahat hami partingkian tu simatua boru Guli, Raja Hutabarat dohot Raja Lumban Tobing. Simatua boru Guli, Raja Hutabarat. Molo sian simatua boru Guli, Raja Lumban Tobing, nunga tangkas nangkin di mangido tingki nasida ala adong ulaon na naeng siulahon nasida jala nga pasahat nasida tumpakna tu hamu ate, na tua ate. Sian Raja Hutabarat, horas ma jala gabe. Saonari hupasahat hami partingkian tu hamuna raja ni dongan sahuta nami, partingkian hupasahat hami ma tu hamuna. Jadi mauliate ma di hamu raja ni bona hasuhuton nami, raja i Simorangkir. Nuaeng dapot ma tingkina, jumpang ma nang ombasna tu hita na mardongan sahuta na di dua sektor na adong di Kramat Watu. Ala nunga ro gora ni raja ni bona hasuhutonta, di hamu dongan nami saparsahutaon, dongan sahuta, ro ma hamu tuson amang inang, asa tapasahat angka ulaonta na hombar tu ulaon saur matua. Jala molo dos rohanta, angka na naeng sipasahatonta songon parbue ni holongta, taparade ma. Ulaon do hita bona hasuhuton dohot hami raja dongan sahuta. Ndang pola be didok rohanami, tomu-tomuonmu parronami sian raja dongan sahuta ate. Dos ma rohanta disi. Molo sada rohanta, molo naeng mangembas, langsung ma tapangido gondang dohot tortorta. Tarsongon i ma dia di dos roha. Amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Di dos rohanami na mardongan sahuta, naeng ro ma hami mandapothon raja ni bona hasuhuton. Gabe ma. I ma na naeng pasahathon holong dohot balga ni rohanami, tanda ni na sisada ulaon, sisada anak, sisada boru hami na mardongan sahuta. Alani i amang parmusik, andorang so huuduti hami ulaonta, mangido ma hami tu amang na malo. Gabe ma, gabe. Asa baen damang ma parjolo gondang mula-mula i. Gondang mula-mula ma. Gondang mula-mula ma amang, baen damang ma, tangkas baen. Gabe ma, gabe. Mauliate ma amang na malo, nunga dibaen damang gondang mula-mula i. Asa nuaeng pe taho tutu di hamu raja ni bona hasuhuton nami. Songon tanda ni las ni roha nami, jala parhitean nami mangido tangiang tu Amanta na martua Debata. Ingkon liatan nami do amanta naung jumolo on. Alana amang bona ni hasuhuton, tangkas do huhilala hami, hami na mardongan sahuta. Di denggan ni angka ulaon nami na masa di luat on. Jala tarida do i di parsaoran nami, hami na mardongan sahuta. Uju i pe amang raja bona ni hasuhuton, dung huida hami songon dia denggan ni parsaoran ni natuatua on, tung mansai las situtu do roha nami, hami na mardongan sahuta, molo huempashon hami empas nami songon parbue ni holong nami, ala naung gabe siinga ni hariara natuatua nami on di huta on. On do amang na huhalashon hami na mardongan sahuta. Dung jongjong parsahutaon nami Keramat Watu na uli na denggan on, on dope amang natuatua, huadopi hami ulaon na margoar ulaon saur matua, jala marulaon hita di pogu ni alaman. Ala ni balga ni las roha nami amang, asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Gondang liatliat na laho sipasahaton nami, ganti ni tangiang nami dohot ende nami ma i tu Tuhanta, tamba ni pasupasu ma i saluhutna di pomparan ni natuatua naung tapaadop-adop on. Asa nuaeng pe amang parmusik nami. Gabe ma, gabe. Naeng mangaliat ma hami, mangaliati angka na uli, mangaliati angka na denggan di partuat ni ama nami on, baen damang ma gondang liatliat i. Mauliate ma amang na malo. Ala nunga dibaen damang gondang liat-liat i. Gabe ma gabe. Jadi nuaeng pe tutu tu hamu pomparan ni amanami naung jumolo di halak Tuhanta na tapaadop-adop on. Mauliate ma tapasahat tu Amanta na martua Debata. Di ari na uli na denggan on, dilean tu hita hahipason, dilean tu hita sada ni roha. Laos on do tangiangta tu Tuhanta, dilean tu hita torang ni ari. Boi mardalan ulaonta, di na mamuhai ulaonta hita sadari on, sahat tu na mangujungi annon di botarina. Amang, bona hasuhuton, lumobi ma tu hamu pomparan ni damang naung tapaadop-adop on. Las situtu rohanami, raja ni dongan sahutam. Ala tangkas huida hami, sisada pambahenan hamu, sisada parniulaan mangadopi saluhutna horong ni hulahula dohot tulangta, suang songon i manang hami raja ni dongan sahutam. Asi ma roha ni Tuhanta na martua Debata tu ari na mangihut pe. Tongtong ma sada tangiangta, sada ma nang dohot pangidoanta. Asa anggiat marhite tangiangta tu Tuhanta, sahat ma tutu songon na nidok ni natuatua. Asa ganjang ma ninna tiang ni ruma, ganjangan ma ninna tiang ni sopo. Ganjang ma tong umur ni hamu amang inang natuatua, ganjangan ma tong umur ni pomparan angka na umposo. I ma na taparjolo sian hami raja ni dongan sahuta, nuaeng amang, dison, di sada ni rohanta. Naeng ro ma hami pasahathon tanda ni las ni rohanami marhite parsaoronta di parsahutaonta di tingki on di inganan on. Otik so sadia na laho sipasahatonnami tu hamu, pos do rohanami tu Tuhanta. Sai manumpak tu na uli, mamangkorhon tu na denggan, tamba ni pasupasu naung dipasahat Tuhanta di tongatonga ni keluargamuna di uluannami. Sistina ma amang uluan naeng pasahathon tumpak pangurupion. Laos tapasada ma on tu anggaran dasar, anggaran rumah tangga ni parpunguanta, i ma parsahutaonta. Molo dos rohanta, di balga ni rohanta, tong ma elek pangidoan tu hita na mardongan sahuta, ingkon tong di bagasan tortor ma on amang dalan na pasahathon tu bona hasuhuton. Boha didok roha ni damang, asa hupinta tortorta gondangta. Amang parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Dibahen rohanami do i ma na naeng pasahathon anggaran dasar, anggaran di punguan dohot tumpak pangurupion sian hami raja ni dongan sahuta. Gabe ma. Naeng ro ma hami amang na parmusik nami. Pasahathon tanda ni holong ni rohanami dohot balga ni rohanami tu bona hasuhuton. Lumobi ma tu pomparan ni damang naung tapaadop-adop on. Baen damang ma amang na pasahathon na uli na sahat na denggan, asa singkop na uli na denggan dohot na parsamotan di pomparan ni amanta naung tapaadop-adop on. Baen damang ma gondang pantahon. sekalian, itulah semboyan kami, keluarga besar Kawanua, orang-orang Manado yang ada di Banten ini. Torang pe semboyan, torang samua basudara. Tidak melihat dari suku mana datang, tapi torang samua adalah keluarga basudara. Torang samua basudara. Atas nama keluarga besar Kawanua, anggota, pengurus, tonaas, penasehat, kami mengucapkan turut berduka cita bagi keluarga besar Simorangkir Rumbayan, keluarga besar Simorangkir Sinaga ya? Rumbayan. Kami merasa sangat kehilangan dengan perginya Bapak yang kami kasihi, Bapak Simorangkir, yang telah lama bersama dengan kami membesarkan keluarga besar Kawanua. Sekali lagi kami turut berduka cita, penghiburan yang sejati sudah diberikan dari kemarin melalui firman Tuhan, bahkan saudara kita tadi begitu banyak telah menyampaikan kata-kata penghiburan. Kami ingin menaikkan dua buah lagu untuk menghibur keluarga yang ditinggalkan. Mari kita nyanyi Opo Wananatas, dan yang terakhir kita akan tutup dengan lagu Mangemo Sako Mangemo. Oh, minta maaf kalau musik tidak, tolong diikutin aja. Iya, Pak. Bisa kali ya. Iya, Pak. Tiga, dua, satu. Opo Wananatas i, tembo ni simangalengaleng, tembo ni simangalengaleng, pakatuan pakalawiran. Hurang do kalelangi, tentu do kalalehon tana. Hurang do kalalehon tana, tentu do kalaleta indo. Ni hita indo gariang, i ma pasusuan uma. I ma pasusuan uma gariang, ia si Opo Wananatas. Si Opo Wananatas, sia simata uang pele. Sia simata uang pele, mamuali ia maon tana. Bahasa Indonesia. Tuhan Allah di sorga, dengarlah seru dan doaku. Dengarlah seru dan doaku. Pimpin dan lindungilah kami. Sungguh besar cinta kasih-Mu bagi kami umat-Mu. Bapak Ibu, untuk mengiringi kepergian saudara kita yang terkasih, mari kita nyanyikan Mangemo Sako Mangemo, satu bait, dan setelah itu kita penghormatan terakhir, kita bisa keliling untuk melihat jenazah. Tiga, dua, satu. Mangemo sako mangemo, aduh sayang. Mangemo, maleklek lako, aduh sayang karaho. Mangemo. Mangemo sako mangemo, aduh sayang. Mangemo, maleklek lako, aduh sayang karaho. Silakan duduk. Kan di kau pergi, aduh sayang. Walaupun hatiku bersedih, lepaskan kau pergi. Mangemo sako mangemo, aduh sayang. Mangemo, maleklek lako, aduh sayang karaho. Mangemo sako mangemo, aduh sayang. Maleklek lako, aduh sayang karaho. Ya, jalan terus biar semua lancar. Mangemo sako mangemo, aduh sayang. Dikelilingin aja, kumbangnya dikelilingin. Mangemo, maleklek lako, aduh sayang karaho. Lanjut, lanjut. Udah, ayo, Pak, lanjut, Pak. Udah? Ini. Demikianlah penghiburan dan penghormatan terakhir kami dari keluarga besar Kawanua yang ada di Banten Barat ini. Tuhan memberkati kehidupan keluarga yang ada, Tante Sherly, Bu Seni, anak-anak, mantu-mantu, cucu yang ada. Kiranya semua yang diberikan Tuhan menjadi kebaikan untuk kita semuanya. Tuhan memberkati. Amin. Terima kasih. Terima kasih kepada keluarga Manado yang dari Banten. Ini gambarnya ini. Jadi, atur cuma mesti acara. Sahat ma tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat kami berikan kesempatan. Jadi, ada pemerintah setempat, horas ma jala gabe. Jadi, laos songon i ma di hamuna saluhutna, horong ni hulahula dohot tulang nami. Partingkian on, tung sisada manggorahon pe hami tu hamu saluhutna, di na laho paampuhon tu hami raja ni pangodoonmu. Hugorahon hami ma hulahula anak manjae, raja i Raja Sinaga, raja i Raja Sianturi, raja i Raja Sinaga, raja i Raja Simanungkalit. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Raja Sianturi, bona ni ari, raja i Raja Sihombing, bona tulang, raja i Raja Sihombing, tulang rorobot, raja i Raja Silalahi, hulahula Raja Sinaga, tulang Raja Sinaga. Molo tung pe di sahali na manggorahon hami raja nami tu hamu, di na laho paampuhon tu hami ulaonta di bagasan sadari on, las ma rohamuna raja nami, partingkian hupasahat hami ma tu hamuna, boti ma. Oman no maraha da. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir. Na uli, tulang. Raja ni amangboru, huantusi hami do hamu, raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir, pat ni gaja hu pat ni hora. Anak ni raja do hamu jala pahompu ni na mora, siboto adat jala siboto uhum. Nian nangkin tinggil jala girgir do mananginangi hami horong ni hulahula nang dohot tulangmuna. Alai somalna nian di ulaon di angka na saur matua, tontu sipargomgom, molo pe di angka hulahula na asing sipartogi, alai hulahula manang na tulang Raja Sinaga ma na gabe sipargomgom. Alai nunga tarallang hata jala dipanjouon nangkin hamuna, di hamu keluarga besar ni amangboru nami raja i Simorangkir, tontu pasahaton nami ma tu horong ni hulahula sahat tu anak manjae. Dos ma rohanta, jadi mangarade ma hamu, jala on nama dalan nami paampuhon. Jala na bodari pe ndang mangkurangi di angka holong nang sangap di hita na marhulahula marboru, lumobi ma di hamu bona suhut raja i Simorangkir. Ala singkat ni na manangkokhon hami tu tonga ni bagas, ala ulaon saur matua do on, las saur do di saluhutna di angka pasupasu nang hata tangiang sian hami horong ni hulahula nang songon i ma nang raja ni dongan sahuta. Jadi nangkin nunga digora, molo adong do na dison di hita mulai sian bona ni ari, sian bona ni ari sahat tu hulahula anak manjae manang na hulahula naposo, las lumobi ma di hamu raja ni dongan sahuta. Tontu hamu do saluhutna na pasingkophon, na paibathon saluhutna hana ringkot, dalanta na laho pabongothon damang on do bere nami tu inganan parsatongkinan i. Marhite i las mangarade ma hita dison. Di hamu raja ni dongan sahuta nami, ala adong do hata ni situatua na mandokkon, hatitioran di bungkulan ni ruma, pabintoran do nang raja ni dongan sahuta. Molo di angka jambar, tangkas do tutu di jambar juhut naung pinasahat ni bona suhut tu hita saluhutna, horong ni hulahula nang songon i ma nang di hita hamu raja ni dongan sahuta ni amangboru nami on. Alai tontu di angka jambar sangap marhitehon ulaon naung saur di bagasan tingki on, las marhite saur i ma asa anggiat dapot angka parsaulian nang dohot angka silas ni roha di pudian ni bere nami di bagasan tingki on. Raja ni amangborungku. Olo, tulang. Tangkas do huhilalahon hami dipasahat hamu mulai i ma di ulaon parsaurmatuaon ni i ma bere nami on. Dipanangkok hamu, dibuat hamu do tutu i ma buanna lombu sitio na tinutukan. Hujangkon hami ma i di bagasan holong na sintong marhitehite nang tangiang nami. Ala las tauduti do muse i ma na laho paampuhon tu hamu, andorang so hupaampuhon hami. Tontu asa tung singkop nian saluhutna ulaon naung saur matua, molo na taboto di bona pasogit amangborungku, ulaon saur matua las ulaon na gok. Tarido di bahasa ni halak Toba na sian bona pasogit. Molo pe adong dope nion boru nami on, tangkas do tutu adong piga pandohan na mandok, Boi do dohonon nami on gabe parsiholan tading sihol nang songon i ma napuran tiar batu ni demban. Molo pe hujalo hami na bulungka, tangkas do i di tonga ni partingkian on. Ro hami i ma singkat ni na pabongothon hami tu tonga ni bagas. Ndada ala ni godangna. Molo pe huigil hami tu hamu holong nami di na margelleng tu hamuna raja ni amangboru nami Raja i Simorangkir. Jadi marhite sian i hupasahat hami tu hamu asa tung tangkas nian hita di saluhutna na marhulahula marboru di bagasan tingki on, parade hamu ma asa las marhitehon i do annon hami di angka horong ni hulahula manimbori asa anggiat tutu pir angka tondi di na laho pataruhon damang on tu inganan parsatongkinan i. Partingkian on hupasahat hami, mangarade ma hamu. Mauliate ma tulang na burju, molo tung pe dituturi raja i nangkin di panggoraan nami. Alani i raja nami, ala na tampul nama tu hami hasuhuton. Pangidoan nami na raja nami, marsomba hami sampulu jarijari, pasampulu sada simanjujung. Didok na tuatua, parjolo gabe partoni, parpudi gabe panggomgom. Tung pe huborahon hami saluhutna hamuna na huparsangapi hami, horong ni hulahula dohot tulang. Pangidoan nami nian, raja ni Ambangan, tulang nami Raja Sinaga ma na pampuon tu hami. Ndang pola binaen raja nami, sirsir hamu pasahathon iba tu hami, mamereng hita partingkian. Taringot tu pangidoanmuna i raja nami, hupasahat hami ma i di bagasan las ni roha. Boha tulang na burju, borhat ma hami pasahathon. Ala sada do di tangiang nami nang saluhutna angka raja ni tuturmuna, mulai sian raja ni dongan sahuta sahat tu bona ni ari. Tontu sada do pasahatonmuna tu hami, hami ma antong na pasingkophon i. Asa hupasahat hami annon na laho pasahathon i ma parbue pir, asa gabe sirsir di angka na uli, sirsir na denggan di ulaon. Saur ma hita tutu, lumobi ma hamu pinompar ni bere nami. Tarsongon i ma, ro ma. Uli. Jadi parmusik nami, ba damang ma musik na hombar tusi, ala naeng ro ma hami mandapothon horong ni hulahula dohot tulang nami. Jongjong hamu, jongjong. Santabi, amang. Santabi jo da, amangku. On na laho paampuhon nama. Unang pe nian adong suara ni gondang on. Nangkin do hita nunga margondang da. Olo, annon ma hita do singkop ulaon on, tole ma. Tabaen rupani nang sana sian paboa i asa torbagak. Ro ma hamu, nang marmusik hita ma. Olo. Gorak ma hamu, gorak. Gorak ma, gorak na bang ma, gorak. Tu dia ma sahatanna raja nami? Nang ma on ma uluan di pinompar ni raja ni tulang. Olo, hami pe annon na pasingkophon. Olo, olo, boi ma, boi ma. Olo, hami pe annon. Jadi nang songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta. Nang songon i ma mulai sian bona ni ari sahat tu anak manjae, sian hami hulahula nang dohot tulang Raja Sinaga. Boi mandok hita marsipadimposan, marsiaminaminan hita, lumobi ma di na mangkorashon ulaon di pangunjunan ni ulaon parsaurmataon ni natuatua na tahaholongi di bagasan tingki on, i ma bere nami. Jadi marhitehon sian i, mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, raja i Simorangkir. Ia tangkas do tutu di bagasan tingki on, nunga singkop ulaonta, i ma na pasahathon dohot na manjalo marhitehite adat na gok di ruhut ni sihabatahonta i. Martangiang do hami antong tu adopan ni Debata, las dalanmuna ma on mangampu na uli nang na denggan tu saluhutna angka tutur na mangkaholongi di ulaonta di bagasan tingki on. Raja ni amangboru, tangkas do dohonon nami songon nidokkon ni situatua. Asa martantan ma antong baringin marurat manjabijabi hata na uli, hata na denggan, nang hata tangiang nang hata pasu di ulaon saur matua ni bere nami on. Ompunta Debata ma mulajadi ma na pasauthon. Jadi marhitehon sian i, asa horbo sitingko tanduk ma inna sisapang na ualu. Di balian do antong manggagat, di toru ni jabu ma antong marngalungalu. Hata na uli nang hata tangiang na sian hulahula sahat tu hulahula na manjae na hupasahat hami, ampuonmuna ma i martongatonga ni jabu. Antong sahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho ma antong di rondang ni bulan. Nunga sahat jala singkop ulaonta di bagasan tingki on. Sahat ma hamu tu panggabean pinompar ni bere nami on, sahat tu parhorasan, sai tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Jadi ampu hamu ma na uli raja ni amangboru, ampu hamu ma na denggan, holan tajalang ma, annon ma hita marsipalimposan taringot tu na pinasahat ni nasida. Jalang hamu ma. Ima. Horas ma. Horas. Pasahat hami ma tu hamu. Jadi, hundul ma hamu. Mauliate ma, sahat ma hita tu na mangampu, asa dison ma hamuna bona ni hasuhuton nami, jongjong ma hamuna saluhutna. Parjolo ma sian boru, boru nami, boru ni hasuhuton, mandok hata mauliate. Dung i sian hasuhuton amangtuangku ma, amangtuangku si Daud. Amangtua Daud. Dia, amangtua. Ro hamu sian boru do, abang Daud. Laho mangampu. Coba, Bang. Ya, dari saya, anak dari bapak ini, anak perempuannya, mengucapkan terima kasih atas kedatangan untuk tulang, nantulang, amangboru, namboru, uda, Pak Tuo, opung juga. Makasih untuk semuanya. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Di amanta raja dohot inanta soripada. Songon i nang di angka aleale na mangkaholongi hami. Tarlumobi ma tutu di hulahula nami saluhutna, mulai hulahula bona ni ari sahat tu hulahula anak manjae dohot dongan sahuta nami saluhutna. Nunga hubereng hami be tutu holongmuna i, raja nami, di na monding dung dialap Tuhanta abang nami on. Renta do rohamuna saluhutna mangurupi hami. Nunga huhatindangkon hami non i, raja nami. Molo tung pe songon i pangalahona na boi hupatupa hami nangkaningan di ari parpudi ni abangkon, sai unang manarita badanmu, tarlumobi ma i tondimuna. Suang songon i ma tong nang di hamuna saluhutna, tarlumobi ma hulahula nami, asa boan hamu hami di tamiangmuna, raja nami. Ai di partingkian on nuaeng adong dope sisarihon ni abangkon sebenarna. Alai marlambok pusu do hamuna raja i, hulahula, di tonggo rajanta na bodari, dibaen hami pangilehon, raja nami, ba marlambok pusu do hamu, dioloi hamu do. Alai ndang lepas ingkon boanonmuna do hami keluarga besar Simarangkir di tamiangmuna. Songon i ma pandohan nami, raja nami, tu hamuna saluhutna. Botima, sidok botima hami. Mauliate ma, hundul ma hita. Jadi sahat ma tu huria HKBP Siaran. Pasahat hami ma tu hamu pangula ni huria nami. Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon nami, na hupasahat partingkian tu hami sian tongatonga ni hurianta HKBP Serang. Jadi songon i ma di hita saluhutna, sian ruas ni HKBP Serang dohot sian Maranatha molo tung adong dison nuaeng, nang songon i nang sian Cikande. Ala sisada ulaon do hita, dison ma hita angka amang inang, di hita angka na marsihaholongan saluhutna. Asa tapasingkop ulaonta, i ma di na paborhathon damang na tapadopadop on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Dison ma hita angka ina. Mangkahundul ma hamu. Ai di rohangku, hira hami ama do nangkin loja. Baru. Angka acaranta i media. Bagi hamu tu hasuhuton bolon. Jadi boa-boa di hita acaranta on asa unang tatinggalhon ate. Las on do annon pangkeonta di parbandaan. Jadi acara naung sahat tu hita, tatiop be ma asa boi annon tapangke di parbandaan. O, di hamu hasuhuton bolon. Songon i ma nang di hita keluarga sahuta. Tatutup ma patak on. Nanggo satonga ate. Ditutup ma, dibuat ma tutup ni patak on, di boru ni hasuhuton. Jadi na di boru ni hasuhuton, ala masuk tu huria na acara, asa dibaen ma tutup patak i, satonga ma terbuka. Ya. Iya, bisa itu dia. Oke, dimasukin aja, kalau mau dimasukin, dimasukin aja sekarang. Yang terlalu dimasukin sekarang ya. Paku na i, paku na i. Paku na. Disimpan na tuari. Sina berbaju i. Wah, 2010. Oh, permain, permain ini yang nyimpan. Kunci, kunci itu. Sikrup, sikrup. Hop, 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 hop. Ala kondo. Ini, ini nih. Ya, taruh di pinggir, taruh di pinggir bunganya, ya. Udah ada. Udah disimpan. Ambil, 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 ambil. Ayo, udah sore ini. Panggil si cepat ini. Udah petani ini. Udah. Ada kan? Ya udah, tutup aja, mau gimana? Ada. Selamat jalan ya, Bung. Kerja sama ma, asa tong-tong. Dia masih beribadah, dia masih beribadah. Langsung ma dipasang, langsung dipasang. Langsung. Jangan ini, jangan keluar, keluar ini, keluar, keluar ini. Nah, baru tutup, tutup, tutup setengah, tutup setengah. Ma, udah itu, Ma. Ma, udah, Ma. Pegang juga, Ma. Pegang juga. Pegang, Dek. Awas, Dek, tangan. Ayo. Ayo. Palu ma, palu ma. Bye. Ya, buat anak, cucu, keluarga besar, tapamurah ma damang di parsiaran ate. Gimana? Udah siap? Siap. Jadi, asa tapamurah damang on di bagasan parsiaran. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 734 ayat 1 dohot 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Didok Tuhanta Jesus Kristus: Ahu do haheheon dohot hangoluan, na mangolu do na porsea di Ahu nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, parroha Ama na sumurung, parholong ni roha situtu, dilehon Ho do Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu hamatean ala ni dosanami, jala dipangolu Ho do Ibana, asa dapot hatigoran panghirimon dohot hangoluan hami. Asi ma roham di hami, sai ajari jala apuli ma hami asa unang mandele hami, ala naung jinoumi dongannami on sian lambungnami. Lehon haporseaon na togu dohot benget ni roha di panghirimon na mangolu tu bagasan rohanami, asa unang marsak jala mandele hami songon angka na leban na so marpanghirimon. Taiti ma rohanami dompak Ho, ai Ho do pangapul di hami. Pasada rohanami manghapusi Ho, asa marhaporseaon jala marhatotongon rohanami be tu Ho, asa marsigantung tu Ho hami saleleng hami di tano on, asa tarbahen hami muse mandapothon Ho di bagasan hatiuron dohot hasangapon. Amen. Marende hita. Marende hita. Di surgo hasonangan i, di magang na dumenggan i, tusi na laho huria, asa rap dohot Jesus. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tarlumobi ma di keluarga besar Simorangkir, dohot keluarga besar Sinaga, di bagasan partingkian on, di ari na pinarbadiaon ni Tuhanta, pataruhonta ma bangke ni Damang Sudirman Simorangkir, tu ingananna paradianan parsatongkinan i. Tarlumobi ma di ho inang, boru Sinaga, tongtong ma dilehon Tuhan i hatoguan ni roha di ho, nang saluhut angka pomparanmu pe, tongtong di bagasan olopolop nang las ni roha pataruonta bangke ni damang on tu ingananna parsatongkinan i. Alani i hata ni Debata na gabe ojahan di parsaoranta di ombas on, hubereng hami do sian Pangungkapon bindu 14 ayat 13, songon on ma didok hatana disi. Jadi hubege ma soara sian banua ginjang na mandok, surathon ma, martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i, olat ni on tutu didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut ma tu nasida niula nasida i. I ma sahat ni turpukta. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, na mangolu hita di portibi on, mardalan di portibi on, adong do naeng sidohonon ni Debata, jala sipamasaon ni Debata di tongatonga ni ngolunta. Tarlumobi ma di hamu keluarga dohot pomparan saluhutna. Hata ni Tuhanta nangkin mandok, martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i. Naeng dohonon, ndang adong na mamboto ngolu ni jolma on. Sahat tu dia, songon dia parmatena, posisina songon dia. Tidak ada yang tahu, hanya Tuhan yang tahu itu. Jala molo pe tung ditahi rohamu, nian molo boi mangolu ma damang on rap dohot hami. Artina boi dope berengonnami pe nang pe hurang sehat jala na asing. Alai boi ma nian hupadopadop hami. Alai Tuhan i marsangkap asing do hape di pardalanan ni ngolu ni jolma on. Ndang adong na boi mangaturhon. Molo pe tung nuaeng di tingki on sitaonon na dokdok na niadopanmuna di tingki on, ndang na laho mandok tadingkonon ni Tuhan i hamu. Tidak. Ternyata Tuhan ingin berkata lain kepada keluarga semuanya. Ada sukacita, ada berkat yang akan kalian terima nanti di pudi ni ngolu ni natuatua. Naeng dohononnami marhite turpuk on, molo dijalo natuatua on do hatuaon, martua ibana ala torop pomparanna. Hamu pe ingkon sisongon i do. Ingkon jaloonmuna do hatuaon i di tongatonga ni keluarga. Alai na porlu aha? Yang pertama, yang terpenting, yang harus kalian pegang adalah Tuhan selalu menyertai kehidupan kalian. Jadi ndang boi hita on mandalani ngolunta kalau tidak Tuhan beserta dengan kita. Jala laos i do paingotonnami di hamu. Molo naeng di bagasan sonang ni roha dohot hasadaon hamu, ingkon Tuhan i ma na mian di tongatonga ni ngolumuna, asa jaloonmuna hatuaon. 3 tahun, 72 tahun do. Hampir. 71 tahun 10 bulan. Saonari sungkun-sungkun, pernah do tutu. Boi do tolapmuna annon sahat tu umur sinasaon i, umur ni natuatua i. Dai do. Jadi artina naeng dohononnami, molo pe tung naung martua amanami, amangmuna on, natuatua on, hamu pe ingkon martua ma tu joloan on. Alani parjolo sahali, biarkan Tuhan yang bekerja di dalam kehidupan saluhutna keluarga. Na paduahon, nang pe diae hamu nuaeng sitaonon di bagasan partingkian on, patut ma hamu mandok mauliate. Ai ndang sai sude boi jolma mandok mauliate, masa na dokdok. Dai do, tidak mungkin. Bagaimana caranya kami amang bersukacita, sedangkan kami sedang bersedih pada saat ini? Memang molo sian hajolmaon, ndang tolap i mandok songon i. Alai botoonta ma aha do dasor ni hasonanganta i. Aha do dasor ni las ni rohanta di bagasan partingkian on? Ala rap dohot Tuhan i do. I do dasor umbahen halak Kristen mampu mengucap syukur. Jadi alani i do, di poin yang kedua tadi, kita diingatkan supaya tetaplah Tuhan menjadi dasar di tengah-tengah kehidupan. Na patoluhon, molo pe tung tapaborhat nuaeng bangke ni damang on tu ingananna paradianan parsatongkinan i, na modom do ibana paima didongoi Debata. Jadi artina, di tonga-tonga ni keluarga yang terpenting pangkirimon tu Debata, ai inon ni Tuhan i ma ibana di lambungna. I ma hata ni Tuhanta na manggohi rohamuna, tarlumobi ma inang dison boru Sinaga, dipasupasu Tuhan i ma ho inang, laho parodothon saluhut angka pomparanmu, jala tongtong Tuhan i pangasahon. Asa tong jaloonmu hatuaon di ujung ni ngolum tu angka tingki na mangihut, jala pomparanmu pe tongtong di bagasan pasupasu na sian Debata. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma Tuhan di bagasan partingkian on, di ombas on, di ari na pinarbadiaonMu on Tuhan, taruli hami di hataM na badia i na paingothon hami, hatuaon na manongtong sijaloonnami, holan mardongan tongtong Ho do. Alani i ale Tuhan, suanhon ma i tu ganup roha ni keluarga saluhutna, tarlumobi ma inang boru Sinaga dison. TambaonMu hahipason molo pe tung Tuhan di tingki on ditatap Ho inanami on, hurang hipas pamatangna, simanjojakna, alai pos do rohanami Tuhan. LehononMu ma hahipason tu inanami on, asa tung boi dope pagodanggodangon ni inanami on saluhut angka pomparanna tu angka ari na mangihut. Jala boi diparorot Tuhan hombar tu lomo ni rohaM. Nang saluhut angka pomparanna pe Tuhan, tu tanganMu hupasahat hami. Sisada tangiang ma nasida laho manangiangkon natorasna on, asa tongtong di bagasan olopolop, di bagasan las ni roha nasida, boi singkop ulaon di bagasan sadari on, di bagasan pandonganion na sian Ho. Jala tu angka ari na mangihut pe Tuhan, tu Ho hupasahat hami keluarga besar Simorangkir boru Sinaga. Asa Ho tongtong na mamasumasu ngolu nasida di ganup pardalanan ni ngoluna. Mauliate ma Tuhan, di parsaoran di tingki on, ala digohi Ho do hami marhite hataM na badia i, hojak ma i di ganup ngolunami. Ho ma na gabe Tuhan sipalua, sipangolu hami di ombas on nang tu angka tingki na mangihut. Mangasahon Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 335, ayat 1 dohot ayat Diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ditutup ma. Tutup, ditutup ma. Ulang biar nama jama. Jangan lagi ada Tuhan. Tutup. Naik, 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 naik. Jangan ketinggian, jangan ketinggian. Awas, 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 awas. Bantu, bantu satu, bantu satu. Terus, terus, terus. Terus, terus. Kan nanti diangkat ya. Iya. Terus, coba terus. Dorong. Ntar angkat biar lu. Angkat, angkat. Ayo, dorong. Satu, dua, tiga. Awas, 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 awas. Cukup. Lagi, lagi, lagi. Lagi. Banyak ke sini. Hah? Tar, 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 tar. Dorong. Oke. Ihop, masuk lagi. Atas ya, Bapak. Nggak boleh kita ya, Bapak, itu. Turunin aja udah. Bang. Ini, ini, ini. Pegang dulu. Penting keturunannya banyak. Sabar. Des mundur, udah kecepit. Balik, Bang. Hitung, hitung. Nggak pakai tali, kan? Yuk, ya. Yuk, satu, dua, tiga. Tarik, Bapak, tarik. Tarik, bumbunya, awas, di belakang ada orang. Awas, pelan-pelan. Jadi, biasanya lebih bagus kan? Lihat tengahnya, siap. Ini yang belakang ke kiri. Ya, oke, oke, entar saya bayar. Oh, iya. Mas, Mas, putar sih, Mas, bautnya, Mas. Salibnya tuh biar rata, iya. Biar rata aja, biar rata. Gitu. Enggak, ratain belakang. Oh. Kayak gitu, kayak ini. Nggak apa-apa, dilonggarin juga nggak apa-apa. Nah, kono. Molo ndang adong be, sai tamulai acaranta. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 336 ayat 1. Sonang ma modom ho na martua i. Taihut ma songon acara na adong di hita. Taendehon ma. Sonang ma modom ho na martua i, na maradian sian ulaon i, na niulamu di hajolmaon, jala na mangihut ho tu surgo. Ale Tuhan Jesus, Sipangolu hami, tu tanganmu pasahatonnami nuaeng dongannami natuatua on. Jumolo hudok hami mauliate tu Ho, marningot sude denggan ni basam, angka na pinatongonmu tu dongannami on tagandi ngoluna. Tu asi ni roham ma hupasahat hami ibana, ramoti, podai, togutogu ma hami be ro di sisolhotna, asa lam sada rohanami mangihuthon Ho, Sipangolu jala Sihophop hami, anggiat lam mangolu hami di bagasan haporseaon dohot pangkirimon na sintong, mangasahon panghophoponmu na badia i na humongkop hami. Hatam na sintong i ro di bagabagam na so olo muba i ma patongtongkon dohot mangaramoti daging dohot tondinami tu hangoluan saleleng ni lelengna, naung pinaradem di hami di banua ginjang i. Amen. Ale Sudirman Simorangkir. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na manghophop ho, dohot Tondi Parbadia na manjou huriana i tu hangoluan na so ra suda, i ma mangaramoti ho, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Martua ma angka na mate di bagasan Tuhan i olat ni on, tutu didok Tondi i, mansohot ma nasida sian parungkilon nasida, ai na mangihut tu nasida na niula nasida i. Amen. Pinasahat ma tu keluarga laho mandabu tano di bagasan hata pangkirimon. Selamat jalan, Pak. Selamat jalan. Tiga kali, Pak. Tiga kali, Pak. Udah? Udah. Adong dope? Masih ada yang mau ini? Udah? Oke. Marende ma hita. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 338 ayat 1. Hehe do muse pamatangkon. Tandehon ma. Hehe do muse pamatangkon sian tano manon. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon pinasahatnami di dosa ni na mardosa tu hami. Unang hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma hita saluhutna. Amen. Marende ma hita. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 347 ayat 1 dohot ayat 2. Sai masipaidaan do na porsea i. Tandehon ma. Sai masipaidaan do na porsea i. Dung sahat pe langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Sai masipaidaan ma hita on muse di lambung ni Tuhanta, dung monang hita be, dung monang hita be, dung monang hita be. Pinasahat ma tu keluarga laho pasahathon hata mauliate, atik tung adong sipasahatonmuna di ombas on. Partingkian hupasahat hami tu hamu. Jadi, loloan na pinarsangapan amanta raja dohot inanta soripada, tarlumobi ma di hamu amang pandita, amang sintua pangula ni huria, naung ro pataruhon amanami on, pinganan parsatongkinan on. Mauliate situtu ma didok rohanami tu hamu. Anggiat ma tutu di sude keluarga na tininggalhon ni amanami on, keluarga besar Tumibu Sarapul, i ma na boi pasahat hami amang, i ma mauliate. Horas. Ada saya, Bang, ya, tinggal. Sini, atas ya. Itu tuh. Iya, masuk. Masukin aja udah. Mas, bukan ke sini. Balik. Tadi jangan diambil. Orang disuruh. Yang di rumah kemarin kan? Suka sama itu. Dia suka sama itu. Pertama itu. Biar so bengkok, mar masih berguna. Apa kau bilang nggak berguna, kan? Lu bilang sendiri. Kalau dia ini, dia anak. Baik-baik, jangan tamu doang. Sudah, cukup. Keluarin dulu lagi. Nggak usah. Diratain. keras, makanya dia itu nanti turun sendiri. Takutnya pas diinjek-injek di dalamnya nggak padat. Jadi padat sendiri. Gambar. Gambar. Depe hati ada roh jahat. Atau roh halus. Ini kita ndak ada, ini kita cari-cari, kita ini cuma marah-marah. Ini ngangenin loh. Dapat benci padahal. Setiap kali kau datang ke raja, dilayani. Tabur bunga dulu, tabur bunga. Baru bunga salib yang diletakin. Tabur bunga dulu. Ayo, keluarga, keluarga. Tanggung Jenab ya. Sudah, sudah. Bunga, tabur bunga. Semua ya. Ini, Mama. Ini, Mama. Salibnya. Ini apa? Yang penting nanti dipindahin. Nanti, nanti dulu ada sesi itu ini. Ayo, tabur bunga dulu, tabur bunga, ayo. Ditidurin aja, jangan ditancepin. Iya. Nah, ditidurin aja bunganya. Nah. Dekat salib Bapak. Iya. Ya, pas. Ini dia. Pas sekali. Ya. Oh, barengan semua ya. Mau dong, tabur bunga nih, Wi. Tabur bunga. Iya, tabur bunga. Airnya langsung diambil airnya. Air Aqua buat cuci muka. Aqua gelas buat cuci muka. Iya. Ini apa? Yang mau bawa ini? Pendeta Audi. Ini, ini. Nanti. Lurus kan? Udah, udah, udah. Udah. Sudah. Jadi aku akan pulang. Apa lagi? Ini abang saya ini. Baik sekali ini. Baik sekali ini. Itu masih banyak tuh. Abang. Ya, aqua gelasnya diambil ya buat cuci mukanya ya. Udah. Mana cucunya tadi, yuk? Bikin cucunya, yuk. Bunga salibnya, yuk. Pas di tengah-tengah ya. Pelan-pelan ya, foto Gus. Nah, gitu. Benerin dulu itu. Yang di bawahnya. Iya. Oke. Nah, aqua gelasnya. Ini, ini, ini. Ya. Ayo, ambil aqua gelasnya buat cuci muka. Satu orang satu. Orang level internasional. Didiriin, fotonya didiriin, didiriin, didiriin. Salib, Bapak. Nah, disanderin di salib, di salib. Tenang aja, Mas. Kiper internasional itu. Ya, cuci muka, cuci muka. Yuk. Marsuap bahasa Belandanya. Bukan bahasa Sunda itu. Marsuap. Bukan, udah. Iya. Yang lain lah. Udah, nih, cuci muka sendiri. Apa lagi? Udah. Nih. Harus sabun semua. Iya. Udah. Ya udah, opa dulu. Gantian. Gantian. Ada air, opa. Opa ada air. Udah, mamanya udah semua. Udah? Yuk, kumpul dulu kita di sini semua. Seperti tadi juga sesi fotonya. Karena mama nggak bisa di situ, mama di sini. Ah, anak laki. Oke. Ada lagi? Terima kasih. Salam SKB. Horas. Horas.